E faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei taeao liugalua. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi, ua alafai mai Samoa i fanuga lelei i lenei aso ua faaopoopo atu i lo outou soifua ma le matou ola. Muamua ia ona matou faatalofa i le itupa paia i le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, mai lava i ona ao seia oo ifo i ona iu. E faapea foi ona matou faatalofa atu i le paia o le atunuu i ona tulaga faalupe ia Samoa, aiga ma latou tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e faapea foi le tatou faigamalo ia Tutuila ma Manua, ia Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma Upu i le Launiu na Saelua, ia e faapea foi Tama a le Manuatele. Faatalofa atu i ao sinasina o le atunuu o lo o tali tapuai mai i maota ma laoa. Faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, malo le fai tatalo, lo outou tapuaia ai faiva o le atunuu e faapea foi aiga taitasi ia ma Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Ia, matou te faatalofa atu foi i o matou aiga pele i so o se tafa o le lalolagi e faapea foi i Samoa, uo ma e masani o lo o mafuta mai i luga o lenei faasalalauga po o le polokalama a le Maota o Samoa, Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia nei. Faatalofa atu i a matou paaga masani i lau Afioga ia Gasu Taulasi, ia Siaosi, ia faapea foi le faletua ia Roma Siulagi Isaako, o lo o maimoa ma faafogafoga mai i le tatou aitele i Kalifonia i Amerika. Faatalofa atu foi i lau fetalaiga Faleono, ia ma lou tausi ia Pelenise o lo o mafuta mai i Seattle i Amerika lava. Faapea foi ona matou faatalofa atu i lau Afioga Patele Makusi, o le Alii Pule o le Puleaga Faa-Epikopo i Parramatta, i aulotu e fia o lo o i ai i lau puleaga. Faatalofa atu, malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga. Faatalofa atu foi i lau Afioga Manaiaega faapea foi lau Afioga Tavo ma le faletua ia Lucia, ia i lau Afioga i le faletua ia Kalemeli e faapea le aiga alii. Ia matou te faatalofa atu foi i le tausi ia Lise Mausii, faapea foi le tausale ia Elisapeta Leeta Timu, ia i lau Afioga Tofilau Tofilau, ia faapea le faletua ia Samoa. Ia matou te faatalofa atu foi i lau Afioga Fuimaono Aleki Faamausili, ia ma le faletua ia Maria. Matou te faatalofa atu i le Ekalesia i Rooty Hill, i lau fetalaiga Lio, ia faapea foi le tausi ia Natia, ia liuliugata le tofa i le taulagi i lau fetalaiga Liu, ia faapea foi lau tausi ia Lomiga ma le nofo a alo i lau fetalaiga foi ia Onofia, ia faapea foi lou faletua i lou tausi i le afioga ia Sula, faapea le aiga alii. Ia faapea foi ona matou faatalofa atu i a matou paaga i Samoa, i le Alii Pule o le Koufamo i lau Afioga Atanoa, ia faapea foi le faletua. Soifua manuia. Ia faapea foi ona matou faatalofa atu i le fofoga o le tatou kamupani o le Digicel i lau fetalaiga Mulitalo ma le tausi, ia ma le aiga alii. Ia matou te faatalofa atu foi i a matou paaga uma lava, o e o lo o mafuta mai e le gata i inei Samoa, ia ma tafa e fia o le lalolagi, ua le mafai ona matou taua outou suafa, ia o lo o tatou mafuta pea i luga o lenei alaata o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, o te masalo o lea ua 20 minute e tea ai le 7 i inei i Ausetalia, ia le pese lenei e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, foi mai faaauau le tatou polokalame. Thank. 24 minute e tea ai le 7, ma o le aufaipese lena sa outou faafofoga mai ai a le Ekalesia EFKS mai Fugalei. Ia, o lou aufaigaluega o lo o tautuaina lo outou fita faafogafoga mai i lenei taeao, o le Alii Pule o lenei alaleo o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Saia. Ia, o ia foi lea o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko i Rooty Hill, ia, a o ia foi o le ao tusitusi aoao o le Matagaluega i Palamata nei. Ia, o faatalofa atu foi i le Afioga i le Tausala ia Iganoa, ia, o ia foi o le Susuga i le Alo o le Malietoa ia Ionuu, ia, o ia lea o lo o avea foi ma tausala o lenei polokalama, pei ona outou silasila mai i ai. Ia, o lo tatou inisinia masani, le fetalaiga ia Malo le Malamalama, ia faapea foi lona tausi. Ia, o faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Alii Pule, i lau Afioga Toleafoa, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao o le Aso Toonai. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le Alosina, faatonu foi i le tatou polokalame i le Aso Toonai nei, ia, faapea foi ia ou tafatafa nei i le Afioga i le tausala o le polokalame, ia le Susuga ia NU. Ia, malo le soifua ma le lagi manuia. Malo foi le soifua. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu Aiunuuu i lau Afioga i le tausala. E vaavaai atu foi i lenei taeao ua e fofoga fiafia mai, e masalo ua manuia foi ia faaiuga o lenei vaiaso i faiva ma tiute sa feagai ai lau Afioga foi i le Aiunuuu o le Malietoa. E tau loa le Ainuuu o le Malietoa ona ou faanoanoa lava lea. Leaga pei a fai se siusiu o le Leaga pei a fai se siusiu o le mea. Ia, ua faitalia lava le vaega la e faitio mai. Aua o faitio mai se isi, ia tatou te le o iloa atu lava, ae alu lava le mea ia, e le taofia. Ke silafia foi lau Afioga le Alosina, lau Afioga i le Faatonu Futialu. Ia, o Malietoa o lona uso Ainuu. A, pei o le mea la lea ta te tau faanoanoa ai pe a faapea mai o Ainuu o le Malietoa. O Ainuu lava o le Malietoa. Ae manaia lava le lagi lava o Ainuu, ia e la e iloa o Ainuu o lona uso Malietoa. Ia, masalo e manaia foi le finagalo o le tausala. A, mataulia o Ainuu sa Malietoa. A, ia o lana fanau la lea, a, lea lea ua sausau ai lava le Ainuu i lalo, ae see le Malietoa i lalo i le isi ona atalii. A, lea e pei le matamulifua ia le susuga Ainuu. Ia o lona suafa, ia na pai, na pai i le Malietoa. A, ia, e le se siusiu la, sa Malietoa Ainuu. A, ia ona see mai lea o le auga gafa o le aiga tupu, a, see mai Alalou-folasa. Ia ae sau latou i le Ainuu seia oo mai i le taimi lenei. A, ia, e le se uso la o le, a, o le tamaloa o le Malietoa. O le Malietoa lava. A fai foi la o faapipii atu siusiu, ia a motu i siusiu, ia ave le kapilipili. Avatu ai la le kapili. Sa uiga le kole foi, ia makamulifua o la e faafofoga Samoa. Sa mai la ke manatua le mea lea. Saunoa ai Tuilaepa i totonu o Maufono, a, pei o se vaa vaiga ua leai se kapili, a, tau lava ona ave le kapili. A, malo le soifua ma le lagi manuia foi i lau Afioga i le Alosina, lau Afioga i le Faatonu o le Polokalame, po o Afioga foi o le Taitaifono o le tatou Puleaga Katoliko Samoa i Parramatta nei, ia a o le Peresetene foi o le Ekalesia Katoliko Samoa i Sacred Heart i Mount Druitt lava. Malo lava le soifua manuia foi i lenei taeao fou ua faaopoopo mai e le Atua i lou soifua, ia a o se maola foi, ia aemaise foi le soifua o le mamalu o le atunuu. Lea foi ua tatou toe feiloai i lenei taeao e ui foi lava ina pei e louloua mai ia e le i atoa mai le pupula mai foi o mata o le la, ia ae talitonu foi i le pupula o le la i totonu o lou soifua, ia aemaise foi o maua, Ia, o lo o agalelei lava le Atua e pupula malosi. A. E ui. O lea ua saunoa ai Nu'u i le pupula le la, a, o manatua lea le tinā foi lena lea na tagi i oe Mulinuu, a, le fai mai Nu'u na latou iloa lea o le tinā tagi Mulinuu, ua tilotilo ua tu mai le sign, a, ua faamavae le Atua ma Samoa. Pei ua pupula mai le la ua le atoatoa, a, ko se mea faapena i Nu'u lea ke. E leai. E ese lava le tulaga lena lea na ou tautala i ai. O le mea o le, e le se kalaula o le mea mo'i. Leaga e le i faafofoga foi le le afioga i le alo o Sina. Tusa ua alu ia le atalii e ave lona matua e faataamilo foi lele. Ia, tulou lava le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. O lenei lava e le i malosi lelei le, le limogia lea na maua, lea na maua mai le swimming pool i le vaiaso ua tuanai. Ia, tusa na alu ia le, le atalii e ave ona matua e faateetee i le taulaga. Ua leva e le i toe oo mai i le taulaga nai ona matua. Tietie lava lea faasolo mai lava i le taulaga oo loa i o i Mulinuu. A, ia, faataamilo mai lava lea, ae faalogo atu le toeaina, ua masusu mai lava ia le loomatua i tua o le taavale. Fai atu loa ma le toeaina, Aa, Sega, tamaitai, ia, o le a le mea ua e tagi masusu ai nei foi o lea na omai e tafafao? Fai mai le tali a si loomatua, Aa, tama, Ke ou vaai atu ai i le sign la le, la le, la la e tu mai le sign i le fale fono, Faavae le Atua Samoa, a. Fai mai le tala a le loomatua, a tama, e ke le o vaai atu lava i le mea la le tusi mai i o i le Maota Fono. Fai mai le o le a le, fai mai le loomatua, ua faamavae le Atua ma Samoa. Fai mai loa ma le tala, tilotilo atu ia le, ia le toeaina, e le, o le faavae le Atua Samoa. A fai mai loa ma le tala a tinā, se matua leaga tele lau vaai. Leai, o le faavae le Atua Samoa. Fai mai loa ma se tala, tea loa ma le tagi a le loomatua, fai mai loa ma le tala a le loomatua, oi, tai faafetai, faapea ka ita ia ua faamavae mai le Atua ma Samoa i nei mau mea na tutupu atu nei i nei Mulinuu. Ae leai la, e le i faamavae lava le atunuu. E oo foi la le soifua i le mamalu o le atunuu. O le alii lea e ese le faaosooso o tala, o lea e ese le mea lea tatou te i ai, o lea e i luga o le faatalofa. Ia e viia ai le Atua i Lana pule faasoifua i le soifua matua o lau Afioga i le Faatonu Fealu. Ia malo lava le soifua maua. Ia o lea foi sa ma faigaluega mai foi i le Aso Gafua, a, le Aso Lua ma le Aso Lulu ma le Aso Tofi. Ia, lea foi ua tatou toe feiloai i lenei taeao. Faapea ia ke tai sau i se aso, ia lona uiga ua mafanafana lava lau, lau ia ae ui lea, ia viia le Atua ua tatou feiloai i lau fofoga fiafia, ia ae le o le faanoanoa. Tatou feiloai foi i le lagi e mama, ia ae le o le solo papa. Tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua ma nai o tatou aiga foi ma o e foi o lo o fiafia e lagolagoina lenei paaga, lenei polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i e o lo o faafogafoga mai, aemaise foi o e o lo o tusitusi mai. Ia, viia le Atua i Lana tausiga mo outou aemaise foi lo matou ola. Ia, o le tala lea i lau Afioga i le Faatonu Futialu. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama ua tatou sua foi i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua i o mea lelei uma lava. O lo o silasila mai le Alii i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia faafetai lava e faaopoopo atu foi i lou fofoga ma le saunoaga faaaloalo a Ionuu e fiafia lava le agaga e mafuta ma lau lua Afioga, ia aemaise ia le Alii Pule ia Toleafoa. Ia o le agaga fiafia lea. O lo o silasila mai le paia o le atunuu i tatou polokalama, ia malo lava le galulue ia te oulua, ia aemaise foi le Afioga ia Toleafoa, e le gata i tatou galuega, tatou polokalama, ia o galuega o feagai ai. Le faigofie foi galuega a le Afioga ia Toleafoa, ia ae faafetai i le Atua i Lana pule faasoifua. E moni lava o lo o fai foi isi talavou ma malaulau le soifua i le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia ae ui lava i lea malaulau, ia tatou te le o iloa lava po o fea o i ai le maliu ma le oti. Malie lava. Ia ae peitai o lo o sopo loa lava ia nā faiga uma ma nā faalavelave mai le Afioga i le Tapaau Faasiga i lenei vaiaso o Sasavalia. Ia faapea foi i lau Afioga i Nuu, o se agaga fiafia ua tatou mafuta foi i lenei taeao o lo o maimoa mai le atunuu. Ia o le lelei foi lea o le tatou polokalama, a tatou faia se galuega a o maua le malosi, ia o le lelei lena. Ia ae a tatou faia pei e alu faamaimai, ia ua pei e fai atu lava e le manuia. Ia ae faafetai i le atunuu i la outou tapuaiga, ia aemaise ao sinasina o lo o outou tatalo pea mo i matou ia ma Samoa uma. Ia o le agaga faafetai lea i lenei taeao. Ia pe i ai se mataupu ua oo e tele au mataupu. Malo. Ua oo e pei ia o Koleafoa lea ua toe gofoi lona. Ioe, o Koleafoa Faafisi lea. Koleafoa Faafisi. Malo lava le saunoa faaaloalo i lau Afioga i le alo o Sina Fetealo. Ia, talitonu foi, o le Aso Gafua lea na tea nei, ua o le Aso Gafua atoa po o le tea o le 5 na ou alu ai i o i falemai i Liverpool. Ona ou nofo ai lava lea i le falemai i Liverpool faatoa ou sau lava ua tea foi le, ua tea foi le, ua tea le 6, tea le 6 o le afiafi. Ua ou mafaufau ai i tatou tala ia na tatou talanoa ai foi ma tatou toe foi mo le soifuaga o le tagata a. Pe malie lava i lau faalogologo foi lau saunoa faa-tama matua, ia, ma manaoga foi e ma talosia ia ka oo atu foi i lena i lena matua ua i ai lou soifua i le, ia, ma tatou toe foi lava ma le Afioga Tapaau Faasina ma tatou faasoa. Ia, ona ou nofonofo ai lava lea i le falemai ma mafaufau, ai se faaletonu ae aumai le result o au ua matua. Ia ae ui i lea, ia viia le Atua ua maua mai foi le, ia ua foi lea ua ova le malulu o le vai na ou, a, lea ua pei ua maua ai au i le limonia. Ona la o au na ou maua muamua i le limonia, Pei o lea la pei a fai ai lava ma mai tumau foi lea pei a le fetaui lava ua toe oso mai pe a, ia tailo. Ia ae viia ai le Atua e foi lava e le i tea foi e le i malosi lelei i lenei taeao, ia lea ua faasolosolo mai lava le tea foi o le tiga lea sa feagai ai ma... A o le aso ananafi, ia ou te iloa e silafia e lau Afioga, ia o Aso Faraile lava pei e tele ina na aso ai tagata matutua. A. Ia, o lenei foi la vaitaimi, pei ua tau le maua le aso lea ona o isi o le mamalu o le atunuu, tama ma le aosinasina o le atunuu, pei e foi e inu fualaau. A. E taumafa muamua inu ai lea o le fualaau. Ia, o le mea la lena na oo i ai foi au ananafi, tusa ua mafaufau foi lea, ia, e le o fetaui le malosi ma le aso lea o le a feagai ai. Ona ou tago lava lea ki le mea o le laptop i pese lotu. A le faafetai foi, e faasolo mai lava o pese lotu Samoa, pese lotu palagi, ia ua ta faalogo atu foi, po ua lifi atu ai lo ta agaga foi lea i le aso ananafi foi ia, ia. Ae oo foi la i lenei taeao ua toe ta mai foi e le tatou inisinia tatou pese masani e amata ai tatou polokalame. Ua faalogo foi, ue, o lea foi ua ou pese atu ai ma lua pepese uma mai ai foi i le manaia o viiga o le Atua. A, o le viiga o le Atua e leai se isi na te faoa. E sao lava, e ese lava le faalogologo i pese a le lalolagi, ese le faalogologo foi i viiga ia o le Atua. Viiga o le Atua e te fiu e fai i ai se fegi, o viiga lava o viiga, a. E saga faamaualuga ai pea le alofa o le Atua ia tatou. E ui lava ina feagai foi ma mai o le tino ma, ia, a o le tulaga tau soifua maloloina, ia, e faasolosolo mai lava le auauai mai o le alofa o le Atua i lea aso ma lea aso. Ia, o le tala atu lena i le faaiuga o le vaiaso ua, o le mea sa feagai ai ma lenei vaiaso. I, malo lava. O le mea sili lava le faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, o tulaga lava na e talitonu, e aoga foi. E aoga foi le faamatala a nuu, ia, e fia ni tatou ia e faalogologo ma tatou ia mafuta mai, ia na i ai le tulaga le seai nuu. A, lona uiga la, e aoga foi le mea lea na e saunoa ai Futialo, o le la fina le talatalanoa le tino. A, a faalogo atu lava le tino e talanoa mai le tino e Ekalesia, alu i le falemai. vaai fomai, e tatalo, ia, ma iloa lea le agaga, alu ai le fomai po o le isi faifeau lena, na tatalo, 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 e le talitonu e vaai fomai e talitonu i le alu i luma e tatalo lona, a o tatalo i le Atua, e leai lava se isi lava fomai na o le, na o Iesu lava le fomai. Ia, ua fai lava le le poto o lea faifeau, e tiga ona faalogo atu le faifeau e e whina le la e faaleseki, ae alu i luma o lana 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 pule laa, tuli ai ma tatalo, tatalo i le Atua, e leai lava se fomai na o oe lava le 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 fomai e faamaloloina lou mai. Ia ua tatalo tatalo le faifeau, te i lava ua sau le mafaufauga o le mafaufau, alu ia e pue le taxi ae alu i o i Motootua, alu i Motootua e siaki po o le a. Ia, oso lava le faifeau, pue le taxi, o le mea lava na sau i lona mafaufau, whina le, ae alu atu, fai mai le fomai, ana 15 minute e te le i taunuu mai, ua e oti. Ia, ia, mea la lea tatou, tatalo i le Atua, a musumusu mai loa le agaga o le Atua, alu mai le fomai. Tatalo ma galue. Leai, se i faauma pea la lau tala. E ese le galue lea e te talanoa mai, ese le mini o le mea lea, ae tatalo atu la i luma ae faalogo e sau se mafaufauga e te alu vaai le fomai. Ae lo le vaai fomai. O gao mai le feau a le Atua, e le sau le Atua faapea mai, aveese lou limonia na, a le tala a le fomai, ana 15 minute e le i oo mai le falemai, ua e oti. Aisea, ua leva ona milionia, limonia le faifeau, ae na te le iloaina. La e faapea a ia ia, ai a mea masani whina. Lona uiga, e faalogologo i le tino, faalogologo foi i le agaga, a Vitialu. E le na o le tino e te faalogologo ai. Faalogologo po o le a le feau a le agaga. O le feau a le agaga, e le mafai ona sau Iesu tuu mai ona lima aveese lou limonia. E leai. E te alu la e ua tapena e Iesu fomai, e aumai vailaau e aveese ai. Pei la le agaga lena manaia foi le faasoa i nuu, ua kiliki e lau mafaufau ia le faifeau. A o le faifeau lava na faamatala le tala. E le faamatala e se isi. Toe tau e le faifeau ia lona keke'e atu i le musumusuga ma le agaga ia te au, alu i le falemai, alu i le falemai. Ia, ae ne i kula, o mo ma whina le e se tasi o matua e faalogologo ma le tatou polokalame. A e nonofo la i Melbourne i Broadmeadows i Melbourne. E 82 tausaga o lenei toeaina ma lenei lomatua. O le la, o le la mafutaga le la Vaisu Futialo, o le fiafia e faalogologo ma matamata mai i lau Afioga faapea foi le Susuga ia Ainuu. Lea la ua faailoa atu, o le Susuga ia Saipele, Kome Saipele, ia ma si ona, ma le tina a ia po o lou faletua, o Anoafale Saipele, 82 la tausaga mai Melbourne. Ia nei matua, o le ata faataitai lena o le tatou polokalame. Lea e mafua ai ona taumafai fina le aua ne i se isi sona laulauvavale i luga pe tulaga faapena. Ona o lou teiloa, o siakia luga, o le toatele lava o le aumatutua. Ia, ua fetaui lelei ma lau Afioga Futialu, 82, o oe ua 77. Lona uiga la, la e matua laitiiti lava Saipele e te oe i le 5 tausaga. Ia, lona uiga la e tau mai ai, ia o lana paaga lava lau Afioga Futialu. Ia, te iloa lea Saipele, ma Kome Saipele, faapea foi ia ana fale Saipele, ia malo lava le soifua ma le lagi manuia. Ia faaopoopo pea e le Atua i ni tausaga se tele, faapena ona tatou mafuta ai pea i luga o lenei polokalame. Atonu foi e aoga foi se matugaafa o le Afioga ia Futialo aemaise foi le Susuga ia Ainuu, e maua ai foi le faatupuina ai pea le malosi, aua a fiafia le tama matua ma le tina, o le umi foi lena o le soifua. Ia amuia ai foi se lelei o le lua tausia o lua matua ua umi ai lua soifua. Toatele lava, ia, o le 82 uma loa, a, o le toatele o le 75. Ia, ia lea ua laasia e oulua matua le 82 tausaga, ia faamanuia, avea nei avanoa ou te faamanuia atu ai, faapena foi le afioga i le alo o Sina e Futialo ma Ainuu, ia malo lava tatou talanoa ai nei mataupu tina, faita mai te tusi mai, tusi mai. Le isi mea o le susuga ia Pastor Afina le a Papalii, a Namulaulu, a Samaoso. Ioe. Pastor, ia, o lenei foi tama ua tele ona tausaga Futialo, sa te lua tupulaga lelei ma le ma le susuga i le faafeagaiga malolo lea. Ia, ou te iloa ia Pastor, ia, e fai lava i lana fanau, tuu mai lau TV la sau polokalame a Penalo i le Maota o Samoa, viiga i le Atua, faamanuia lava le Atua ia, ia te oe ma le fanau, ia, ou te iloa ua amia e le Atua le tina, ia, o oe o le tagata faatuatua i le Atua, ioe, ua amia e le Atua le tina, ia, a maua le mafutaga ma oe ma le fanau, ia, aemaise le mafutaga o oe ma le aulotu, ia, aemaise foi le tatou mafutaga. e i ai mafuaaga ua faaumiumi ai lou soifua, ia onosai foi i tiga o le tino, ia aua o le tiga o le tino, e le faatusatusaina le tiga o le tatou Alii Faaola, o le mea sili, ia o lea e maua le tatou mafutaga ma lau susuga i le tama malolo, Amuia oe, a valaau le Atua i se taimi, po o le a le taimi e o ai muamua mai o tatou valaau le Atua, amuia oe, tele lou oso e te alu ma oe i luma o le Atua. Ia, faapena ona tapena ai foi lou tagata matua, faafetai lava Pastor Papalii Namulau'ulu Savaoso. Ia, faapea foi ia Susuga ia Pastor Visita Amosa, ia e le misi lava lenei ia tama faifeau i le tatou polokalame. Faamanuia ai le Atua ia te oe ma le faletua ma le Ekalesia, Susuga ia Faaseu Kava Faaseu, Laufili Arona Faigafa, Felise Senio Fiu Tautolo, ia, faapena foi ia Seumanu Matamua Faalia ma le fetalaiga ia Pelasio ma le, ma le tausi, ona ia o paaga ia e le misi. I luga o le tatou fetusiai, o le a se tou finagalo, e, e muamua mai lava Bird, Bird Joseph mai Amerika, ah, e muamua mai lava ona faatalofa mai i le tatou polokalame, faatalofa i lau Afioga i le tatou polokalame, Maota o Samoa, Viiga o le Atua, manuia lava lenei aso, faalogologo atu. O le mea lea e fai lau tala, so se taimi ou te vaai ia Bird, ah, o lea ua ou tusi i, ah, o Manusina, ah, fetaui lelei lava, ah, pe pe o sona suafa i luga o le maota, ah, Manusina, Bird, Joseph. E a lena? Ah, ia, ke suafa lena. Ah. Ia, Manusina Bird Joseph, ia, ou te iloa ia o lou suafa lena lea o le a tatou talanoa ai. Ah, ua le foi le manusina e lele lele ah, ah, pe le gogo sina fina le, e papae lona tino ai, ah. E leitio foi a fai upu a le atunuu nei manu, ah. Ia lea Bird, malie lou loto, lea o le a faamuamua le manusina Bird Joseph, ah, ia talu ai o lou lava lea e te muamua mai lava ma e lele lele i luga. Ia faapea foi le susuga ia Sia Sia Siana Sianava po Sianava Sianava, faatalofa atu mai Welingtone, Welingtone la lea e whina le alaala ai le i lenei tamalii. Malo lava le soifua ma le lagi manuia, faamalulu atu ua le maua le faaleoga o lou, lou, lou suafa ia au Sianava, Sianava po Sianava po Sianava. Ia, faapea foi ia Paula Banks, faatalofa atu, Futialo Toleafoa faapea le Tausala, ia aemaise le Doctor Afualo, faalogologo atu, viia le Atua i le tatou polokalame. Aso Vale Falavaau, malo le soifua, malo foi le soifua Aso Vale, faafetai le faatasi mai Miti Edwards, e le misi lava Miti, good morning everyone. Ia, Solomona, Solomona, faafetai Solomona le faatasi mai, toeitiiti lava o le taimi e sau ai Professor i luga o le tatou laina. Ia, o Pulasi Mauala, malo le soifua, faapena foi ona matou faamalo atu. RJS, good morning from Brisbane. Brisbane la e sau ai RJS. Ia, o Savelio, ia, Savelio, se ua leva tau na e sau i luga i le panel. O Savelio ua leva na sau i luga i le panel e sau e, e aoga ia manatu o Savelio. O le mea e te fiafia ai, o le agaga o le polokalame. O le agaga finale, se e uma ia ia mea e vevesi ai, ae taatia mai lava tatou. Ioe, aoga foi i tatou mafuta ai, o tatou o susuga ia Savelio, malo le soifua Savelio, malo foi le galue. Ia Laka Arona, ia Laka Arona, malo le soifua ma le lagi mama. Ia o lea foi e faamalo atu Laka ia Savelio. Ia o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le Afioga ia Atanoa, ae le i fina le, e le i susu mai ia le, ia fina le, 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 le professor. Malo le saunoa ina ua toe 13 minute, ta lele itula e 8 lau Afioga i le alo o Sina Futialo. Ia, ou te talitonu o le a ta se tatou pese lea, ia, faanofo filemu ai foi le mamalu o le atunuu pei ona faatalofa i ai, ona tatou toe talanoa ai lea i lau mataupu lea ou te fia talanoa ai. Lelei, masalo o le a faapena ona fai. A, ia masalo o le pese lea o le a, aua o outou uma lava lea na saunoa i ai le tapaau faasisina lo outou mafuta mai i luga o le tatou polokalama, ia aemaise lava outou o matua i alii faifeau malolo manumalo. Ia o le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o le tatou polokalama mo outou uma lava o lo o mafuta mai. Foi mai, ia faaauau le tatou polokalama. Ua foi mai ia te au, e lou Alii Atua, Fakafanaga maoina mo e ua tigaina, e te fafagu ia te au, i lea taeao ma lea taeao, i au faalogo ou taliga pei o e ua aoaoina. Soiga puipui o taliga, e lou Alii Atua, ae ou te le i finau vale, ou te le foi atu lava. E te fafagu ia te au, i lea taeao ma lea taeao, i au faalogo ou taliga pei o e ua aoaoina. Nae tuu lotua i e sasa, ma e futi le ava, e te le i ufiufi i ou faafofoga Iesu o lou Faaola. E te fafagu ia te au, i lea taeao ma lea taeao, i au faalogo ou taliga pei o e ua aoaoina. E te fafagu ia te au, i lea taeao ma lea taeao, i au faalogo ou taliga pei o e ua aoaoina. Taeva Pisini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga i ai, lagiina e le aufaipese Katoliko mai Paia i Savaii pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Ua maua le fesootaiga ma Tanoa. Ia, masalo pe se taimi toe valaau mai a Tanoa i Nuua ae manaia foi lou mataupu lena. Ua so se taimi la e fita mai ai a Tanoa, ae le i afio mai le afioga i le Professor. Ia, malo faafetai. Ia, talitonu foi e le, e leai e le se mataupu tele. O le mataupu e pei foi o le pese lea na tatou faafofoga ai, e fafagu lava tatou i le alofa o le Atua i lea taeao ma lea taeao. O le uiga o lau faamatalaga ona ua tau le suafa, faatalofa foi i le suafa i le faafeagaiga malolo manumalo ia Pastor Papalii. Papalii Namulauulu Samaoso. Ia, talitonu foi ia o le tama lea faafetai i lona soifua. Aua o le toatele lava o tama matutua ia aemaise foi o mafutaga a tama ma tina ia po o ulugalii foi ia tuufaatasia e matutua le soifua, e le umi lava ona maliu atu le isi ae sosoo atu ma le isi. O le manatu, o le mafaufau, o le misia o le mafutaga, po o afai o le tama la ua alu, ia a o le tina lea e nofo, ia po o le tama foi le tina lea ua alu a o le tama lea e nofo. O le mea ou te matauina, afai e le malosi le loto o le tama ma foi, e vaivai foi e misia, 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 misia ia lona aiga, ia ona avea foi lea ma mea e sosoo atu ai ma ana ia ia. Aua o lea ua ta, ua ta oo i ai i le mea, a e le faigofie le mea. Ae viia le Atua ma faafetai i le, ia Pastor, a, le tama malolo manumalo i lona malosi. Talitonu o le malosi ua aumai e le Atua i lona, lona finagalo e faagalogalo ai tina o le aiga, ae e mafuta pea ia i le Atua i ia aso totoe ma tausaga totoe o lona soifua, faapea foi ia le nofo a alo ma aiga ma le Ekalesia. Aua o lea ua ou faalogo e faatalofa, ia viia lava le Atua o le mea lea lea ou te iloaina nei, e le i umi lava ona alu le tina, ae alu atu ai foi ma le tama. E le umi foi ona alu le tama ae alu atu ai foi ma le tina. Ona o mafatiaga lava nei i le ogaoga o le misia o le isi, aemaise lava aiga foi ia e mafanafana lava mafutaga. Na ou talanoa foi i se tasi foi o tina matua, matua foi soifua pe 80 foi ma ona tupu tausaga ua maliu ai si ona toalua i po o se mea o Iuni, Iuni lava i le tausaga lenei. Ia mataulia, o nei maliu uma ua tatou feagai ai, a o feagai tatou ma le, ma le, ma le, ma le loka lea na, a, ma le taofia lea o le feoai foi lea, ua tatou le iloa atu lava le maliu o i ma i, aua foi ua na o le aiga lava ia, a, na o le aiga lava ia lea ua, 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 ua limiti tagata foi ia na o le toasefulu, ua tatou le iloa atu ai le tele o tatou uo ma paaga o e sa masani ai ua maliliu atu. O le talanoa la i si tinā lea, ua matua tagi lava le tinā e misia, aua o lea faatoa fia nei masina o Iuni. Ia, fai atu loa le tinā, vaai oe, aua e te loto faanoanoa, o le mea sili ua muamua le tama, e i ai foi taimi e valaaulia ai oe ia e le Atua, ia aga e mafuta lava outou ma tamaiti. Fai mai le tali a le loomatua ia te au, Iliganoa, aga e i ai se auala e vave ou te iloa ou te alu, ua ou fia alu foi ma au ia, mulimuli i le toeaina, a, ua fia alu foi ma au ia. O tamaiti, e leai sau mea e toe fai i tamaiti. Ua matutua uma tamaiti ma faiaiga, ua fiafia lava latou. Ia a o lea ua aveese atu le mea lea na ou fiafia ai au ia e tilotilo atu i toeaiina, ma talatalanoa, fai ma tala, ma toe ma ma misa. E fai lava la tala, ma talanoa i luga o le telefoni. E fai lava la tala a le loomatua ma ta ma maligi ana loimata, ou te faalogo atu lava i le masusu o le loomatua i ana fai atu, Tina, ua leva ona ou foi mai ai i le, i le, i le, i le mea lena e te saunoa mai ai. Ae tuu atoa lou faatuatuaga i le Atua. Talitonu foi e i ai se mea ua ala ai ona faaumiumi e le Atua lou soifua. Ai o i ai sou aoga i totonu o lou aiga, i totonu o lau fanau, aemaise foi i totonu o le Ekalesia. Ae te faagalogalo le tama e le o alu i se isi mea. E te lua toe feiloai lava ma le tama i se taimi, ae le o le taimi lenei ua finagalo ai le Atua mo oe. O le taimi lea ua finagalo ai le Atua mo tama, ae le o oe tinā. Ia, ua ma toe akaaka lava lea o le loomatua ma i, e fai la lau faamatalaga o le o isi foi e le i oo i lea mea, a, ia maua pea le onosai. Aua e i ai foi isi e le fia faalogologo i tatou tala ia e fai, ia, ae e oo loa i ai, latou lagona loa le faigata o le mea. Ia maua pea le onosai, ae faamalo foi le onosai ia Pastor, ia e le faigofie lena mea na e ui mai ai, ia ae ui i lea, ua faigofie mea uma, ia ona o le faalagolago ma faatuatua i le Atua, aumai ai le malosi, le tino le malosi faaleagaga, poto ma le mafaufau, ia faaauau ai pea galuega o tatou o ola ma soifua. Ia o lau tamaitala lena lea na tau fai atu foi i lenei itula ia Pastor. Malo. Ia, e te iloa e whina le E o Futialo, ia, o lea lava e soifua ia. E le i oo toeaiina lea le. E ui lava la matua soifua o le afioga i le Alosina le faatonu foi o le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ae le i oo ia i le mea lea ua oo i ai nei ia maua ma le afioga ia Falavaau Polo Penese. Ioe, ia, o le tulaga lena. Manaia foi le mea lea ua talatalanoa ai foi le afioga mai le afioga i le Professor. E whina le toe maua e toe ava e le uma lou fiafia e talanoa i ni mea lelei, mea lelei, e le gata foi i lena, o lea e faalogologo mai tatou ia e feola ia latou, a, latou paaga. A, aua o lea te tautala atu foi au ia i le mea na tupu. Ia ina ua latalata le taimi foi o le a valaau ai le Atua i, ia, ia Jennifer, ia le fina le, le, foi le tina foi si au fanau. Ia na valaau loa na fesili mai loa ia te au, o le a lou mea e fai pe a faapea o le a ou oki? Si sao lava. A. Ia ona ou nofonofo lava lea o fai atu loa lea i ai, e manaia la le fina le faamuamua mai oe. A, faamuamua mai la oe leaga o oe lea e ona fesili. Ia a o oe foi lea ou te vaai atu lea o le a muamua e oki. Ia fai mai loa la ia lea, a faapea Toleafoa Fina le e te oki muamua, ia e sili ai ona ou oki. Ou faapea lea, oi, fai atu, aisea? Fai mai, ae leaga e toe manao se tamaloa ia te au ou te mai. Ma e le mafai foi ona ou look after ina au e te faia uma lava mea uma e fesoasoani ia te au. Ae a faapea la e muamua valaau le Atua ia te oe, ia lona uiga ia te au lava ia ka fia oki Alu aku ai foi ma Ioe, e le mafai ona ou faia le, a, e le gata i le leai o se isi e manao ia te au, toe alofa ia te au ua ou mai. Ia, a o le tulaga fina lea ou te vaai atu nei, na umi lava lou ola o lou, o lau, o lau tausiga. Ia, o nei mea uma, sa gagā lava e leai ma se isi e iloa nei mafatiaga sa auai. A, ia mai loa lea, ia, afai la ou te oki, o le a la lau mea e fai i lau Afioga Toleafoa? Ia ou fai atu, afai e te oki, o le a ou taumafai uma lava mea uma i lou suafa. Ia, ia, fai mai, o oe ua leaga lou ulu. Fai atu, leai. O le a le mea e faamanatu ai oe, faamanatu i lau tauga e fai uma se mea ou te fai. Lea la ua i nei le tatou polokalame lenei, le Jennifer Foundation. Faaigoa i le igoa o Jenny. Ona ou te iloa, o lau tala lena sa fai ai, e faaigoa ai. Ia lea la ua salalau le Jennifer Foundation e uma ai totonu le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ua i totonu ia le afina le lesina o le filemu, ua i ai i totonu ia igoa o Ekalesia uma lava, ua i ai foi i totonu ma le polokalame fou lea o le Malaifua Mai, i totonu lava o le, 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 le suafa o le Jennifer Foundation. Pe a alu e type i luga o le YouTube ma le Facebook, ua faaigoa i ai. Ese le manaia mo mea, a loa lou ua latalata lou taimi, talatalanoa i lau paaga. Le a le tapenaga, le a lou, lou afina le lou tapenaga, ia, o le a se mea o lo e manatu ai. Ia, leaga o lea ua talanoa Ainuu i le tulaga lea, ua manaia foi o outou tala foi au ia le tulaga lea. Ia, na uma ifo lava le faamoemoe, e leai la se mea faapea e uma atu loa le isi e fia oti loa. Aisea? Alo. Leai, o tagata matutua lea ou te tautala i ai au ia, aua o lau au ia na vaavaai i ai i le soifua o tagata matutua. E le umi lava ona maliu le isi ae alu atu ma le isi. Ia, a lea la ua ta oo foi i ai, faapea talofa e i nai tagata matutua, leitioa a le umi lava ona maliu atu le isi ae maliu foi ma le isi. Ona o uiga la ia te saunoa i ai Toleafoa o le misia, ae le faapea o se isi mea. Ioe, o le, o le agaga lena o le misia. A o le agaga lea ou te fai atu ai, mataulia, o le isi tagata e ese le faasoesa i lona, lona toalua. Faasoesa, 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 ina maliu loa le tamaloa, a. Ia te i lava lea ua fia alu atu ai ma ia, aua e na te le maua se tamaloa e alu e faasoesa ai, a. Faapena foi le tamaloa, fasi, fasi, fasi le fafine, a. Ia oo loa ina maliu le, le tina, ia na te le maua se tina e alu e fasi loa pe fasi loa le tina lena. Pei e faapena le agaga e mafua ai ona oo lagona o tagata, a. Eseese uma lava lagona o tagata. E i ai tagata e oti loa le toalua, e umi nisi ona ola e ola mai ai, ua saoloto lona mafaufau, a, ua uma le pologa. O le isi tagata o le misia, ua matua misia lava le mafutaga, a, ua le toe maua le fiafia sa i ai, a. Ae tago loa e tuu i ai le Atua i le va lea, na e malamalama loa lea le olaga na tatou omai ai, a. O tatou uma lava o le fanau a le Atua, pe a tatou oo i le aso tatou feoti ai. E le faapea te latou mai, afio mai lau Afioga i le Taupaufasina, pe afio, leai, afio mai oe le Atalii, afio mai oe le Afafine. A, tasi ia le tauga e tau ai tatou. Leai la se mea a alu loa le isi na e naunau foi lea e tele atu ma oe. E leai, faatalitali le taimi e te alu ai oe. A o lagona ia lea ta talanoa ai, o lagona na e mafua ai ona ona vave maliliu isi. A, o isi ua e uma atu le toalua i le isi masina, Ia, ae 3 masina e va atu, ua uma atu le toeaina, ua misi le, le, le toeaina le loomatua. A, ae a tuutuu foi lava e i ai ia lau tomai na e alu i le lotu, ma e alu i faalogologo i le faifeau, ma e tapenaga uma nei, afai loa e oo ia oe se tulaga faapena, tusa ua e le tuua le Atua i totonu o le va lea. A, ia e tuua le agaga o le Atua i totonu o le va lea. A, onosai, leaga lea ua oo mai vaitaimi nei tulaga na, ua le lava loa e le isi oti faalogo ua i ai le Tulafono fou lea e, lea e taumafai atu le FAO nei e oo i Samoa, i le mea lea ua i ai le faatagaga tagata lea e ola e avatu ai le authority e fina le faauma ai le ola o le tama pe faauma ai le ola o le tina. Aisea? Lea la sosopo tagata i le ola a le Atua. O le mea la lea e i ai tatou ia, afai ua oti lau paaga, onosai. A, tele ia meaalofa a le Atua na e mea ia te oe, aua a e ola mai Futialo, e te faamanuia i lau fanau. Ua oti la le, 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 for example, ua oti le tina, a la e maua le avanoa lea e te soifua ai oe ia lea o le tama, faamanuia, faamanuia, faamanuia. Le a le leaga i taeao uma, tatalo, faamanuia le fanau, faamanuia le fanau. E le o le laolao lana mai le Atua e te faamanuia atu ai i si ou fanau. A, ae a faapea loa o le a oti le loomatua, ona e gaugau atu lea o oe ma te oti ai, pe la ua oti foi le, le afina le toeaina, gaugau atu, ai e faamanuia i lau fanau. A, pei o mea na e nai tip lelei ia e tuutuu atu pea i le au faalogologo, mafaufau, tele ia, ia faamanuiaga a le Atua. E le faapea ua oti ia pai, leai o sina au faamanuiaga ma si ou mafutaga ma si ou fautuaga, a e manu lea e te ola. Ia, ma fesoasoani i lea mea ma lea mea. E le ni fesoasoani foi le fai ni feau, fesoasoani i le tautala. Faamanuia, tautala, faatonu, aoai, ia, tilotilo atu, faamanuia. Ia, e pei o le tulaga lena e avatu ai foi ia se fautuaga a tatou ia, a uma atu loa lau paaga, mafaufau i le isi auala. E le oge auala le Atua ma ana, ma ana metotia mo tatou lana fanau. Ia, pei o le fautuaga Manaia ia lena. le faasoa a Tapaau Faasisina lau Afioga Futialo, aua na lava e le i faia sou finagalo i le tatou mataupu, ae ua manaia ia lana lana faasoa, ia, aua foi le mamalu o le atunuu i le faafogafoga mai. Ae ou te talitonu, o faasoa lea e saunoa i ai le Tapaau Faasisina, o lea e faasoa mo tagata ia e malolosi. A o lea ou te tautala au ia, ou te tautala i le aosinasina o le atunuu. Aua e leai lava se isi lava mea, pei la o le tina lea lea na ou talanoa i ai. E leai lava se isi lava mea o toe totoe mai ia ia. A, e leai lava se mea, ua uma, uma lona faamoemoe. Ua foi la ua vaai atu ua pei o lana saunoaga, ia o le a lau mea e toe fai i tamaiti. Matutua tamaiti, ua fai foi a latou aiga ma o. Ia na o au lava lea ua ou nofonofo ua leai sou paaga, ua leai se isi ma te talanoa ma ma misa, ma koe. Sa pei o lea ou te tautala la i le mea lena, a, i le malosi la lea e malosi mai ai pasta, pei o pasta lea e faasino agai i ai le tautala. Malosi lea e malosi ai pasta i, aua e talitonu foi o la e ioe pasta i le mea lea ou te tautala i ai, aua sa matua mafatia i le taimi ma, ia a o lea ua toe faamalamalama e le Atua lona mafaufau ma lona finagalo pogisa sa i ai, ia lea ua i ai le mafanafana lea ua mafuta mai. A o lau au ia vaai ua e le i e, e, ua maliu foi isi loomatua o Paula. Ia e le i umi lava ae, e, ua, vaai ese le vave, ua sosoo atu foi ma si ona toalua o Sioge. A, o le mea lava lea na ou faalogo ai au ia i tama ma tina matutua. A lea la ua ou i ai nei au ia, lea na ou talavou mai au ua toesea le, faapea, talofa e i nai tama ma tina matutua, leitioa a, a, a uma le isi ae sosoo ma le isi. A, a o lau tala la le ia te au foi ia i le tulaga la lea lea e talanoa i ai Futialo, ia ae o lau au na ia manatu, o tina ma tama matutua lava lea ou te tautala i ai, ae ia e fai sou finagalo pe te fia saunoa i le tatou mataupu aua e te le i oo i ai. Ia, o le a ou le taea ai le tulaga lea e te lua saunoa i ai, aua ou te le i oo i ai. Ioe. Ae ou te, ou te apo maiga le saunoaga a nuu i tama ma tina matutua. O te ioeina ia le mea lea e te saunoa i ai. E le umi lava, afai o le tama o muamua, e le umi e alu atu ai ma le tina. Afai o le tina e muamua, e le umi e alu atu ai ma le tama. O le fautuaga la au ia, ou te fautua i fanau. Aua le tuulafoaiina tama po o le tina, a ua alu le toeaina pe alu le matua. e loan loa ia le toeaina po o le tina, ia faasolo uma mai mafaufauga i mafutaga ma iu ai lava la i le upu lea, ua malemo loa ona o faanoanoaga. E matua malemo lava le toeaina pe malemo le tina. Leaga ua nofonofo lava na o ia, tilotilo atu i le mea sa saofai ai, vaavaai atu i ona lavalava, mafaufau i laua lava mafutaga. Aua e ese le mafutaga i le taimi o le talavou, ese le mafutaga i le taimi o matutua. Taimi o talavou, e alu le tina e fai lona tiute, alu le tama e faigaluega. Tele taimi e le, e fiafia uma laua. A oo la ina maliu le talavou, e vave lava ona toe maua foi le isi paaga a le talavou. Ia, e alu ese ai le mea lea. O le tama ma le tina matua, e le o toe i ai se lagona faapena. Malie lava. Faapea toe fai se isi ana paaga. Seasea maua se tagata faapena. Na o le pau lava le mea lea ua mafua ai, na o lona ia aiga lea ua alu atu. Vave lava la ona malemo loa i le alofa. Malie lava. Maliu loa. La'u la mafaufau i ai, a o faafogafoga mai aua o le taimi nei pei foi o au ia, ua fai toalua o lau fanau, fai au grandchildren. Latou na, aua le tuulafoaia tama ma tina. Le taimi lea, taumafai e faatumu le taimi lea, faatalanoa, faafiafia, ma fai i ai au tala malie, avatu se meaai e fai, o le a le mea e te, sau ta o i fea, faatietie, ave i le siopi, inu ai se ipu kofe, ia ave i le faleaiga. E faatumu uma lona taimi, e oo loa foi mai pe foi mai i le fale pe a, sau loa malolo ua vaivai. E le toe mafaufau i lou matua, pe mafaufau foi i le tina, i le tina, i le toeaina. I lou lea mafaufau, i le aikia e fofo ai mea ia e nai tama ma tina, vave tele le, leaga ua alu uma lona mafaufau i le toeaina po o le matua. Ia e tautuana ma outou e o fanau ua matutua, na fai tou grandchildren, po o tamaitai foi o outou matua ia, ia aemaise outou tama teine. Faafiafia lava. Faafiafia. Ave talanoa, fai ni au tala malie i le toeaina, ia lou matua foi i aso ia, ia aka foi le toeaina. Ia, nai mea faapena. Faatumu le taimi, aua le tuua aso atoa o tuu na o ia. Oi, e vave tele. Malie lava. Vave tele. E oo mai e te fiu e avatu i ai mea pe avatu o mea po o le a le lelei, ua le manogi le fiafia. Ia na ona maua ai lea o le mea foi lena, ia faafetai, faamanuia le Atua i te outou. Ae avatu, e tau le aia le meaai lea na aumai. E le o toe lagona. O lau lena fautuaga puupuu mo i latou o faafofoga mai, o ia i si au uo lea, tulouna le faifeau le alii malolo Samaoso. Aua o le suafa lava lea e masani ai au, Samaoso. Ia o lea e faafogafoga mai, ia afai o lena ua ou te iloaina e toatele ou alo sa faia le aufaipese. Ia o faafofoga mai tamaiti, tulou, ia vaai si outou tama, omai e talanoa i ai, a uma le aso o le isi, sau le isi taeao, faapena ona o ai, lau mai ai grandchildren e omai e pisa i ai i le toeaina. Ia ona fiafia lea o le toeaina. Galo atu ai lava lea. Alu atu ai lava. Ia ua aumai tamaiti ia sii ona vae, fafa le isi patua o le toeaina la isi. Ia e fiafia lava le toeaina te i ua fai latou taaloga ma tamaiti, ia ma galo atu ai lava ia le mafaufau i si loomatua. Ia pei o le fautuaga lena, afai e aoga, ia e pei o ou na mafaufauga. Le mea lea e saunoa i ai Toleafoa ma Ionuu nei, ia e le mafai ona ou faia se tala aua leaga ou te le i oo i ai. Ae masalo faafetai ia Toleafoa ma Ionuu i le lava talia le tiga o le alofa. Seia afio mai faalevaau. Seia afio mai O Falevaau la, e masalo talofa e ia Falevaau. O Falevaau leaga la e fou, matua mafatia. Ioe. Matua talofa e ia Falevaau. Ia afai o faafogafoga mai alo o Falevaau, ia, na e tou toatele, vaai si outou tama, aua le tuulafoaia. Ia, ma le faaaloalo lava. Malo le saunoa, ou te iloa lea la, le afina lea, ou te faauma atu lava le fasi mea lea, ou te manao ia malamalama lelei le mea lea ou te talanoa i ai. O le tulaga lea na ou talanoa atu ai, o le tulaga foi lea e pei se fautuaga i tagata, e le o le fanau lea ou te talanoa i ai. Lea ua ou talanoa sao lava i le tagata matua lea. E moni lava e le toe maua sau paaga, tusa A futi alo na fai le polokalame a Saili Vao i le aso Lulu lea ua tea atu. O na na pikia mai ai le mea lea lea ou te talanoa atu ai. Mo mea o le stress. A, mo mea o le stress e le iloa e se isi, le mea lea e te, lea e te mafatia ai. A, lea la na talanoa ai le, le a foi le taitai lea o le fina lea o le polokalame lea o le Salvation Army i Samoa. A, fina lea. Lea la na faasoa mai na ou faasoa tonu ma le mea lea. O le, o le, o le mea la ua tupu i le tagata e o atu i toalua, ua stress, a, ua le, ua le maua se fiafia, le manogi, se, a. Lea la lea e avatu ai lau fautuaga ia te au ia toatasi, a, o lau fautuaga lea na avatu, e le, e le faapea e stress na o tagata talavou. Tagata uma mai luga tau i lalo e, e, e maua i le mai lea, a. E o atu loa la le, le toalua, amata loa ona e maua i le mea lea ua e faanoanoa a, o depressed ua e faanoanoa a. Faanoanoa lava na iu ai na e maliu ai. A, lea la e mafua ai le tatou, tatou talatalanoaga i faasoa lea e faasoa mai ai nuu, ma le faasoa lea ou te alu atu ai ma le mea lea ua e saunoa ai Futialo. Atonu e aoga le tatou faasoa e ese mai ma le polokalame a le, a le tama lea ia Saili, Saili Vao ma Atanoa i le taimi lena, e avatu ai lea, o lau la tip po o le mea lea ou te talitonu ai au ia, ua na fautuaina au se tagata atamai lava ina ua tupu le faalavelave ia te au. O le, o le, o le fautuaina lea o le tagata lea, a, o ia na aumai ia te au le mea na ou sao mai ai le depressed lea. A, ia, o fai atu lea o le a, o lana fautuaga ia te au, Toleafoa, aua ne i loa mai se isi, ua e faanoanoa. Malie. Ia e savali sao a pei a la e normal mea uma. Ia, na ou faia. Pau a mea na iloa e tagata, ua ou stress. Ua ou foliga pe ua ou matua. Malie. A, pe ua, pei o la e faapea a ika la e JR matua leaga faia. Faapea ka ika o la e ua ka lose weight a, ua ka, ua ka, pau na na mea e tauloa e tagata e, le mea lea e tupu ia Toleafoa, a o le akaaka a Toleafoa ma lana savali, ana mea uma e fai. E, mea na e le iloa e se isi po ua maliu Jenny, a, ua maliu lou toalua, e le iloa e se isi. Toatele o tagata e vaai pea ia te au, o mea ia na ou faia o ola ia, a, o la e te faia lava. Aisea? Na ou taliaina le fautuaga lena. A, lona uiga, ou te le i tatala le faitotoa e afio mai le stress tonu ia te au. Na ou hold up and hold up, ia, lea ua 9 tausaga. Toe tasi lava le tausaga, 10 loa tausaga, a, hold up ina le mea lea. Ia ua fai loa leaga o la ua fiafia lea o le a atoa 10 tausaga. Lea la na ou manatu i le Futialo, o le tip lea le mea lea e avatu. A, a o le avanoa lelei lava lea, e te talitonu ai ita ia, faamanuia i nai fanau. A, ua amatalia tele o o fina tagata matua e o loa fanau ave i nurses home, aisea? Ua fiu lava le mea fai atu e le ai. Ua fiu lava le mea fai atu e le tautala. Ua fiu lava le mea fai atu ua ese ana mea e fai. Ia, e galo ua le iloa e nai tamaiti po o le a le mea na fai. Sili loa ave loa i le falemai o tagata matua, faanonofo lelei ai, maua e asiasi ai. A, ae le iloa, mafua mai le tagata matua, a, e le o le fanau. Lea la ua e saunoa tonu ia, ua fiu foi le fanau e fai atu i ai, a, ae leai lava. E matua no mai o le toeaina, a. E tiga ona fai atu ia, ia a mai la fomai e nofo le toeaina ma taufasi, a. Ma ou te le o mai. O le mea la lea lea e avatu le fautuaga i tagata matutua, a, ia manatua, e i ai foi lou role pe a e oti le toalua. E le faapea a oti loa le toalua ona leai lea o sou role e toe faia. E, a, o le avanoa lelei lena e te faamanuia ai. Ua leai se tina ae faamanuia i le fanau. Faamanuia. Ioe, toaga e faamanuia. E le faigata. A, taatia ia le faafiafia a le fanau ma tulaga lea ua saunoa ai ia Finale. A o le tagata lea e tupu ai le faalavelave. O le fautuaga la a le tatou polokalame, a, a oo mai ina valaau le Atua i lau paaga, toe liuliu le tofa, e i ai ou tofiga taua lea ua aumai. Aua ua leai se, ua leai se tina e faalavelave mai faiga o lotu. A, pei lava lea ta te vaai nei, pese le lotu i le taeao, faamanuia le fanau, e le manaia. Ia, ae alu nei la ma oe ia folo atu tua i le lomatua pe folo atu tua i le toeaina, o ai la la tatalo mo si au fanau? Ia, pei o le tulaga lena. Lea ou te vaai atu a Ainuu pe sao lau vaai, pei o lou uso ea lea ua i luga i le. Ua leai foi pulou, ua leai foi pulou kapolo. Ia, saunoa atu ia Ainuu i faatalofa atu i si ou uso ua leva ona faatali lea i luga o le laina. Ia, malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa. Ia, susuga ia Ainuu i lenei foi taeao, malo le soifua ma le lagi e mama. Lea sa ou faalogologo atu lava i le i la outou faasoa lena o lo o agai i le vaega lena. Aua ne i Aua ne i ai se faanoanoa. A. Moi lelei. Ua motusia mafutaga, ia, ae tatou faamoemoe pea i le Atua. Malo le soifua lelei ma le lagi e mama i le tatou atunuu. A ua le gata foi lea, ia o le au faafogafoga mai a le a foi a le tatou atunuu, e le gata foi o Samoa nei, ia a o i ina ia te outou i Sini i Ausetalia, o Ausetalia atoa, ia ma so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le polokalame i lenei foi vaega o le taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i a outou afioga. Malo le soifua. Ia, soifua manuia i lau Afioga Atanoa, o le alii pule o le tatou Leitio Samoa o le Kofamo. Ia, e fiafia lava le agaga e vaavaai atu i le alaata o lo o maua atu ai lau Afioga, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina. Ia, e faafofoga atu foi i lou siufofoga, ia, o lo o malosi mai, ia, e tau mai i ina o lo o manuia mea uma. Ia, faafetai i le Atua e tele foi ou tiute ma faiva sa feagai ai i lenei vaiaso. Ia, lenei ua tatou oo mai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o lo o faapena pea ona alofagia e le Atua lau Afioga, ia, a o feagai ai ma ou tiute, aua foi e aso uma aso uma, ia, o ou tiute lava ia e fai ona o le tautuaina o le atunuu. Ia, ua le gata foi na o Samoa, ia, a o tafa e fia o le lalolagi o lo o maimoa ma silasila mai i lau Afioga i le Alii Pule. Ia, o le fiafiaga lena o le agaga e faafeiloai atu ai i lenei taeao fou. Ia, tatou faasolosolo ia le tatou polokalame pei ona faataatitia mai ai e lau Afioga, ia faapea foi le pulega o lenei kamupani, ia po o lenei foi alaata o i inei i Ausetalia i Maota o Samoa, viiga o le Atua i le Afioga i Kapaau Faasisina, e faapea foi le alo o le Malietoa ia Aionuu, ia ma lou tagata, ia ma le faaaloalo lava. Ia, a o le i saunoa mai le Afioga ia Atanoa Futialo, faapea foi Toleafoa, ia, ou te vaai atu i le ataata a le Afioga ia Atanoa po o le alii pule foi o le tatou Kofamo 88.0. Ia, ou te iloa tasi lea tagata e po o le a le finagalo o le Atua ae muamua le loomatua. O lona uiga tasi lea tagata e fia alu atu ai foi ma ia. E saunoaina alii ai o Malo, nei o le, o le, o le, ua e saunoa foi ia Aunuu, nei, o le pau lava lea o le fofo o mea uma, o le niu, o le niu i le taeao. Ia, aua o le mea lena e lelei ai lenei matou alii, ia outou afioga foi i le taeao. Aua na o le 2 minute, pe tasi foi le minute na o le savali atu lava i le maketi, ia faatau mai le niu malulu, aua e fai mai, niu malulu, niu malulu. Ae tagu atu e aumai, o la e faatoa tu lava i totonu o le... O la e susu ae le malulu. Leai po o le leai o se aisa e malulu ai, a o lea e fai mai lava o le niu malulu. Ia, sa, e i ai foi le mea na ou alu atu i ai ananafi i le afiafi. Ou tu la i luma o le polokiki o le faleoloa lea, ae pasi atu le si tamaitiiti foi lea faatau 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 faguvai, faguvai mo le vai tipolo. E mai, vai tipolo malulu, vai tipolo malulu. Fai mai lea, ae fai mai loa le isi alii talavou lena sa tu i ou kalagi e vaai, aua e te pepelo ua alu le aso atoa e fealuai ma au fagu na e leai se aisa ua sau fai mai faguvai malulu. O lea foi la ua ou alu atu nei i le taeao, ia, niu malulu, ia ua lava ai le chili pen foi lale o la e tu, ia ua lafu loa i isi chili pen e lua, e leai ma se aisa o i ai i totonu, ia e i ai la le chili pen a si tinā lea, ia mai la ma au lau, ma mai la ma mai se ka niu malulu, ia lea la ua maua ai ia le niu malulu o le taeao, lau Afioga Futialo ma lau Afioga Toleafoa. Ia lea ua manaia le taeao pei ona ou taumafai e faailoa atu i lenei taeao. Malo le soifua mama. O au, e le masani ona ou auai mai i le tatou i le polokalame i le taeao lenei, i le na pau lava le tulaga foi lele o le faasalalau o le tatou o le tatou talanoa polokalame lenei. Ae peitai la, e i ai nai e i ai ia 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 nai fesili foi lea sa ou talanoa atu ai i le afioga ia Toleafoa, you know, i te manao foi lele e a foi i se finagalo o le afioga ia Afualo, aua o Afualo foi le taitai o le isi Vaega Faaupufai. ia foi i Samoa nei, e so'u manatu i ai, aua e i ai le, e i ai le, e i ai le, o le amata atu i le aso a taeao, oi le aso, le aso Gafua, amata atu i le aso Gafua agai i le aso Faraile o le, Faraile o le vaiaso fou, o le a fai ai se faagasolo ai se seminar foi lele i Samoa nei. O le, o lenei seminar e faapea foi lele ina ia malosi e le World Council of Churches, ia le faalapotopotoga foi lele o, o a foi o Ekalesia i le lalolagi. Mai la i le, i le faalapotopotoga lena, na aumai ai la ia le, ia le, ia le manatu ma le autu o le, o le polokalame lenei, e aumai foi lele e ala mai le Pacific Council of Churches po o le PCC. Ua o le PCC la lea ua uma ona pasi mai i le, i le National Council of Church i Samoa. Ia, o lea la ua faatalanoa ai foi lele ia le, ia le, ia le mataupu. O le, o le mataupu lenei, ia o lo o laualuga foi lele ona o lo o fia maua i ai se finagalo o a foi o, o, o Ekalesia i Samoa. Ia, o le tele lava la o, o lea ua ou faalogo, ia pei foi ona i le taeao lenei na maua ai se talanoaga foi ma se tasi o o alii faifeau o Ekalesia foi lea lea taua Ekalesia i tua mai o le o le o le a foi o le o le li'o la lea o le National Council of Churches. Ia lea faapea ua uma ona you know latou teena, latou teena malosi ia le ia le ia le una'i lea mai o foi lele o le o lo o agai mai o lo o agai mai ia le le teena lea ona o lea foi fai mai ua i totonu o le fesili, aua o le taimi lea o lo o faagasoloina ia le ia le le faitauaofai, le tusigaigoa. O lo o faagasolo i le taimi lenei le tusigaigoa a Samoa. Ae e fai mai le le a foi le le tala lea i le i totonu o le fesili lea o le tusa o le i, i, i fesili lea ua sau nei i totonu o le pepa o tusigaigoa lea ua fai e Samoa. O lea e i ai le pepa lea faapea mai, se i tau mai po o oe o se tane, po o oe o se teine. O le mea lena ua leva ona sau ai. A lea ua oo mai nei i le, i le a foi, i le, i le tusigaigoa lenei, o le tausaga lenei, fai mai o lea ua i ai ma le fesili lea, o oe o se transgender. Ia, lea tatou te malamalama ai i le mea lena o le, o le transgender. Ia foi lea pe faapea, ia o oe po o oe o se, o se faafafine, ia pe taua foi o se gay ma, ma, ma tulaga faapena. O le popolega la, ona o lea ua i ai ia le, ma le tolu lea, lea ua tolu tagata, e le o toe, ae le o toe alii po o se tamaitai, ia a lea ua i ai ma le, ma le vaega lea o se faafafine. Ia, e, e, e manaia foi le fesili lena i lau iloa, se i aumai ai, e tatau ona aumai finagalo o le atunuu. Aua o le, o le, o le, o le tilotilo atu i ai, o lea foi e, e a foi e, e faamalosia mai lava foi lele e Malo Aufaatasi, e le United Nations, United Nations lea ua sau ai le Tulafono lea, lea ua aumai ai le mea lea ua uunai mai, faamalosia mai ia le vaega lea o le, o le, o le, o le nonofo o le tama ma le tama, po o le nonofo foi o le teine ma le teine. Same sex. Ia, o le isi mea lea ua lei faamalosia mai ai foi le abortion. You know, ia le tulaga lea, ia, lea la na saunoa ia, na saunoa taitai o le atunuu i le vaiaso, oi le, le a foi le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ua e na te matuai teena lava ia taumafaiga nei e aumai mai mai o i Malo Aufaatasi. Malie lava. Ia, ia aʻu lava la ia, o lea foi ou te vaai au ia, it was nothing wrong foi lele ma le mea lea, aua o le, i le tatou faiga palota lea o le tausaga lenei, sa totogiina ai e Malo Aufaatasi ia le, ia le a foi lele le, le taumafaiga foi lele e uunaia tinā o le atunuu e auai i polokiki. E leai se mea leaga ai ia le, ia le mea lena. E le ia au ai e matua leai ia ma se mea o le, o le, o le, o le aiatatau lena a le, a le tinā latou i le, i le, i le, i le mataupu lea. Ae E masani lava ona talanoa foi nisi o tusitala a Samoa, matou lava ia tau talanoa foi lele faasamsamanoa, slowly lava and surely, o lea ua vaai la ia le tatou atunuu foi lele i agendas ia e tulei mai e Malo Aufaatasi. Agendas ia e tulei mai e Malo Aufaatasi, tulei mai ai le agenda lea, you know, faataga ia le abortion. Ia o a foi o mafuaaga la e aumai, you know, e tatau lava ona ave i le teine po o le fafine lea ua maitaga, ave i ai le avanoa, fai ai lana filifiliga saoloto, pe faataga o pe a foi e aveese lana ia lana maitaga lea i ai. E ala la lea i le mea lea o le mea lea o le abortion. Ia o lea tatou te iloa, ia o tatou uma o a foi o a foi o tagata lotu, tagata e malamalama i le finagalo o le Atua. Lea na saunoa foi i ai Tuilaepa i le vaiaso na se i mavae atu nei, o le fasioti tagata. O le fasioti tagata ia le abortion. Ia ou te le o noa la i vaega na. Aua ia nisi na o manatu. Ae pei o le e pei o le o le o le le mea na i lau tala i lau mafau lau fuafua atu i ai. E le o mai le Malo Aufaatasi foi lele uunai. Uunai mea e fiafia ma lelei ai, ae na o mea foi lele e mavaevae ai tagata ma o latou talitonuga. E manatua ia, tatou ola ifo lava tatou i Samoa, tatou te talitonu lava i le Atua ma Lona finagalo. O le tatou atunuu e toatele pe 99% o le tatou atunuu e talitonu i le Atua. Malie lava. Ia, lea la ua aumai nei la ia, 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 foi ia, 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 ia tulaga faapenei, ia ona faanoanoa ai lea. Ae i lou na manatu foi lele pei ona ou fai atu foi lele ua ou laasia mai ia le, ia le, ia le, ia le polokalame foi i le taeao lenei o le Aso Toonai, ona lea foi faatalanoa le afioga ia Afualo. O le a foi se manatu o ia ia, aua e tasi foi lena tagata foi lele, you know, o le tagata e matua ia o ia aoaoina lelei, you know, i tulaga faapenei, se i fai mai foi sona manatu. Lea ua faaali le finagalo, le finagalo o le afioga foi ia le susuga ia Tuilaepa Sailele, you know, Malielegaoi. Aua o mea uma la nei, e tatou te tilotilo uma, 2017, matua teena ai e ai foi e Tuilaepa o tulai mai le Palemia ia, ia mea lava nei, ia vaega lava nei. Ae pei la o le issue la lea ua faaopoopo ai nei la, o oe o se alii, o oe o se male, o oe o se tamaitai, o female. Na pau lava lena o ituaiga tagata e lua lea sa i ai i luga o le tatou pepa foi lea o tusigaigoa. A lea la ua tuu i ai la o oe o se transgender, ia po o oe o se e se faafafine, ia po o se tagata faapena. O le a la le manatu o le le a la le manatu o le tatou atunuu i ai i le a foi i le vaega lena. A lea ua uunai i le a foi i le tatou tusigaigoa. Ia ae le ia tailo i ai, ia o le mea na foi lena na se toe faamanatu. E you know, e mafaufau lelei i ai ia le ia le a foi ia le tatou atunuu. O se mea foi e tatau ona mafaufau lelei i ai ia le afioga foi i le Palemia, le afioga ia Fiame, ia ma le taitaiga foi o le o le o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua avea ma faigamalo. Po o fea e tulai ai, o fea e tulai ai ia taitai o Ekalesia. I le aua lea e uunai lava e tatou le faakerisiano. Lea e uunai e tatou le faakerisiano. Ia peitai ane, ia e ese lava le mea lea e uunai mai tua e Malo Aufaatasi. Ia e i ai lava le isi manatu foi lele, a le faia e atunuu ia le ia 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 atunuu ia le mea lea e manao ai ia Malo Aufaatasi. Ia e faigata foi lea ona fesoasoani mai Malo Aufaatasi i taimi o le i taimi foi ia e a foi e pagatia ai le le atunuu i lea mea faalavelave faalenatura po o tulaga e tulai mai ai. O tasi lava lena manatu foi lele lea e a foi e ta te tilotilo lava i ai. Maumau e lava pe a aga o ni mea foi lele e le controversial ia issues nei. Leaga o issues nei, you know, o issue e a matuai aafia ai ia tatou tagata, o tatou o le tatou atunuu, we are Christians. Lea faatoa tuu nei, lea ua tuu le le a foi le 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 a foi ia le Atua o Samoa, o Samoa e a foi faavae lona atunuu i le Atua. O le Atua, o le Alo, ia, ma le Agaga Paia. E la la sau faatasi lava la mea uma nei. lea la ua sau ai ma le mea lea, o oe o se, o se, o se tane, o oe o se tamaitai, po o oe o se, o se faafafine, se i vaeane foi ia le, ia i latou foi o, o uso foi o lo o i ai i le, i le lio lena o le, o tagata o le tatou atunuu. Ae pei o le mea lena, o le taumafaiga la lea aua leaga o lea ua sau ai i luga o le pepa foi lele o le tusigaigoa, lea la ua i ai ia le, ia le a foi le, le tala lea, o oe o se tamaitai, o oe o se alii, po o oe o se faafafine. O lona uiga, o lea ua aloaia e tatou ia le vaega lea o a foi o ia i latou foi o lo o i ai i le itupa lea. You know, ae ou te manatua lava foi pe 2, 3 tausaga atu ai na saunoa foi e se tasi o Peresetene foi sa i ai o le mafutaga lea faafafine, lea o lo o Taitaifono ai ia pe Peresetene ai foi ia le susuga ia Tuilaepa. E le talia e latou le mea lea o le o le o le o le fai ese o latou foi lele o se isi gender gender group. Aua o le o le o le o le mea la lea o le a sau i le fono i le vaiaso lea, o le o le aloaia o le o le transgender i totonu o a foi o Samoa lea la e you know, o lo o taumafai nei i ai la ia e le i maua mai se finagalo o le Ekalesia EFKS, le i maua se finagalo o le Metotisi, le i maua mai se finagalo o le o le Ekalesia Katoliko, ia ma nisi Ekalesia foi lele le lili'o o le faalapotopotoga foi lea o Ekalesia Soofaatasi i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le, e pei o le mataupu lena ia lea sa, you know, fia maua ai se fesili i le, i le afioga foi ia Afualo i lenei taeao i le tatou polokalame. A o lau na mataupu lena lau afioga Toleafoa Afualo, ia ma lau susuga Ainuu i lenei taeao. Malo. Ou te iloa talanoa o se mataupu sili tele na taua lenei mataupu e aafia uma ai lava tatou o lo o nofo i so o se mea o lenei lalolagi, e aafia uma ai lava tatou i lenei mataupu. Ia o lea ua e aumaia tonu lava, faafetai lava mo lou afio mai i totonu o le tatou polokalame. Ia tele foi ia tulaga ua uma ona faataatitia i le tatou polokalame, ia ave lava le faamuamua i mataupu o lo o faapena ona ona feagai ma tatou taitai i lenei taimi. Ia, ae lea la manatu, po o le a se finagalo, o le a tatou o se tatou pese ona vili loa lea le tatou malo faalogia le Afioga i le Professor. Ia, ona tatou talatalanoa loa lea i ai ma aemaise foi le tele o nai fesili ua aumai e le tatou mafutaga foi po o le matou vasega foi i luga o le upega tafailagi, ia ua matou fesili fia ave foi i le alii Professor. Po o le tulaga lena Futialo ma Ainuu? Ia, manaia lena pe afai ua oo ifo i le taimi o Polofesa, ia, ona o lea ua tatou i ai i le taimi o Polofesa, ia e manaia foi le tatou piniga muamua i le mataupu a talanoa. Ia, ae talitonu e aoga lava i le Polofesa e aumai sona finagalo e uiga foi i le mataupu o le a aliali mai. Ia, o i lava lea na fasafasa ai lava foi ia ia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ia po o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP i le tulaga lea. Lea la o le a le ui mai i le isi tulaga, a o lea pei o le a amatamata mai i le faiga o pepa ia. Ia, o matou foi i inei e leai lava se, e moni lava ua talia e matou i inei ia le faaipoipoga tutusa, ia, ae e leai lava ni pepa foi ia o matou faatumua, e tele lava o pepa ia e o ai i, o sau ai se fesili faapena, na o le pau lava le mea po o oe o se tamaitai po o oe o se, o se, o se, o se tama. Ia, ma le fesili po o oe o se, se Ausetalia po o oe o... A lea ua, ua ese le mea lea ua amata mai ai ina ia outou. Ia, talitonu ua tatou talanoa faatasi ai ia ma le polofesa, ae o le a tatou o i se pese, Atanoa. Malo faafetai. Ia, lelei, ia. Mike, se tatou pese faamolemole, va ai foi le tatou manaia le mataupu e talatalanoa ai foi i lenei taeao. Sulu i 19 minute i le 9, ia o viiga na o le Atua sa lagiina e le tatou aufaipeche o le Ekalesia Aso Fitu i Mount Druitt. Ia o lea ua faatasi mai le afioga i le alii Professor i luga o le tatou alaleo, ia e fai au ma sui o le Maota o Samoa Viiga o le Atua i Sini Ausetalia nei. Ou te faatalofa ma faafeiloai aloaia atu ai i lau afioga i le alii Professor, i lau afioga Luagalau ia Afualo Salele Wood, ia e o oe o le alii faiaoga foi o le tatou Iunivesite o le Papaigalagala i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia o lau afioga foi o le alii fomai ma le Professor o le poto o le tamaoaiga i le lalolagi ia ma Samoa po o fea lava. Ia e lau susuga foi i le alii aoao faamaoni o le Ekalesia Aso Fitu, se tasi foi o lo o ai filofilo i totonu o le lufilufiina o upufai o faaleagaga o le Ekalesia i a outou fonotaga e fai i sui o le Komiti Tumau po o vaega eseese faapena. Ia, e oe foi o le alii taitai o le Vaega Faaupufai o si o tatou atunuu o Tautua Samoa. Ia, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo, tatou faasoa ai foi o lo o faafofoga le atunuu, ia ae faafeiloai maia le atunuu, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalama. Talofa, talofa lava. Ia, faatalofa aloaia atu i le Maota o Viiga, ia e ese foi lagona ia i lenei taeao fou, tatou toe feiloai fiafia i luma o le Atua, ia aemaise o le faatalofa aloaia atu i lau Afioga Toleafoa. Tai lava. Ia, aemaise foi ia le tosa se tolu le Afioga ia Futialo ia ma le Susuga ia Nuu. Ia ua ou le tapa lava ia isi tafatafa o outou suafa e faigata e. Ia, ia o silafia lava e le atunuu, ia faatalofa aloaia mo le maota o Viiga, ia faatalofa atu foi Samoa. Faamalo lava le le tapuai aemaise foi o lenei taeao fou la outou silasila ia ma la outou maimoa ma le faafofogaaga foi i le faaauauina pea o le tatou polokalame. Ia ua e nuunuu atu pea ia paia ua uma ona taoto e le mafai ona toe oo i ai se sala a Fualo. Na o le pau pea na o le faatalofa aloaia atu. Ia e faapea foi ia tau pea na oo sau faatalofa aloaia foi i le paia lasilasi o le aufaigaluega a le Atua. Ia aemaise o le latou galuega o lo o gapatia ai i le ao ma le po i le tatalo mo le manuia e le gata o Samoa, ia a o le lalolagi atoa. Ia, e faatalofa atu, faamalo le soifua laulelei. Ia, soifua manuia i lau Afioga, faafetai o lea ua e saunoa foi ma faatulima tulaga o lenei aso i faafofoga a le atunuu o lo o i ona tulaga faalupe. Ia, ae malo le soifua, faafetai mo le avanoa. Faaauauina ai pea le tatou polokalama e le faigofie, tele ou tiute ma ou faiva masani, e le gata i le aiga, le ekalesia, ia ma tulaga tau aoaoga, ia aemaise foi le taitaiga o le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia o lo o faaavanoa mai pea ia le taimi lenei tatou te faasoa ai aua le faafofoga a le atunuu. Ia, faatalofa atu i le agaga faafetai. Saunoa alii Toleafoa. Ainuu lea ou te iloa e mita foi Ainuu faalogo le leo o lou agaga i luga le. Ia, faafetai lea i tau fai faamalo lava i le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Polofesa, foi i lau Afioga i le Komiti Tumau, ia a o le failauga faamaoni o le Ekalesia Metotisi. Talu ai o lea e mafuta mai le tatou K4 88.0, 94.3 le Afioga ia Atanoa Crichton, lau Afioga i le Polofesa. Lau Afioga Professor, ia o le se taimi muamua lea ua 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 afio mai ai le pule o le Kou FM i luga o le tatou live i inei i Sydney, Australia. Ioe, ona ai ua i ai se mataupu tuga ua mafua ai ona oo mai le Afioga i le alii pule o le tatou Kou FM i Samoa, ia e manao lava e fofoga atu i lau Afioga. Ia, a nau faatalofa atu ia Futialo e fai ma sui o matou uma na ou faalogologo atu i so o se itu e fia nei lalolagi. Malo lava le soifua. Professor, o lo te iloa ua palasta faalua lau aao po o le mea lea ua faamolemole. I. Leai, faafetai tele ua pau ia te au ia le Afioga ia Atanoa, ia ae faamalo lava. Ia viia pea le Atua ona o Lona alofa ma le agalelei i le mafai tatou fesootai aemaise foi o le faasoa i le faafofogaaga a le atunuu. Leai o le tali puupuu ua o lea na tuu e se i uma nei ia na matou toe o lea e toe fai se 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 faati foi lele po po o le a le mea la ua i ai ia a fai atu lava e le o e le o sosoo lelei ia ua toe faapipii atoa loa le isi le isi sima lena e alu ai le isi 3 vaiaso. O lena la lea la ou te nofo ma faatu ia pe afai A o lo o manuia lava mea uma. I, lana matou fesili faatoa uma nei lava le matou warm up i le mea lea o le stress. O le stress figa lea o tagata, a, ia tagata maliliu, ia aemaise foi tagata ua lavea latou aao. Ia lea la fesili atu ai, lona uiga la e leai, o la lava e okay lava le tatou professor. E O lo o lelei lava mea uma. Saunoaina alii Toleafoa, e pei o le mea lea e manatu ai Tole, ia foi ia Atanoa, e fia fesili ai i le professor. Lea lava na ou fai atu Atanoa, tuu mai ou te tali atua. Ae, ae le fiafia. Fai mai, e leai sou faailoga Feala. Leaga e faigata lana mataupu. O le mea la lea ou te popole ai, ina ne i te i ua aumai le mataupu a le alii lea, ae toe afaina ai le aao o le polofesa. Aua o lea ou te fai atu, tuu mai ia te au e fesoasoani atu i ai, ae e le fiafia ia te au. Ae lelei la lea na e saunoa, a o NU, fai mai, me i se i tatou pole atu le mataupu a, o le a la ou fia fai atu? O a la mea o le a sau le professor e kalepe lau auala? Ia, Atanoa, a ua maua mai, ia faatalofa maia Atanoa i le afioga i le professor. Lava Toleafoa, e i ai sina faaletonu lava lea e i ai i sina tatou fesootaiga, ia ae se i tuu mai lava sina minute pe lua se i ou taumafai ai foi lele ia e through mai i i le ia le a foi ia le siufofoga o ai foi o Afualo leaga o lea ou te le o maua atu faamolemole a. Ia, lelei. A le maua mai lava le siufofoga o finale o le Professor, ia, e fai le upu fuina lea Tanoa. Ia, ua lagona mai. Ia, o lea o lagona atu oulua, ae ou te le o lagona Tanoa. Ia, na fai la le upu lena e atalanoa foi na le amuia e le faalogo ae talitonu mai pea. Ia, e manaia ona finale ona fai mai pea lau fesili ia Tanoa le a Professor ua lagoga mai Tanoa? Leai, e le o na o le manino lelei ia outou, ae vagana ai la Tanoa. I, lea e manino uma matou ae le o lagona mai Tanoa. Ia se o savali atu ai i tua ia ia finale ia se i tuu atu lava ao tonu mai pea i tua pe i ai se mea. Ia lelei. Faamolemole lava Professor. O le mea la lea sa ou fefe ai Aionuu. Ia aua o lea ua avatu ua amata lava ona le lologa mai e le siufofoga o Atanua e le alii polofesa. O la e finagalo ia Atanua ia alu le leo, ua mataulia na o tatou leo lea e alu i o i Samoa. A o la foi e finagalo Atanua ia alu atu ai ma le siufofoga o Polofesa i lana mataupu lea e fia fesili mai ai Polofesa, vaai ai tuaoi ma le Polofesa a lea sau a fesili mai. A lea maua, lea maua atu e tatou nei, a la e, a. La la e finagalo i ai le Afioga i le Alii Pule o le Kofamu, ia alu lona, lona siufofoga i o i, i Samoa, i le siufofoga o le Polofesa i Samoa, ina ia faamanino ai lana mataupu lea e pei e atugalu i ai ma pei e popole ai ia le le Afioga i le i le Alii Pule. Ia ae ou te talitonu o lenei foi taeao ia amatalia foi ia faigataulaga a le Ekalesia Metotisi, e le gata foi i Samoa, ia a o i inei foi i Ausetalia, ia ma tafa o le lalolagi o lo o oo atu i ai le malosi o le tatou auaunaga, le tatou maota faasalalau. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, ia mou le taulaga ma ia fai fiafia le taulaga, aua po o taulaga lava ia e masani ai le Ekalesia lea, lau Afioga Fitialo, aua ua saka galue mai ai foi i le tele o tausaga ua tuanai. Ia o se aso fiafia lenei i isi aiga. E tapena fiafia le faigataulaga, e le gata i le taulaga tupe, taulaga meaalofa, taulaga ula, ia a o le taulaga foi o le taumafa. Te le iloa e le Afioga i le Polofesa po o afea le latou Ekalesia. O le matou e o le faaiuga o le masina i Matafele e faaiu ai ia matou ia, aemaise o le matou Matagaluega i Apia, i Apia i Sasae. Ia pei o le tulaga lena e i ai. Ia ae sao lelei lava le saunoaga a Ainuu e nofo lava a o lea e mafaufau e a foi i le taulaga. Ia aua e pei lava o mea nei ia o la e silasila le Atua o le a le mea ua e foai ia. Malie lava. E te foai lava ma lou loto malie. Aua o matou lava ia, aemaise foi na uma malamalama uma e oo foi i le EFKS, ia ma isi e le Katoliko ma isi Ekalesia. Ia pei o le taua o lenei mea o taulaga ia fai ma lou loto malie. Malie. Mea faa-Peretania foi cheerful giving. Aua ne i faia foi lea ona ua i ai ni tusaga ia po o le a foi se faatauvaga. Ia aua talitonu e te faia loa faapena lau taulaga ia ailoga e mu i luma o le fatafaitaulaga. Ae a fai lava ma le loto malie, pe tasi ia matua foi le tina foi lea sa fai lana taulaga e tasi lava. Malie lava. Tasi lava ia ia le ia le le tupe lea na alu ma ia ia a o le taulaga lena lea sa sa mu i le i le silasila foi a le Atua ona o la ua avatu ma le loto atoa. E o le taua lena o lenei o lenei vai tusa o le masina lenei o le masina paia. Malie. Ia ona o faiga taulaga. Ia mo mo au lava ia aua e aoga aua o le faasoa ia se i ia sa matou ua foi faatoa toe oo lea i le faatoaga talu mai le mea lea na na ou pau ai ia matou atu le matou talanoa ma tama ia o fai atu loa i ai o fea le isi pulu tele lava ia a la ua ave i lalo i le isi poloka noanoa ai. Ia ou fai atu ia o le pulu lena, ia o le pulu lena o le taulaga ma vaai ifo ma le isi pulu ulavale la. Ia o pulu na e lua e faalalo e fai le tatou taulaga e se i sue mai se tupe i se isi mea e faalava ai. Malie. Ia na la ua fiafia uma ou fai atu e aumai lava e le alii e faiaso le alii, toe foai mai foi ia ia mea e tatou te tagolima ai, ia o mea nei ia o mea o le galuega a le Alii e le mafai ona. Ia pei o nai, a o le lagona lena ia, e fai ma le fiafia. Ioe. Manaia le saunoaga a lau Afioga i le Polofesa e tusa ai foi ma le sauniga o lau taulaga. Ua ou manatua ai foi aso ia e oo loa foi i le taulaga i le Iti, ia valaau mai foi lea o si ou tuagane, valaau mai foi, a. Ia, e fai lava le galuega lea o le ave, ave, ave o le taulaga. Toe valaau mai loa i le isi tausaga, ia ou tago loa fai ai sina tamai seminar. Fai atu, vaai oe le tuagane, o taulaga ia ou te avatua, e te le manuia ai. O lea ou te manuia ai, leaga o au e ana le tupe. Ae manaia le vaai ae o sau povi, sau manupapalagi, faalalo lau manupapalagi ia po o ni au mea toalo po o a uma mea na e te maua, na e alu lea e faatau atu e maua mai ai sau taulaga, na manuia ai lea o oe. A o lou valaau mai, ou te le talitualimaina lau valaau e avatu pea, avatu pea, avatu pea. O le faalavelave la, e te le manuia ai na ona e mimita ai, a o lea ou te manuia ai. Ia, sao lelei, ua ou toe manatua le saunoaga a Elu. Ia, na ou fesili atu foi lea i au, i nai au tama o la e matou te, ia, e tau lava, ou te le taua foi le tagata faigaluega, e tau lava o lou aiga. Ia, e vaaia e latou ia, ia mea tuaalo ma palagi ia mamoe, ia aemaise la o le, o le ava ma le talo ma isi. Ia matou talanoa lea ma isi aua e notice uma lava le isi vaega, ia ou fai atu, o le a la le tonu o le mea lea? Ia, ae ou te faalogo atu la, o la e, o la e talanoa, o la e, ua manatua foi o lea ua faasa le tele o fana i inei. Ia, o vagana mo fana foi lea tai putasi ma, a o fana foi lea le fai kilipa ma, ma le tele o isi fana foi lea e ono tupu ai faalavelave. Ia, o la la e talanoa le aualii ma faasoa, o la e la i ai le fana a le isi alii. Ae leai ni pulu. O la la e tauanau le isi alii na e aumai le fana e avatu lea la alu e faapulu. A o la la e fesili, o le a la e ave i fea? A la e, o le fana lupe mo le taulaga, mo le me. Ua ou fai atu, ea, e ola e ese la i le mea o mai aua e tele lava le lupe. Lea la fai mai o latou na lea la o e fana lupe foi lea o le latou ona faailoa loa lea o lupe faatau foi lea mo le taulaga. Ia ua ia ua o le taugata ia manatua foi o le lupe nei e taugata ia, a o le vaitaimi foi lenei lea e tatala ai. Lea e faataga ai ia ona uma foi lea toe faasa. Ia. Ia pei o mea faapena foi nei ua aoga foi ua tatou talanoa faasoa ia o la e pei ua ou fai mai nei le matou aiga ia te au, fana le lupe. Ou fai atu, ia, o foi o mea nei o measina a le atunuu, ae i ai lava le taimi e tatala ai. E le soona, ia ae faafetai o la ua, o la ua toe fai, tusa o lea ua e toe fai taulaga i le Atua i le, o le Atua e ona le lupe, a o lea ua e, ua lea ua e toe fai taulaga atu ai. Ua e toe, o lea ua e toe avea le lupe a le Atua foi lea, aua foi o le manu ia la e taa e, la e saoloto i le togavao, i le foafoaga a le Atua. A lea ua e alu oe ia pue mai toe ave, ou te le iloa la i ai po o le a le mataupu silisili aemaise foi le tou laulau pe mu lea ituaiga taulaga faapea. Ia, afai o le lau Afioga i le Afioga i le Professor, o le mea lena lea na loko leaga ai ia Kaino ia Apelu. O le mea lava lea o le o le afina lea o le o le manuia o le faamoemoe o si o Apelu. Ia, e faapena la le mea. O faalavelave la o tatou, o le iloa po o fea le lupe peki a o fea le lupe a. Na tusa ai loa lea ma le tamaloa foi lea na fai lana tala i lana atalii a. Leaga ua felelei ifo ia lupe. Ia, fai mai loa le tamaloa, aumai lava au e tauga e faga a. Faga loa le tamaloa le lupe, ia, vaai atu le tamaitiiti, o la e lele. Fai mai loa ma le tala afiga lea a le a le tamaitiiti afiga lea ia tama. Vaai, o la lava e alu lupe e le i a. Ae fai mai mea a le toeaina, e lele fua ua pe. Le, o le taua foi aua e tele ia lona aoga foi tatou te talanoa ai, a. Ia, ua oo foi ua ou teia, ia lea la ou te nofonofo ua mafaufau foi lea i le mo le i le lagona foi lea i le faataua ia tatou o le taulaga. Lagona faitaulaga. Ioe. Ia aua o la e lava e faaputuputu lava ia totogi uma o nai o nai tama ia e ave e fai ai le latou ia latou foi taulaga ia. Ia a ua toe i ai la ma le ma le ma le faga nalupe lea a. Lea la ua ua ou faalogologo atu loa faapea, oh, ia, e, o le taua lea i lau au vaavaai ai, o le, o le naunau foi lea ma lou talitonu i le mea la e te alu e fai. E, na ua, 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 ua nofonofo ai lea, ua o ta foi ma faatoaga o le tele ia o le lupe. Ia, ae ou te le faataga la ia, ia tama e, e, e faalalo foi lea ia le tele o vagana la ia, ia se vane lau faafofoga vaga e mo mea o pea. Tele ia o mea o taulaga pea, ia e tele lava na faasalave pea ai ia, ia le isi vaega na e o atu a o nai vaega foi ia o aiga ia faanoi la ia e faaaoga aua e o totonu lava o le a foi o le papovi. Ia tele ia e o fai atu fai fuafua foi lea aua ne i fai na o pea lapoa aua le faataga. Ia a o isi, aua ne i faalaloa ia le tele o nai pea laiti foi, aua e tele foi lea e le omai ai mai le taulaga pea, ia na omai loa lea, ia o le tuai lava o lau faapa foi lea. Ia pei o tulaga faapena, ae uma loa lava e fai atu, ia aua ne i toe sau se isi. E le faapea na tala faasolo atu ta te alofa foi i meaola ma fuafua foi lelei ina ia maua le avanoa, aua e pei o nai, pei o tele o pea ma lupe ma le tele o manu nei, latou te faasalaua le tele o fatu foi ia le ola ai le ia le vaomatua, aemaise lava laau Samoa. O foi tele o laau Samoa lea ua toe faataua, ia o le sao tele lava la o meaola nei, aemaise lava meaola nei o le e meaola totino lava ia e tau o natives, indigenous birds a tatou, lea la i ai le lea la ina faaaoga le isi ituaiga lupe foi lea o le manumea. Masalo po ua, aua o le isi lena lupe lea ua faaaoga e o lona ata atoa ma le faaaogaina foi lea i totonu o feau foi ia ma le mau a le Matagaluega lea o Siosiomaga ina ia le gata la e faasao, ua le o toe tele, aua o le isi lena mea lea e tele ina fautua ai foi ina ia ua le o toe tele tele o nai lupe nei ma isi lava manu e le maua solo, na o tatou e maua, ia faaitiiti foi. Ia pei o le tulaga na, a o le taua na ua ala ai ona ou taua foi lele ona o le agaga faitaulaga. Malie lava. E oo foi lava la ia outou lea tou te aumau i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika po o fea lava, e mautinoa lava le tele o le tupe lea e lafo mai taulaga. O le upu moni lava lena e sao, e le tele, o le matua pisi lava o le o inei i ofisa ia latou te aumaia ia tupe faamomoli, ia a o faiga taulaga uma lava. E le gata la i le e ave i le Ekalesia, ia ae tausi ai foi matua ma faagaoioi foi le tamaoaiga o Samoa. E pei o le talanoa faalauaitele lena e lelei, a o le vaiaso, a o le masina lenei ia, ua amata le masina paia ona o le masina o faiga taulaga. Malo. Talosia ia taulu taulu ia ae silasila mai le Atua ia mu taulaga pei o taulaga a Pepu. Ia manuia foi le sauni atu o le Ekalesia i faigataulaga o lenei aso. Ia maua se faigataulaga fiafia ma le manuia, ia le gata foi i taulaga pese, ia a o taulaga tupe, o taulaga o meaalofa, ia aemaise foi taulaga o taumafa mo lenei aso paia o le Ekalesia, faasino i le Ekalesia Metotisi. Ae Toleafoa, talitonu oe o lea foi ua faaletonu mai le internet a Tanoa mai Samoa, ia ae pe manaia loa le tatou amata o tatou, ia ona tago lea o ia e toe tuu atu le tatou polokalame i totonu o lana leitio pe a, po o le a sou finagalo. Ia lelei, o le mea e tatau ona fai, ou te iloa lea ua faatonu ona ou taumafai atu, ia a o la e taumafai foi Atanoa i o i lana end, ia maua le fesootaiga ae leai se mea o i ai. Masalo o le a foi lea o le a tatou amata ia le mataupu a Atanoa. Ioe. Atonu e foi lea, o le mataupu lea na sau ma Atanoa i lau Afioga i le Professor, o le fesili, foi lea po o le a se tofa i lau Afioga i le Professor i le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei, o le tusigaigoa fou lea pe le amata le faatatalanoaga lea i le Aso Gafua ia outou i Samoa. O lea la ua tasi le Ekalesia foi lea ua keke'e i ai, ae le i maua se finagalo o le Ekalesia Metotisi ma le Ekalesia foi lea Pope ia ma le Ekalesia Katoliko ma le Ekalesia EFKS i le mataupu lea o lea ua fai mai faatatalanoaga i mataupu lea ia o le faaipopoga tutusa, ia po o tulaga foi lea amata ia mo mea o abortion, abortion o foi lea o tamaitai pe a faapea. Lea ua amata mai i ina le mataupu lea. Lea la e sau ai la ma le mea lena e faapea i le form lena e tusi mai, ia po o le tane, ia po o le fafine, ia po o le fafafine, tulou, pe sao ai lena. O le mea la lea ua fesili mai nei Atanoa, o lea ua amata ona aumai mea ia a le Malo Aufaatasi, a, ia ona o le popolega lea e i ai nei, ne i meaane ua fai atu le tatou atunuu e le taliaina e tatou, ia ae aveesea ai tele o fesoasoani ma mea foi nale ona o lea e talitonu o le Malo Aufaatasi na aumaia le mea lea e taumafai foi nale ia tele ia palota mo le itupa o tina. Lea foi la sa talia e Tuilaepa i le le faamatala foi Tuilaepa i le isi foi na polokalame i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, na faamatala ai, ia lea na talia ai tina foi na le fia pasene, 10%, a, 10% i ai, lea na na i ai. Ae maualuga pasene na omai ma le vaega, a, ae na talia lava e whina le Tuilaepa i le 10%, lea la na tatou i ai i le taimi nei. Lea la na amata mai na, a lea la ua sau ma le mea lea ua i ai nei, lea ua amata, ua sao ai lava la le masalosaloga o le atunuu e pei ona saunoa ia ia Tuilaepa, aumai se finagalo o le Sao Faapito i le mataupu lea ae le i oo mai. Ia lea ua oo mai. Ia, o le fesili la i lau Afioga Professor Doctor Falo faafofoga le malu o le atunuu, o le a se finagalo o lau Afioga i lea mataupu ma le faaaloalo lava? Ia, faafetai. O le sao ua, o le mataupu ua leva ona pei sa tanutanu foi lea i lalo. Ia, ae, ia, ua loa e le, e le sese lava le muagana i le atunuu foi lea e te fiu lava e nānā ia le tamai moa ioio lava. Ia, o mea nei lea sa nānā mai lalo i le, i le Malo, Malo o le lalolagi foi lea faalapotopotoga le UN. Ia, aua o lea e sao, o le mea lena lea na ala ai le 10% lena lea ua ala ai ona maua nofoa faaopoopo tamaitai. Ia, o le isi la vaega i ai, aua ou te manatua e i ai le feagaiga lena e tau o le CEDAW. O le, o le feagaiga foi lea mo le sauaina o tina ma tamaitai. Na sa alu i taimi o, mai taimi o, o Sao Faapito sa, sa Minisita i le vaitaimi lena sa galue. Ia, na sa, sa talia le, ae na, na tetee e Tonga. Na tetee e Tonga ia le saini o le feagaiga lea, aemaise lava la tamaitai ona e tele ia, ia, ia vaega o Tulafono la e le gata e feteenai ma, ma tu ma aga ia faa-Tonga foi, ia aua e tutusa lava Tonga ma tatou, ia aemaise o le faakerisiano. Ou te le o toe iloa mulimuli la pe toe talia e Tonga pe leai, ae ou te talitonu e le i na teea na le Palemene. Ia, ae o le tali puupuu lava ia i ai i le tulaga lea, e faia si maaleale o le o le tulaga lea ua taoto mai nei, ona o mea nei, o la e vevesi ai lava atunuu i fafo i le manatua foi le, o le a tatou tilotilo muamua i le, i le portion, ia po o le, ia pe tatou talanoa i lana tuusao, o le, o le fasioti, o le, o le alualu toto, o le, o le, o le faauma o le, o le ola o le alualu toto, aua o la e eseese lava talitonuga o isi atunuu ma fomai, ma, aua o latou lava na, aemaise foi saienitisi, ia na aumai loa lea e finau ai loia, ia i le, i le tulaga lea i le, i le taimi e tatau ona, ona faaaoga ai le Tulafono lea, o le faauma o le, o le soifua foi lea, o le ola o le alualu toto lea, ia ma le taimi e le tatau ona toe faaaogaina ai. La e i ai Tulafono la e, la ua, la la ua toe oo i le, i le Faamasinoga Maualuga a Amerika e tau o le Roe versus Wade. Masalo po ua o la e matautia aua afai e te ua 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 te ua toe fa, ua toe reverse le Tulafono e ono tupu le mea na ona o le tele o faamasino la e ua e silia ma le afa faamasino o faamasino foi lea lea e le e i conservative O latou lea aemaise la a tau loa conservative ia tele pe tele a e malosia ai talitonuga foi ia o faakerisiano. Ia ma, ma tulaga la na i ai lea na tofi lalo Trump. Ia toe foi mai loa ia o le tele o isi atunuu i Europa, ia pei ua, ua, ua tau ua liberal la, faaaoga ia le term nga pei ua o le, o le agenda nga ma le mau la lea ua tele na aumai nei, ia ua manao foi lea ina ia, ina ia faasaoloto foi lea, o a uma ia, ia, ia tu ma aga sa tele ina, na saisaitia ai ia lea, lea atunuu, ia po o ekalesia foi mai so o se vaega o le lalolagi, o lea ua avatu e le e Malo nei o, o le lalolagi lea i lalo Malo Faatasi ma Malo Taupulega, e, ina ia laugatasia foi lea, ae manatua la o ia, e faigata ia o mea nei, aemaise lava la talitonuga i lalo o le faaisalama, the Islamic faith, e matua tapu lava nei mea, e matua tapu lava, e, ua uma mafaufauga o le UN, e, le vaavaai lau toe foi lava le Taliban, ua toe foi lava lau toe o ona o latou lava ia talitonuga i mea nei, ia ma le tele o isi atunuu la i ai. E tele lona aoga foi lea mo le, mo le avanoa mo, mo tatou fanau teine, mo alo tamaitai, ina ia faaleleia e le gata o aoga ma mea uma, ina ia laugatasia uma aua o tatou lea e faapena. A o mea la nei tai pei o le abortion, ia po o le faauma o le faaumatia o le ola o le auloto. Se maniti lou tino pe a pe a tau nei mea nei ma e mafau ia aemaise tatou uma. Aua o le upu moni lava ia, i le vaavaai lava i ai, e ese finauga la e finau ai ia saienitisi ma isi fomai ia ua o atu loa ma latou nei lea lea ua matua foi o latou lea lea tutū i tua o mea nei, o mau nei. O tamaitai foi ia la e finau mo le filifiliga a le tamaitai, mea tau o le choice, the women's must have the choice. Choice versus say agai i le faaiuga i le right, tusa o le filifiliga agai i le aiatatau. O le mea o le choice versus right foi lele. Ia o le finau la ia ia le au kerisiano ma le tele o e leai o le aiatatau lea a le pepe e tatau ona ola. Ua i lalo ai o le i le i feusuaiga ma mea uma lava aemaise foi faafogafoga mai e malamalama. E uma loa ia le faagasologa o feusuaiga. E mea tau o le e i mo mea o se asina psychot ma le e form ma le ovum e fesootai loa ia le lua lena ona amata loa lea o le process le mea tau o le mitosis ma le meiosis. Lona uiga, o i, o i la e amata, e uma loa ona feusuai le lua lena, o le o sua seivane lau faafofoga mai i alii ia faapena foi le tamaitai. Amata loa ma le tagata fou. I le taimi lava lea e matautia le foafoaga a le Atua. E matautia. O ina foi la, le amata loa lea na filifili mai ai ia pe o le a le ituaiga pe o oe o le tama, o le alii po o le tamaitai. I le taimi lea, lea ua amata atu ai ia le. Ia na faasolo mai loa ia i le faagasologa o le olaga foi lea. Ia a o lea ua finau lava ona o le malosi i lalo, e i ai le mea tau o le feminism, masalo ina e silafia e a foi e le tolu e le tatou laulau e i nuu ma o le malosi o le movement na pei ia o tamaitai pei e pei ua omai lava latou ia e pei ua mananao e sili atu tamaitai i luga o lo i alii mo ona e ala ona ou talanoa faapea i mea lea o le movement feminist i le taimi na fai ai lou fomai i Kanata, tele ia o au uo na matou sue faatasi matou fomai e i ai la i lalo mo mea o feminist e finau mai foi a latou ae faalogologo nei i ai e i ai e alu alu lava uma e alu alu lava muta le finau ae le mafai ona tali i le tele o faafitauli lea e tulai mai. O le tele lava la o i latou sa i ai ua o ese ua toe fulitua i ai i lenei le mau ma mea uma nei ona la e latou te iloa e tele le afaina o le gata o le soifua ma le agai i luma o le lalolagi, aemaise foi o le tagata soifua na fai e le Atua. Ia ae o le a feteenai ai lea la aumai o lalo la i le charter lea a le UN e aumai ai loa lea o mea nei lea ua amata ona aumai ina ia aemaise la le mea tau o le equality, le gender equality ia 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 tutusa foi lea ia ia laugatasia ia tamaitai ma alii. O le abortion la, ia po o le faaumatia o le soifua o le auloolo i lou talitonuga ia te au au o le tagata o le failauga faamaoni i le Ekalesia, o au foi o le Kerisiano, ou te le taliaina le o Samoa ia o le atunuu e faavae i le Atua. Mai lava lava i le amataga e moni lava aua o le tele o isi tusitusiga la i ai, pei foi lea ua amata na ua le tele ia o tusitusiga maumau foi le va aemaise i latou e tatau ona sailiili ma vaai. Ia o isi tusitusiga ua pei e foliga mai o la ua fai mai e na fai uma lava i le Atua le tele o na fuafua uma le tele o ituaiga nei. Ae manatua la i lalo o le faasolosologa mai o mea nei, ua manatua na lua lava na o le tamaitai ma le alii. Na la e oo tonu ua faapea o la uma na le fusuaiga lea o i le amataga lava o genes lea mo chromosomes. Na la e amata ai loa lea na i ai le XY ma le Y, masalo i lalo i le malamalama foi i latou. Ia na iloa ai loa lea po o le tamaitai po o le alii. Ae faasolosolo mai lava la ia, o le faamatalaga la i ai ma le suesuega, e ala na E a faapea loa ua uma ona determine, a uma na filifili le ituaiga o le, a faapea o le alii. E i ai le matua o la e faatuputupu ai i lalo o le process o le mitosis. O le mitosis la, tusa o i e faatuputupulaia ai ia cells foi lea o le tino, lea ua ola le tagata. Mai ia i le amataga, i le taimi lea lea, a o le upu foi lea lea faapea mai tuu mai se i pe fia ia, po o le a le umi foi lea o le vaiaso, aua o lau tilotilo i faapena, o la e vevesi ai ia Polani, o le taimi at the moment o la e vevesi Polani i le issue lea. A o atunuu manatua foi la o Polani le isi atunuu ua matua malosi o le lotu pope, o le Katoliko. Ia la ua uma ona e le talia e le toatele, ae la e i ai nai vaega laiti na la e tau faaofiofi tonu a faapea e te ua pe la ua iloa e afaina ia o le a se mai foi lele e ono maua ai le aualauloto lea, ia po o a lava, ona taumafai loa lea i le fai i le Tulafono lea e faataga ina ia mafai ona faauma la faaumatia le ola o le aualauloto. Ae le i ae le i oo. Ae manatua foi, o le vaega sili nei na taua i le galuega faamisionare a Iesu. O le mutimuti vale, le mea lea o le craze, i le alofa tunoa o le Atua. E matua e mutimuti vale a le ia le alofa ma silasila a Iesu foi lele ia i latou o la e i ai ia manaoga ma aafiaga tumau. O isi na fananau mai lava o la e, ae le faapea la la avifo mea na na tupu, ona e pule le leaga o le ola e le pule oe i le ola. You have no right at all e aveese ai le ola o le tagata. O le Atua, o ia, o le Atua lava e toatasi. O le faavae foi la lea na sau ai a Kerisiano ma i lalo i faamasinoga a le West, e o le ogatotonu lava le mea, a lea la ua aumai nei ma le filifiliga lea, le choice lea a le teine, po o le tina, e pule aua le pei o lau foliga mai ua faataua e sili atu ia ia lona tino, a ua le manatu foi lea i le tagata fou, e faapefea la o ai o le a tu e tali atu i le aia le tagata fou, le tagata lea, le aualauloto lea la faamuta i i, ona o le Tulafono. Ia po o le filifiliga foi a le tamaitai. O le mea taua lava na ia, aua i lalo ia o Kerisiano ma mea uma, e le, o mea nei e tupu ai vavega. E manatua foi lava pe e tele lava e i ai ni pe fanau mai se pepe e matautia lava le vavega. O le manatua foi e i ai le pepe lea sa tausi ai nei lea foi na masalo o tau silafia foi, e tele ia o le, a o le alofa na ota vaai ai ua uma le ola. E sa tausi e Carol ma le latou, ia, e o oe, a faapea o oe la sa mamao lou mafaufau ma lou agaga ma le Atua. Ae tasi lava lou vaai, e ese lava lou lagona, e te toe mafaufau, a o le tele ia o le galuega faatalai la i ai i le mataupu sisili lea i ai, ona e pule lava le Atua ia i lana, i le ola. A lea la ua foliga mai ua pule tatou. Lea la ua aumai nei la i le tatou, lea la fai le ia le tatou le tusiga igoa lea ina ia aumai lagona o tagata. Ua ou te masalo ua it's becoming liberal le tatou Malo. O le o te faanoanoa ia foi le pe afai e faapea o le ala lena e tatou te uia. Ma ou te talitonu foi e le talia e Ekalesia. Aua e pei lava ona ou fai atu, e le sili ifo le filifiliga, le choice a le tamaitai i lo le aiatatau, le aia lea a le pepe lea. Aua o le isi mea la e finau ai, fai mai pe faapefea la pe afai o se tamaitai foi lea na faamalosi, vaeane lava lau faafofogaaga Samoa. Na faamalosi ae te i ua maitaga. Ia, e, aua o la ua i ai isi atunuu ua latou talia le Tulafono a faapea o ni na tupu ia, na mafua ona maitaga ona o ni o faamalosi faapena. Ia ona faaaoga loa lea o le abortion e aveese ai, ae tusa lava, tusa lava pe na tutupu le mea faapea, e leai ma se tatou pisinisi. O tatou, o tatou o le fanau o le Atua, e leai ma sau pisinisi e te pule ai, o le ola o le ola o le Atua. O le upu moni lava, le tele o tagata tautaua E, na faapenei lava na, na fananau mai na, na tofale, ia, pe tupu ai foi mea nei. Ae, ae te i ua, ua le, ua le faataunuuina la le faaumatia o le ola, ae tausi, ae ave ae faatea la, a. Ua vaetama foi lea. E, ua tulai mai nei le, e matautia ia o le tele o tala o tagata faapenei. A. I, moi lelei. Ana faa, ioe, e matua le gata o tautaua i, i galuega ma mea ua fai, a, a o le, le anoanoai ia, ona e toe mafaufau la ita fefe, pe a na faapea e, a, e faaaoga le, a, le mau lea, a, e, fa, e, e, lea ua manao le, le tamaitai e aveese, a, aveese le ola lea ma ia ona o lana, a, a ua le ave le avanoa, aua na ave le lea e vaetama i nisi. E, e, e sili atu ai, ae ona o le tulaga o le mea lea ua i ai, ua malosi tele le, le, le finau foi lele i latou nei. Ua oo lava i le tele o aoga la ua amata ona, na oo i ai ia, ia le taumafai lea ina ia liliu mai mafaufau, a, a o la e laiti, a, e se vaai matautia o le mea. A. Ina ia, ina ia, ae o le tulaga moni lava ia i lou au talitonuga, e le tatau ona faia. A, e le tatau lava ona talia e tatou ia le, ia le, ia le, le, le auai atu i mea nei o le, o le faauma o le ola o le, o le alototo nei ia po o le pepe foi ia, i sona tulaga. Ia, ona sosoo mai loa lea i lea ma le ituaiga lea, a, na ua fesili mai foi. Ia, e lua lava ituaiga ua uma na, na, na faamavaevae mai e le Atua, a, na o le tama, a, na o le tama ma o le alii ma le tamaitai. E leai te fiu e sue le Tusi Paia se mea o kau mai se fafafine. Ia po, po se fafateine foi. E moni e i ai uiga faapea lea ua tatou vaai, lea ta te, aua o au foi e i ai foi au nai o tei foi a e i ai uiga faapea. A. Ae o mea nei tutupu i tua mai ina ua uma le, a, le taimi lea lea la, lea e fai, lea e feosoai loa le i lalo le, le, le cycle, le mea tau o le cycle na e maua ai. Le ovum ma le sperm, a, e i ai la o le, o le process, a, tusa o le faagasologa mai o le ola o le soifua o le, o le alutoto lea, lea ala ai na tupu le, a, le fesuiaiga lea, a. Ae le faapea o le a fesuiai ona, ona aveese lea aua o le, o le, lou au talitonuga ma lau vaai e faaletagata foi le aoaoina, e, a faapea o le, o le faafafine mo se faataitaiga, a. O le tama, la ua uma ona filifili lona, lona ituaiga i le taimi lea, lea e decide ai i lalo, i lalo o le process, a. Ae o le mea ua tupu, e sili atu ua, ua, ua tele ia, ia mea tau o hormones, a, o tamaitai, a. E tele atu ia hormones tamaitai nai lo hormones o le, o le alii, a. A o le, a o le, a o le ituaiga ia, e le mafai ona aveesea, a, la ua uma ona tumau. I le tulaga la i ai faapena foi la le teine, a. E, o le mafuaaga la lena, ae le faapea se mea foi lea, ia e ona o le, o le, e malie ia o mea nei, leaga o lea ua tatou talanoa, a vaai nei i tua i le tafaasolopito o le tele o atunuu, aemaise atunuu malosi. Tele o atunuu na, na tulai mai taitai, aemaise lava le vaitaimi o Roma ma, ma latou. Na toilalo popo lava ia Roma ona o le tele o mea nei, mea nei o faatoatoa ma makomolo. I totonu o le militeli. Ua matuai mu saesae, o i ina la na sao atu ai loa ia ae, ae faafetai foi lea ona o le talalelei ona, ona ua avatu ia ua afio mai Iesu foi lea, lea ua, ua toe suia atu ai. A o le upu moni lava na ia i le, i le mea. Ua vaai le mea foi nei lau o le vaitaimi o Obama. Lea na toe faataga ai, lea na fai Tulafono, a o le vaitaimi lava ia sau mai Amerika ia, ia e tumau lava foi lea, e matuai mautinoa lelei mea nei ia aua ne i, ne i feteenai le tele o mea nei. Aua e faigata ia i le, pe a vaai foi, aua e le mafai ona tatou suia ia. Ia lea la ua manao mai nei la le tele o mea nei, o le a faaopoopo, lona uiga e foliga mai o le a fa ni ituaiga. Pe a tatou tilotilo i ai i le mea lea, i le mau lea e tau mai nei, e le gata o le alii, o le tamaitai, ia na oo mai loa lea i le, o le, o le, o le faafateine ia po o le faafatama. Ia, se ua, ua sapasui le mea. Ua, ua, e le, e le talafeagai. Ona e fai atu lau tala lea, e toatele ia o nai au uo foi ia e faafafine. A ua le, ua, e le, matua le faafafine, e la e te vaai atu e talanoa mai, mea uma lava o le leo. Ae fai toalua ma fanau. Ioe, Ioe, mo'i lava lau, mo'i lava lau, lau tala. E fai, a o le lelei, matua, e i ai foi ou, e i ai foi nai ou tausoga e faapena. E, ia, e iloa lelei lava la nai ou tausoga, a e matou, aemaise o matou aiga faifeau. Ia, e le, e matua, ou te le vaai au ia i nai ou kei, ofu se muumuu, e matua alu la le ie. Ma mea uma foi na, lona uiga, e, o lou talitonuga ma le, ma le, ma le lagona lea ma le faatuatua lea ia te oe, e mafai, aua foi manatua mea nei o lagona, a o lagona e tupu mai totonu, ia ma le malosi o le, o le sau o le. Ia, o na la e tupu ai, aua o le toatele lava ua o ese mai mea na, ua toe omai lava lea ua toe fai lelei aiga. Toe faaipoipo lelei, toe nofo lelei. Aua e le, ia, aua o le isi na mea lea e tele na vevesi ai nei ia, ia isi atunuu lea. Le gata la faapea loa o le a faataga ia, o le a talia ia, ia, ia isi ituaiga nei, lona uiga, o le isi loa mea sosoo ai, o le faapoipoga. Aua e le mafai aua o mea nei faasolosolo mai, lona uiga, o le a faataga o le a mafai ona faaipoipo ia, ia, ia i latou nei. E leai, e le, e le o se alii po o se tamaitai atoa, ia a o isi vaega ia i isi tuuaiga. Ia ua matua, e le o le, e le o e le o faakerisiano lena. E le o le tulaga na e taoto mai, ia ae o le upu moni lava ia, afai o lea e mafai e isi, o isi o i latou lea ua tetee lava le lagona lea, a ua fai lelei lona aiga, a lelei ia latou fanau ma tulai mai i tulaga foi ia. Ia, o le mea lena, aua o le fesili tonu lava lena, o le a le mea ua mafai ai e isi a le a le le mafai e isi. Lona uiga, e toe foi mai tua i le lagona. I le asiaga foi lea o le lagona o le tagata ma lou siosiomaga la e i ai, aua o le isi lava mea e sili ona ona o le siosiomaga. Ia tatou te malamalama lelei i mea faapenei, i tua o le siosiomaga i le tele o mea nei. Ia, aua o isi foi, tele lava o isi celebrities foi, ia, e i ai lava isi o ai tagata taaalo. Ia, ua alu alu lava tatou faalogo atu, ia, ua tau mai lea ua, ua alu ese mai ma le, ma totonu i le ana lea sa i ai, le tau o le, it just came out of the box, Ia, ua sau loa faasilasila o ia, o ia o le gay, Ia, e le se, e le se mea leaga, wala e, ua e, ua e pei o le tele sa tele tanumia, na sa tanutanu i lalo. Ae aua la ne i avea le tulaga na e soo loa ma le, aua lea ua faataga, aua o Niu Sila lea ua faataga, ia, ia le faaipoipo ma le, le alii ma le alii. Aua ou te iloa i Ausetalia po ua, ua, ua Ua uma faataga. foi le matou palota faalauaitele a le atunuu atoa. E le i faia Tulafono. Lea ua pasia. Lea ua. Oh, ia sao la. Ia, e moi lava ua pasia, ae sea ta vaai atu o tupu. Ioe, a foi leaga o le mea e te iloa lava. E te, e te iloa foi le, a le upu moni lava ia, ia aua e avatu loa ia le tele o mea nei, ia. O le mea la la e tele ina fesiligia foi le tele o, o atunuu ma faamasinoga, afai la o le tama ma le tama, a, ia, aua o le, o le, ia, aua o la ua finau mai foi latou e tau, e manao la e, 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 e le legal adoption, a, e fai a latou fanau. Ia, e le mafai ona, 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 you cannot raise a family with two males, a, or two females, a. A, foi lele, a o le, o le isi la la faatamā, faatinā le isi. Ou te le iloa po o a ituaiga fanau o le a tulai mai i mea faapenei. A. Ia, o mea la na, la e, la e, la e vevesi ai ia, ia latou ia, ia aua o le tulaga na i ai. A. A o Samoa mo Samoa lava ia, ou te le lagolagoina. Ia, ia le tulaga lea, ou te masalo foi le lagona lena o le atunuu. Aua e leai se aoga mo au, o au o le failauga faamaoni ou te, ou te taulogologo ia, ia, ia le Afioga a le Atua. Ae, ae, ae ou alu fai, ese le isi mea ou te alu fai. Ia, ona, ona tele lea o le afaina, aua o le upu moni lava ia e faamasino lava au ia ia te au. Faamasino e le Atua au i lou le faamaoni ma le, ma le tali atu i mea faapenei. Ae e le tatau ona tupu ia Samoa. Samoa le atunuu. Na sa ou vaai i lalo le, i lalo o le au atunuu foi lea sini toatele ia tagata kerisiano. O e maualuga le fuainumera Amerika Samoa o lo o tatou. E 98% ia, ia, ia tagata ia i sa ia ia Amerika Samoa ia la e tautino o latou kerisiano ae palasi laitiiti mai tatou i lalo. Ia na ou mafaufau lava lea faapena i le, i le gasologa lea e faagasolo ai nei. Aua o le, o le fili numera tasi lea i ai nei o, aemaise lava o Ekalesia ma le agai i luma, o le ola aoaoina, ona o le fili numera tasi i lau, o lea ua ou talanoa mai i lou tulaga o au o le tagata faiaoga. You know, it's the enemy o le tele o mea nei Christ, mea nei o religious beliefs ma tele o mea nei. O le education. Ia, e le faapea la e leaga, ae ona o le toatele aua e aoga e tatala i lou mafaufau ma e malamalama ma fetalai. A o le tagata lava ia e tumau lona talitonuga i le Atua ma le faamaoni, e sili atu na malosi ma tele isi faamanuiaga e muamua ia. A o le tele lava lava ia o le tele o fanau lea na o atu e aoga e le gata o faasikolasipi ma isi, ia e toatele lava ua omai foi lava ua pei ua amata ona faale ua faale o tele i le lotu. Ua i ai le lagona pei ua ese lava le mea ua e vaai atu i ai. Ia, a o le tulaga ia e tali mai, ia vagana ai la fanau mea na o lea ua toe faamalosi le tulai mai. Talosia la ia i le tali mai aua ou te le iloa i po o le a le, po o le a se tali a le Malo fou lea i ai. Aua na ua uma ona aumai le tali a Tuilaepa e le na te le lagolagoina ia aemaise lava la ia faiga ia faaipoipoga nei, ia ma le isi mea, ia o le abortion e le, o le Tulafono lea e faasa. E le tatau ona tāla le Tulafono. Ia ma le faaipoipoga. A, le faaipoipoga la lea aua o le mea ia na o le alii ia ma le tamaitai. Ae a alu nei le faatamilosaga o mea nei ae aliali mai luga, ia tailo i ai. A o lou talitonuga, o le lagona ia o le atunuu e le tatau ona tupu. E le tatau ona tupu aua ou te manatua na matou atu le matou malaga i a o le atu faipule. Ia o matou la o malo faaaloalogia faaaloalogia e le o faigamalo lea i ai nei, a o le faigamalo i tua atu o John Key. I le vaitaimi o John Key na matou atu ai. Ia, o le mea la ua matou atu, aua le aso tonu lava na matou alu ai, ave loa matou ma te ola ma te faalogologo i le, a la e fai palota i le, i mo mea nei, tusa o le, o le Tulafono la, e le o le, e le o le, e le o le same sex marriage, a Tulafono le, e faataga ai ia le a foi le talitane, ia mo mea ia o, se vae ane lava ia lau faafofoga Samoa, faataga ai. E aua e tasi lava le palota a le Malo. O au la ua ou te i aua na matou tulai i totonu o le Beehive matou nofo. Ia, a ou fai atu loa, le, ae, a o le faalau, o lea la e faaalu le palota, a. Ia, matou, o matou mai lau si ma le isi vaega i te au fai atu, sole, anoanoa o le mea lea na ala ai ona tatou omai i le sau. O lea ua aumai nei tatou e fai ma molimau i lenei mea faale, lenei Tulafono faavalevalea faapei. Ia i le, i le, le, ua na pasia, tasi e palota ia, a o faipule foi a Samoa na i ai, na vaitaimi la. La, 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 ua faataga ai la ia le talitali. Ae pei la o mea faapea, ona o le, aua pei o Niu Sila ia la ua, it's becoming very secular. O le uiga o lau tala pei ou te fai atu i mea nei o le aoga ma mea uma, pei ua amata ona tau fulitua ia tagata i le upu. Ia talosia ia Australia ona o Australia o la e malosi lava ia nuu tua ma ogatotonu o Australia i le lotu. Malosi lava, ae vagana ai la le tele o taulaga foi ona o le tulaga lea. A o le mea lena la e tupu. Ina ia tulaga, a ou te faafetai lava la i le tele o tatou tagata lea o atu i Niu Sila ma ia ma le Pasefika pei o la e mau lava le latou faatuatuaga na e la e tele ina malosi ai lava. A ou te masalo lenei vaitau i le tele o manaomia se isi toe fuataiga o le finagalo o le Atua. Ua matuai malosi lava le o le mea foi lea ua tupu mai i mau ia le UN, pe ua avea le finau mai ma aumai le latou polokalame nei, ua matuai faauliuli to ai lava le tele o atunuu la, aemaise la Malo faa-Isalama. Ua matuai le toe pole lava, le toe kea latou ia ia i mea fai mai le UN ia ae toe foi ia i tua i talitonuga ia. E oo foi la i Initia, manatua foi Initia o le 80% o Initia o le Hindu. O le Hindu. Ua le, sa le masani le mea la i ai i totonu o Initia. A la ua toe malosi mai ia le talitonuga nei, ia, la foi feoloolo kerisiano le te vagana ai la i le au Mosalame i pei la o tulaga faapena, ua toe fagufagu mai ai i taitai, aemaise o taitai lava e mafua mai ai nei mea. I lalo lava ia o le o le taimi a tulai Tuilaepa, ia la e manino lava aua e le taitai lava talanoa nei mea. Ou te masalo a oo lava i le taimi e aumai e avatu la i o laulau a le toeaina, ia e uma ai lava i ina. I le aua la e foi lava e na te silafia o la e foi e fautua ia le ia le ia ia aemaise foi o Ekalesia Soofaatasi, aua e pei o i ina la e fesootai i so latou manatu. Ou te talitonu e matua tea Ekalesia Soofaatasi le a o le mea na i ai. Ia i talosia ia, ia aua ne i tatou oo i le ogasami lena, ona e e na o mala mea e mulimuli mai ia tatou i lenei mea ia ma e ta te o au ia e maniti lou tino aemaise o lau au mafaufau i le Atua ma i le tulaga faapea. E te le manao taitai e te aafia i le faaiuga e uma atu ae ese mea e tulai mai. E pei o lau, lau talanoa faalauaitele lena, ae ou te talitonu foi lava aua e eseese lava pule le tagata i lona i lona talitonuga i lenei vaitau, you know, we have become too liberal in the way we look at things. E leai la se mea e leaga ai. Ae aua ne i avea lou manao e faasaoloto i le saolotoga lea o mafaufauga ma manatu. Ua e manao e faasaoloto uma ai lava ma tu ma aga so o se ituaiga, ae o tasi fai mea ia. E le fetaui la. E le fetaui tusa o lea ua tatou solia ia faavae papa foi lea o le o le o le talalelei aemaise o le o le a foi o le Ekalesia a Iesu Keriso lea ua uma ona fai feagaiga ma o tatou matua. O tatou tuaa e le mafai lava tatou o ese ai. Ma ou te talitonu foi o se manuiaga lena le manuia e aumai le tele o Malo o Sisifo. Lea foi e oo mai ia tatou. E pei ona ou fesoasoani lautele atu na i le tali, ae manaia tele le fesili aua e tele finauga e fai, ou te faalogologo foi i le Universite la e fai ai talatalanoa ai, aua e aoga e fai finauga foi i mafaufauga ma lagona. Ia e leai la se mea o i ai. Ae a manao loa e sii agai i le isi maualuga foi lea, e tai pei la o le mea la lea ua e manao loa ina ia fai se Tulafono e amanaia ai mea nei. Ia, ou te leai atu la. Mani, mani. Ia, i le, aemaise foi o le tatou polokalame. Tai. Ua lava e faafogafoga le atunuu. Malo. Ia. Ia pei o lau au na ia fesoasoani. Malo le saunoa i lau Afioga i le Professor o faafofoga le mamalu o le atunuu i so o se itu e fia nei le lalolagi. O le manatu maualuga ia o faasoa mai foi o upega tafailagi o le tatou vasega i lenei taeao. Ia o lea ua faasoa mai foi ia Tui 58. O le suafa lea o Tui 58, ai e 58 tausaga o le, o le, o le afioga lea. A, e Tui 58. Fai mai ia lana, lana finale comments mai foi i le saunoaga a le Professor ma tulaga finale o le tatou faasoa, e, sau, e saunoa, e saunoa mai lava le tagata Doctor Afualo o lo o i ai le Agaga Paia. O lo o fetalai le Agaga Paia o le Atua i le tagata o lo o mulimuli le Afioga a le Atua. Ia, viia le Atua e le aunoa. Manaia le finale le le come back o le tatou vasega e lagolago lau Afioga Professor. Ia, o latou lava talitonuga, ia, o le savavali ai i luga o le laina o le Afioga Paia a le Atua. Ia, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, matua mamao lava oe ma ia mea. Ioe, tulaga faapena, e le taitai e lagolagoina ia nei mea e finai taumafai mai ai le Malo Aufaatasi i totonu o si o tatou atunuu. O le fesili ia Professor, o lea na maua atu e pei ona e saunoa, ua leva, ia tele tausaga o tulai mai Tuilaepa i le tofi ma le vaega a le HRPP, aemaise lava ia, ia, i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ua leva tausaga o tulai mai le tofi lea o le Palemia, le ala foi lena ua faasuafa ai le tatou polokalame o le Taitai Sili. Ua leva tausaga o taofi e Tuilaepa e le faatalanoaina nei mataupu. Pei ona e saunoa ai Professor, mo le tagata alofa e le tuua le avanoa e talanoa ai nei mataupu ua lea la vevesi ai le atunuu. Ioe, se mea e, e, o le, o le faavae o Samoa, ua uma ona faavae i le 31 paia. So o se mea lava e afaina ai le 31 paia, e le tatau ona talanoaina i totonu o le, fina le, ia lea la ua, ua ofi mai. Lea la amata i le Aso Gafua ua ofi mai, ona i se a? Ua ofi mai ona ua, o lea ua tatou vaai nei, nei taitai ua omai i nei taimi, a ua leva ona taumafai mai Tuilaepa, e le i mafai ona talia e Tuilaepa se faatalataloanoaga o nei mea i totonu o le tatou atunuu. Ia, pei o se tulaga sili lava lena na faanoanoa atu i le aatanoa lea na aumai le mataupu. Ua uma ona fai tatou tusigaigoa, Professor, na fai tatou tusigaigoa e fina le vaitaimi o le, alii e fai ai le Koviti pe, a lea ua te i ua toe sau lea tusigaigoa faafuasei, a. Ia, o i la, ia, e lelei lava la e faafofoga mai le Tamaitai Palemia ma le latou faigamalo, ia, e le faigofie lava le, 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 le auala e fai le atunuu e toe aveese ai outou. E faigofie lava. Ia, le pili la lea ma tulaga la lea pei ua e le i omai la i le taimi lenei, ia, a lea ua ataata atu, ia, o le mataulia foi le tala foi lea e saunoa foi Professor, a, o lea foi sa matou toe talatalanoa ai foi i le isi foi taimi, mo le kamela, a, Futialo, ia, ogoogo mai lava le ulu o le kamela, ia, ua te i lava si alapi na alofa atu ai, a, ia la ua emo ifo le ata, ua le iloa e le alapi po o fea mea e tu ai, ia ua ofi atu le kamela. Mea la lea ia tatou, ia taofi lelei le alapi a Samoa, a, alapi a Samoa, na ua ofi mai le kamela. Ia, ne i mea ane la ua fiu le tamaitai Palemia e sue le mea e nofo ai, ia pe a oso mai le kamela i totonu, ia leaga o mea mautinoa leaga o faataoto o le Tusi Paia. Ia, pei o le tali atu lea i lau Afioga Professor. E, o le fesili lena, faamata a le, a le, a le taliaina lava e le Faigamalo ma le Kapeneta lenei, e le se mea la faatatalanoa ai fua ia mea, Professor, pe Ioe, e sa, a o le mea lena ia aua e moni lava o la e i ai ia, ia, ia mo mea o le tender la e i ai, aemaise o le UN ma mea na. Ae e, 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 a faatalatalanoa foi, a, e leai se mea o i ai e faatalanoa, ae afai ua, o la ua uma ona mautinoa lava e uma loa o le a le tali e aumai, a, i lagona o tagata, ia a la ua iloa le tulaga e tu ai le Malo. A, e le pe e tetee pe le tetea, a, i le tulaga lea e i ai. A, ae aua o le mea lena pei o lea e pei e, e foliga mai lea omai e avatu se i fia iloa po o fea o i le lagona, a la e mautinoa lava o le lagona e le, e le o, e le o finagalo i ai le atunuu. Ae e aoga foi le aumai se i tilotilo i ai. Ia, aua a aumai nei la e pe 80% pe 90% e tetee. O le a la le isi mea i tua atu? Oh. Aua e pei o le isi lena mea e tuapatua foi lea. Ah. Ia, e, e lelei lava lou, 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 ia te oe le meaalofa o lou silasila mamao foi lea ma e, e matemateina foi lea ia i le lagona o tagata. A o le upu moni lava lena e i ai. E le nofonofo ai foi Ekalesia i mea nei, aemaise o taitai i mea nei. E, o le upu moni lava lau tala lena e fai atu. Ua aoga le, ona o lea ua ou toe manatua, e, ina ua, ina ua toe tofia mai ia foi ia, ia, ia Putin, a, Vladimir Putin, a, o lau toe Peresetene o, o Rusia. O le isi nei Tulafono na toe faamalosi e, a, e Putin. A. Ua manatua foi, manatua foi o, o, o Rusia lea sa, sa kerisiano lava, a, ae te iloa ua, ua suia le faigamalo i lalo. Ia o mea nei mau faatamaoaiga, a, some of the economic theories foi lea i lalo o Karl Marx, a. I la vaega na lea e tele ina faaaoga lea e, e, e pule lau, e pule faatasi foi lea tagata mea uma lava ia ma le faasoasoaina. Ia, o, ua manatua la, ia, a ua aveese mai ma le Atua, a, tusa ua leai se Atua. A, na sau e ala ma Putin i lalo, ia ae te i loa lea ua sui loa le faigamalo, ua, ua toe, ua, ua, ua toe i lalo atoa ia le faigamalo faa, faa, foi lea faakomunisi, toe foi uma tusa o le taimi nei, e matautia, toeitiiti lava 70% o Rusia la ua toe, ua, ua toe, toe kerisiano tagata. Ioe, e matautia ia le toe tilotilo i, o le vaiaso nei lava na ou toe vaai ai i fuainumera. I le, i le ola, a, i le, i le, aua foi la ua, ua foi matua oe mai le 70 tausaga, a o i, a lea na taofi faasao mai e Komunisi ia, ia Ekalesia ma ni lotu, a. Tele o malumalu foi ia tapuaiga na faa, ua faaliliu e fai ai ia mo mea o museums a mea pena. A, a ua fai atu lava, ua leai a, lea la ua toe foi aua ua matua na suesue uma, ua o foi i le masina ma tua atu ia, ia saienitisi a Rusia. E, e, e taumafai lava la e le gata o la e suesue ia ina ia mamao lo latou malamalama, aemaise la le, le faatauvaga lea ma i, i sisifo, a, lea ia aafia ai Europa i sisifo ma, ma Amerika. Ia ma Niu Sila ma Australia. A ua, ua, ua mautinoa mai ai e le tele o saienitisi na, e, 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 e i ai le Atua. Ah. Ae manatua o saienitisi nei lea sa, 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 sa feola mai lalo o, o mau nei e leai se Atua, ah, le, atheism, ah. Lea la, lea la ua alu ai nei ia Xi Jinping ma lana vaega i Saina. Ah. Lea ua foi ma foi komunisi uma lea mai o na aumai mai o i Rusia, ah, socialism. Ia, la la ua sauaina ai le au kerisiano i le taimi nei, ae mo Lusia ia ua ou faamatala atu ina le tala lea. Ua o Putin, tulai mai loa Putin, ia o se tagata kerisiano, a ona e manatua e Putin le, aua e vaai nei i ai ia Putin, te vaai e ia lana lana faakoluse na e e asoa lava. Ae vaai e sau lava foi lele e aliali mai fafo le. A o le molimau la na a Putin foi lele, o le asoa na na nonoa e lona tinā i lona ua aoao, a ia te mea e popeti. Ia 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 lona tinā. Ia aua e faasa foi lele le au komunisi a tele na ave ia i tagata kerisiano ave i o i Siberia. Manatua e ave i na talo ia ma kola Siberia fai o le malulu i le po ae a oo i le sama o matua vela. Tele na feoti ai tele o faifeau. Ia o tele lava la o tinā ma latou uma nei, e le mafai ona o ese ma le faatuatuaga, ma le talitonuga foi lele kerisiano aemaise lava la ia Iesu Keriso ma le Toatasi Paia, e le mafai ona o ese. Ia, ai o le ai o talosaga na, ai o tali na o le talosaga a le tinā o Puti. Ia, faasolo mai oa matua foi o ia sa taitai i le KGB. O ia sa avea ma faauluuluga o le KGB. E mau foi o le KGB pei o le CIA a Amerika, ia faapena foi ma, ioe, ma i la i Australia. O latou foi ia o le faamaumaua faamatalaga foi. Ia, ae ai ua fai atu lava, ua, ua, la foi ua, ua, ua iloa e Putin ma latou uma nei, e le moni le talitonuga lea, e leai se Atua, o le, o mea uma lava latou te taumafai foi lea e taofi e aveese le Atua, e tau lava e maua ai lava le faamanuia, ia le faamatalaga e vaai atu lava o lea e i ai, there is an evidence, o lea e i ai le pine faamau, o le, ia pe tau foi o le lagi soifua, le i ai le pine faamau, e i ai le Atua, e i ai le Atua ia uma. Ia, lea la ua toe tulai mai nei, ia lea la na uma ua collapse atoa le communist, toe foi. Vave ia na toe liliu, Ia la foi la ua toe mai e o i nai kong wa, e i ai le falesa tele ana e tau e i nai Saint Peter, e le nuu le Saint Petersburg, Manatua foi o Peter the Great, tusa o le, manatua o latou na le Shah na vaitaimi sa faia ia le vai kerisiano uma. Na la i ai, ia, ae te i lou tulai mai ia le vaega komunisi lea ia, ia latou la nei o Stalin faasolosolo mai. Omai loa le falesa tele na e tau nei ua Saint Petersburg o le taulaga, le isi taulaga lona lua lea ia Moscow. Ae na ou oo la i ai sa i ai le matou fono sa fai i Saint Petersburg. E matou te o atu la i le fono, ua toe sui le igoa ona sa faaigoa e na faaliliu e le au komunisi agai ia Lenin, ua matou Lenin o le isi lea na taitaia. Joseph Stalin ma Lenin. Ma faaigoa loa lea o le taulaga lea ua sui mai ia Saint Petersburg, e sui agai i Leningrad. Ae na toe sui loa ia, ua toe foi ia Lusia i le talalelei. Toe faafoi a la ua toe faaigoa nei ai ia Saint Petersburg. Na ou, e i ai la le malumalu na i tuna na matou o ai matou ona o le fono tele foi sa ou alu ai. Ia e matautia, na ou loa ai foi i ina le, e le leoa foi lea le faatuatua o tagata Rusia. Na ou manatua ai ou talitonu ai i lau vaai ai. Ia aua e i totonu o le faletalimalo na matou i ai. Ia e omai lava teine, aua o le aolelei o teine, pei o pologi uma. O au la ua ou tei, ua manatua lea matou te atu matou te faaeteete manatua foi la matou te iloa lelei lava ia le au komunisi ma mea nei. A ua ou tei e sau le teine e aumai le serve mai le matou ae pau mai la le malia le faakoluse i le a le isi teine, ua mea le leai totonu o lona ofo lea le manatua lea na o le punou mai e aumai le aumai matou vai foi ia. Na ou toe valaau lea i le teine e sau. Ia na ou fesili loa lea i ai i le teine ou fai atu, o oe o se kerisiano, are you a Christian? Ia manatua la e tau panupanu lava le nanu o le teine. Ae luelue le ulu, ia o i ina la na ou iloa ai loa le mea, le mea la ua tupu i Lusia. A o mea faapenei i lalo o komunisi e matua sa. Ia na ou na ou alu lava lea ia faatau mai e leai ia matou fale i le ia le prism, o lau pau lava lau meaalofa na faatau mai o le fale o le Saint Peter's, e le malumalu tele na o Saint Peter na lau koe faafoi ia lau toe ave i le lotu. Ia ua ua lau talanoa faapea ona o tulai mai loa Putin faasa uma o le mea nei o se i vane lava ia o faafafine ma mea uma i Tulafono. Aua e sa, e leai ni faaipoipoga faatama faateine. E iai. O matuai e te falepuipui. I le mea lea i nei i lalo i le ia ma ia ma le ola le abortion e faasa uma. Ona ona la ua ou vaai ua malosi ia ua toe ua toe ia aua eseese taimi e aumai e le Atua ia. E toe foi lava lea o Lusia i le malosi foi lea sa i ai, aemaise o le Ekalesia. Aua e pei o le pito lena ia o le Christian Orthodox, ia le itu atoa lena i le faasolo mai lena. Ia pei o le taua la lena i le vaai, aua e taua ia tatou lea, aemaise o latou lea lea ua i totonu o le Malo i le taimi nei ma HRPP foi. E tatau lava ona aua ne i e tauaso i mea faapea. Ia e malamalama lelei faitau tala faasolopito o isi atunuu aemaise atunuu kerisiano ma le lalolagi e maua ai so manatu lelei. Ia na e ona e tatalo loa lea i le Atua e alofa mai. Ia te vaai e manino lelei uma loa na e malamalama i le tele o mea na. Ia e fiu tiapolo toe lue oe. E fiu tiapolo toe lue oe, ia na tasi lau tala ia ia alu ese ia. Ia e le o taimi lenei e le tatau ona faia nei mea, ia le o mea faapea. Ae pei ua aoga lau ona ou toe talanoa atu ona o atunuu nei sa tele ina latou faaaogaina le tele o mea nei, ia ua matua fulitua lava i ai. Ona o la foi ua ola ai le agaga o le Atua, ua toe ola, toe ola, matuai ola le talalelei i nei atunuu sa faapea o le a, ia ae le mafai. E le mafai o le tala lea la ua fai nei e Saina i au kerisiano, ae o talitonu foi le toe umi. E le mafai foi e Xi Jinping ma lana vaega ona ua ola tele le lotu i Saina, ua ola tele. Masalo po o le isi 30 tausaga e oo atu ai ua sili atu Saina le tele o tagata kerisiano. Mo e lelei. Ia o se tala fiafia foi mo le galuega a le Alii. Ina ia, aua po o fea ia le kerisiano, ia o tatou uma e uso uma tatou i le Alii. Malo. Ia pei o lau faasoa atu lena i le faamoemoe. Malo le saunoa i lau Afioga Professor. Ou te iloa lea ua manino lelei lau saunoaga i luga o le upega tafailagi, i luga o le YouTube, ia o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia ou te talitonu o se taua tele lenei mataupu, ia lea foi ua e tali, ia e ui lava i o a lenei mataupu ogaoga i le Malo Aufaatasi, ia ae a le loto ia le tatou faigamalo, ia e le mafai. Ia o le faaali, e faaali mai se latou, pei o le mea lea lea na lui e le susuga ia Taitai Sili a Tuilaepa ia Fiame, aumai sou taofi ae le i sau le mea lea. A. Ia lea la ua sau nei le mea sa manatu ai sa sau lava ma gata ai loa i ina ma talatalanoa latou ma aumai ai foi ma se latou foi ia lagona pei o le mea lea na faasoa ai Tuilaepa, na ou teena. Ioe, e le tau aumaia foi i luma ma le vevesi o le atunuu. Ia a lea la ua faanoanoa faalogologo atu, ia o lea ua amata ona sau le kamela. Ia, lona uiga a talatalanoa i le vaiaso lea tutupu mafaufauga o tagata le fiafia ma le oni lotu, ia, ia na iu lava lea na avea ma se mataupu tele lava. Ia, a o la lava e i luga ia mea. Ia, o lea foi e fesoasoani mai le toatele o le au tusitusi. Ae iloa po o le pa lea o le miliona, Professor, o le tuu mai loa o le miliona, ia o mea uma nei, aua o lea e i ai ia le au tusitusiga o le tatou vasega, lea e faapea mai, ia sa alu ese ia Fiame ma le, ma le HRPP, ona o le tele o mea sese a Tuilaepa ma le, ma le, ma le HRPP, pei o le mea lena lea sa fa, sa sound mai ai le campaign a latou i le alu ese o Fiame. Ia lea la ua toe sau tusitusiga foi a tatou i si au vaega ia i le tatou vasega, o faapea mai, oh, le iloa la po o le mea lea na alu ese ai ona o le manao i mea ia. Mea la ia lea ua sau nei. Ia lea ua lua vision o le, o le, o le, o le alu ese ma Fiame ma le, mai o le HRPP. Muamua, ia, o lea faapea e tele mea sese i le HRPP, e lea ua approve mai e latou, e leai lava ni mea sese o le HRPP. Lea foi ua saunoa Tuilaepa, e leai lava ni mea sese na fai e le HRPP. Lea foi ua saunoa foi Tuilaepa, sa ou teena ia mea ia na tau faaataata mai. Ia, a lea la ua sau nei ua mautinoa nei i, ua alu ese Fiame mai le lavaaga, ia ua i ai foi le masalosaloga, ua e asa le faiva e le asa le masalo, ia ai po o se tulaga faapena e le mautinoa. Ia le gata i lena, ia lea la ua saunoa lau Afioga, ia o mea ia, a taitai lelei, taitai e savali le faavae o Samoa, taitai latou te iloa le uiga o le, o le upu o le 31 paia ua faavae ai Samoa, o le Atua e faavae ai Samoa, ia, o i latou te le tau aumaia nei mataupu ogaoga faapenei. Ioe, a uma ona talanoa, ave sao le tali, le, e le taliaina. Ia, Ae a faapea e fina le, na omai lea o le media e lui mai, ia a faalavelave la, o lea ua tatala le avanoa. Ia, lea ua saunoa lau Afioga i le Professor, matua e teena lava. O ai le komeni manaia lea e sau'i mai, ou te iloa o le sui lea mai o i Amerika, faaseu, a kava faaseu. Fai mai, Professor, toe faafoi Samoa i le paradise. Ia, o lona uiga o lena mea Professor, taumafai e aua ne i toe ola i tupe a le United Nations, ae toe taumafai lava Samoa e toe foi lana olaga masani. A, ia maimau pe a faapea, ia, saunoa mai. Manaia ia o le manaia. O manatua foi o le UN o tatou we are signatory, a, tatou o le o le isi lea totino o le o le o le UN. Ae e le faapea la o le a aumai le le latou le charter i mea ona tatou talia lea aua o le upu moni lava e e eseese ia talitonuga o atunuu, aemaise foi o ekalesia ma mea faapena. E tatau lava la ona fuafua i ai mea e talia ma mea e le talia. A faapea foi aua o la e i ai le talitonuga faapea ne i te i ua ua aafia ai ni fesoasoani e ono maua, ou te talitonu e le, e le tatau ona tupu le mea lena. E tatau lava i Malo ia o le, o le lalolagi ma taupulega e tatau ona latou faalaulagia ia, ia, ia tu ma aganuu ma talitonuga o le atunuu, pei la o Samoa. Ae le tatau ona faamalosi mai faapea i lalo ina ia taumafai foi le tusa, aua o le vaitaimi nei, e, ua uma le, le MDG, le mea tau o le Millennium Development Goal sa i ai. E sa uma i le 2015, e lea na fuafua e oo mai ai ua tele ina maualuga ia le aoaoina o alo ma fanau, ia ma le tele o isi, lea na, lea foi na ua ese mai tatou mai le mai malolo foi ia vaivai tamaoaiga. Ia, a o lea la ua i nei le, o le, o le o le mau fou la ua i nei ma fuafuaga a le UN, e amata atu lea ua na 25 le 16 le faasolo ai, e oo i le i le 2030, e tau la le mea tau o le Sustainable Development Goals, SDG, ia ina ia laugatasia. Lea la i ai lava mea leia. Lea la i ai mea nei lea mai lalo o le SDG na, ina ia oo atu i le taimi na, ua, ua, ua faamalie uma e Samoa ia, ia, ia e le gata la o Samoa, a o le tele o atunuu, lea e, lea o latou na lea e i lalo o le UN. Ia, i lou lava la ia talitonuga, aemaise la ia, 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 ia Tulafono ia lea e maaleale lava e feteenai lava ma le tatou talitonuga faakerisiano. E leai se mea o le a tatou, o le a tatou ioe foi, aua e faigofie ona fai e tali i ai i le aualii lena i le UN. Oh. E faigofie ona fai tali i ai. E, a faapea o la e tetee malosi mai e Rusia ma isi atunuu la malo eselagi. E le la se mea o le a aumai faamalosi mai force face mai ia tatou. Oh. Ioe. Aua e fai sao lava i ai e leai e o Samoa le atunuu e faavae i le Atua. E le mafai ona o ese ma le, ma le, ma le feagaiga na fai na osi o tatou matua ma, ma le Atua e lea la e mulimulitaia ai le tele o mea faapenei. Ia pei o le tulaga lena. Ae talosia ia, ia i ai le lagona faapena i le Taitai o le atunuu i lenei vaitau ma, ma ia fetalai lona, ia le tofa ma le faautautaga foi lea i le mea e tatau ona fai. Ia, pei o lau auauna ia fesoasoani. Ia, pei o le agaga lena ua manaia tele le mataupu lea, ma e le tuumamaina foi e le Maota o Samoa Viiga i le Atua lea mataupu Futiano. Mo. E ma, ma NU, e le tuumamaina ona o tulaga lea ua i ai nei, ua matua masalomia lava le Vaega Faaupufai o le, o le FAST i le taimi nei. Ia, i suiga ia ua tuu mai i tele o suiga ia ua i ai nei, sa manatu uma le atunuu o ni suiga lelei. Ia, a o lea ua sau nei o le a faatautanoa nei mataupu ua leva ona i ai le tofa ma le faautautaga, e foliga mai Professor, pei o le a malo lava le tupe, a. O le a malo lava le tupe, aua pei o le tupe lava lea e, e le, se talitonuga mea se o tau faamatala atu le mea lea Professor. O le talitonuga lea sa i ai a paaga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, faapea, o mea uma lava nei e uunai mai, o le tupe. O le tupe lava, a. Lea la e i ai le faapea, afai e le faia e Samoa lea tulaga, ia o le a motusia foi ia, ia foi nale ia tatou meaalofa ia mai e le United Nation mo tatou. Ia a o lea ua saunoa lau Afioga e le faigata lena mataupu e fai atu e le aualii na, e le faigata tou mataupu. E la e tele atunuu tetele o le lalolagi, a, o lo o latou teena. Ia a o lea la aumai nei e tulituli aupu nai atunuu vaivai ai tatou. Ia, ae le iloa. Ia, ai ua vaai mai loa alu ese Tuilaepa ua toe omai loa. Tusa o lau, o lau tau matau atu lau Afioga Polofesa, aemaise foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, pei lea ua amatamata mai i le, i le faatumuina o le form, a, faatumuga o le pepa la lea o le faiga palota a outou. Aua o lea e faapea mai o le pepa lea le, o le mea ua leva, o le tala mai o le o fesili lava ia ua leva, o oe o se tamaitai po o oe o se alii. Ia ona tali loa laia lea i lou oe ituaiga. Ia a o lea ua faaopoopo i ai lea ua tolu ai fesili, ia po o oe o se, o se pei la lea ua amata mai la faapena ona faaofi mai i totonu le mataupu lea. E poto foi le faiga o le mataupu lau Afioga Polofesa, e poto le faiga o le mataupu lea ua ua tau faaofiofi mai totonu i ua amata mai pepa. Ia e le tuumamaina foi e le tatou polokalame le mataupu lea. Ioe, nei, o aoga saunoaga, saunoaga a Ainuu. Sa i ai, na ou faalogo i le, i le saunoaga a le tamaitai lea e, lea e faauluulu i ai ia le, le Law Reform Commission, a. Ia, sa ou faalogologo la i ai, o lana ia faamatalaga, o, o le, o le, o, o, o le Tulafono lea ua toe teuteu nei, lea ua ala ai ona, a, lea e mafua ai le tele o mea nei, ua leva, a, ua fai si, e le i toe teuteuina le Tulafono. Ona pei o se fautuaga foi lea, la foi na aumai faamasino, a, ina ia toe silasila i ai la i le, i le, i le, i le, i le Tulafono lea, lea la e mafua ai la le, a, ia, ia le toe avatu la lea i tua se i faatatalanoa po o a lagona o le atunuu i le mataupu. A, pei o le mea lena lea na ou Na ou faalogo i ai i le, i le faatatalanoaga e le i leva tele atu lava. A ou te le iloaina la lea la ua, ia ua faagasolo. A o lou au na i le talitonuga, po o fea lava e agai i ai, e teuteu lava, ae le mafai ona aveesea le fatu o le, o le, o le Tulafono ma le Faavae na faataoto mai o tatou tuaa. E faavae i le Atua i Samoa. Ia ona teuteu lava nisi nai teuteuga ia, o mea na ia na toe faaleleia lava o le faaupuga ma nisi mea, ae aua ne i aveesea atoa ae avatu ni ni vaega fou foi lea ina ia talafeagai ma, ma manaoga la ia e, e faataoto mai e le UN. Ia, ua tau au lava lau Afioga i le Polofesa na sao le tagi a le, a le loomatua. Lea na matou talanoa ai nei foi i le taeao i le tagi a le loomatua. O le loomatua la na ua ma si ona toalua ma lona atalii e tietie i le taulaga. Ia, ua oo atu nei la i o i, na uma loa mea lea na tutupu mai i Samoa ua fai pa foi ia maualuluga a leoleo e loka ai ia le o atu o le vaega lea faaupufai i o i le fono, ia ma sio ai leoleo ia Mulinuu. Ia lea la na alu ai loa lea o le tietiega a le loomatua ma lona toalua ma lona atalii. Ia ua oo atu nei la i Mulinuu le tietiega, ia ua te i lava le toeaina i le faalogo atu ua tagi lava ia le loomatua ua masusu. Fai atu loa ma le, Tamaitai, o le a le mea ua e masusu ai na oo mai foi tafafao? Ae fai mai ia le tala a le loomatua i le toeaina, aa, tama, e te le o vaai atu lava i le mea la e tusi mai i luma i le Maota Fono. Tilotilo atu lea le toeaina fai mai, o le a le mea? Ae fai mai le tala a le loomatua, ua faamavae le Atua ma Samoa. Lona uiga afai lau Afioga i le e taunuu mea nei ma tutupu mea nei, ia lona uiga e sao lava le loomatua e le sese. O le matua sala i tua. Aua le fai mataua le O faalogo, o lea na ou faalogo fai mai temporary le faamavaega a le Atua. Malo. Ia, ou te iloa, ia, o lea ua, lea ua matua manino lava lea mataupu i lau Afioga, ia ua aumai foi facts po o aiaiga uma lava e talitonu ai oe le matua tatau lava ona matua teena lenei mataupu i totonu o le tatou atunuu. Ia, a o lea e le i faatatalanoaina le mataupu, a o lea ua avatu se lagona o lau Afioga Professor ma le tatou polokalame, ia, ma atoa ma le tatou vasega. Ia, na tasi lava le tatou vasega lea e fai mai e tatou faatalitali, na o le susuga ia Savelio. Malo Savelio. E i ai le isi vaega, e aoga foi, e i ai le isi vaega o le Tulafono lea ou te iloa, aemaise o e le tagofia i lalo o le, o mea ia o le vaetamaina o alo ma fanau o le atunuu. Aua e pei o le isi lena atugaluga o le Faamasinoga, ona ua fai si toatele o tatou tama fanau e vaetama la agai i isi atunuu, e le ni Samoa, a ua tele faafitauli e tupu mai ai la i tama fanau lea na vaetama. Ia, pei o le isi lena Tulafono aua e fesootai lava ma le mea lea. Ona la e o le pei o le o le fautuaga mai o le Faamasinoga ina ia toe silasila totoa i ai le Palemene ae toe teuteu ina ia malu, ina ia malu puipuia ma malu a tatou tama fanau. Aua e pei lava o le isi lena mea na ala ai foi na tau tatala le Tulafono, ina ia fesoasoani foi e maua se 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 manuia ma ni lumanai o tatou tama fanau, aemaise lava nai latou. Ia ae peitai ane e avatu le avanoa, ia ae ese mea na tulai mai. E pei o le o le isi lena mea mo le silasila foi lea ma le faafofoga foi a le tatou polokalame ina ia mautinoa ia le aua e fesootai uma le tele o mea nei. Ia, malo lava. Ia, ou te iloa lea ua tali le fesili lea na fesili mai ai a Fina le Atanoa mai Samoa. Ia, e le o toe maua lava le tatou fesootaiga Ai lava na iloa loa e Fina le e le e le a foi le e le a foi le pili lea o le a vili mai Atanoa, ia ua faafilemu loa si toeaina o Atanoa. Semeamanu ona aumai le fesili ae le i pe mai le le internet a Atanoa. Ia ai ua fiu e tape lau telefoni Professor ai e malosi tele lou faatuatua. Ia, o le a te iloa la tatou alu atu i se tatou pese, ia fai foi sina mloga. Ia ona ta fauau lea o le tatou polokalame aua o lea ou te vaavaai atu, o le matua toatele lava o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona fia talatalanoa mai lau Afioga i le Professor. Ia, o le mea la lea e manatu ai, ia lea e i ai si tamai fesili laitiiti lea, ia ma faauma ai loa le tatou polokalame ae onosai mai. Inu la sou niu pe o Atanoa, taumafa sou niu. Ia lelei, matou tapuai atu. Ia, faafetai. 8 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese Katoliko mai i Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, manaia lava upu o le pese, faafetai foi i le inisinia ua faasautonu lava le pese lea, lea e manaomia i le taimi lenei ua tau faaletonu mai sia tatou menti. Leai, e le o faaletonu le menti, o lou futialo lea ua faaletonu. Ioe, o lea e maimoa le mamalu o le atunuu lua feoai solo. Ioe. Leai, o le uiga o lau faamatalaga pei o le a ese le mea lea o le a agai i ai tatou Malo o Samoa. O le uiga lena. Molimau mai ia toeaiina ma loomatutua, a uma ona tu atu lava i nuu savali i lea itu, ia tu atu Futialo savali i lea itu, ia la e nofo lava ia Toleafoa. Ia o mea na e leaga ai moa faafafine. Leaga talanoaina o le itupa faafafine. Ia, aua le lotea mataupu na e te vevesi le atunuu e le i uma le tatou faatautanoaga. Ia, lau Afioga Professor, faafetai lava mo, ia o fesili lava a le tatou vasega lea e aumai. O le, ua intanesi lava le fesili lea, a, fai mai, faamolemole lava Professor, o le talo lea a Samoa ma ona igoa eseese. O le fesili atu lau Afioga Professor, pe o i ai lava pea i le taimi nei i Samoa le faamai lea o le lega, lea na faaletonu ai le tatou talo Samoa i tausaga ua tuanai, faamolemole Professor? Ia, o la e i ai. La e i ai. O la e i ai lava, ae aua e pei ou te fai atu ona o la e fai lou maumaga, fai lau faatoaga. E i ai lava ia talo foi e pisia, ia lau foi e, ae ua le o toe pei la o talo a tatou lea sa i ai, o talo foi talo Niue, a lea e le o toe maua lava talo na. Ona o le talo lena e le mafai e le talo lena ona teteeina le lega, le leaf blight. A o la e lava, ae le o toe, o le tele o talo fou la ua i ai nei ma o talo na ao solo mai i isi motu o le Pasefika, ia ma isi foi atunuu o Amerika i Saute ma, e oo foi, te le o iloa pe na i ai ni talo na aumai, na aumai o i Aferika, aemaise ona e manatua o totonu o Fiti lea e i ai le, oi lea, o tatou lea e i ai le foi le, lea e faafailele ai le, e store uma ai le germplasm o le talo. Lena i uta i le USP. Ia, e, na o mai, e oo foi la ma o i Hawaii le, le research lea i center lea. Ia na aumai uma lava le tele o talo nei ona faafeusuai loa lea i le, le gata la o totonu o le lab. Aua e fai uma ai lava mea tau e culture, tissue culture, a tusa e avatu le tele o talo nei ia ona ave loa tipitipi faanini'i lava i totonu. E matuai, ia matua foi o latou nei faigaluega i mo microbiologist, a. E pei lava o fomai ma o fomai ia ona o lea e faaaoga e faatoai laau. A e alu la e te galue i totonu i i labs leia, e matua fai lava lou ofu pei o le ofu o le pe te alu i le masina. E le mafai ona alu i fafo se manava mai ia te oe. E oo i ou lima ma mea uma lava e fai atoa le ofu, ia na e alu loa tafai i totonu o le pusa foi lele, ia na e nofo loa lea i ina ma tipitipi ia le tele o mea lilii nei o le talo lea, ia ona ona toto loa lea i le, e i ai lava mo mea o, e i ai mediums, e i ai lava mo mea o mea na ua uma ona fai faapitoa ina ia toto ia ola ai. Ina ia taumafai la lea e aveese mai ia talo ia ma ni faamai o la e i ai. Ia, lelei. Aemaise la te pei o le mea na le lega. Lea la na mafua ai ona maua ia tatou talo lea i nei o le talo numera 2, numera 1, ma le tele o isi talo lea i ai. A o le talo lava ia, talo sao a tatou talo Niue, ia, o la ua o Fiti la ua matuai, matuai, o Fiti la ua matuai manuia le tatou talo. Ioe. Ia, lelei. Lea la ua tali le fesili lea, Professor, a o le isi la fesili i tua o le fesili lea a le tatou lava lea vasega, po o le tatou lea. O le a tonu la se mea na tupu i laufanua i lena vaitaimi i Samoa ua mafua ai lenei faamai na afaina ai le talo, ae le i afaina tamu faamolemole Professor? E oo mai i le taimi lenei, o la e le i mautinoa lelei po o ai na aumaia le faamai. E, ona ou te talanoa atu, o le, ina ua fai lou Master o le Economics i New England, i Amerika i ina i Australia. Sa fai la na ou tilotilo ina faatonu au e le lou supervisor, aua sa faiaoga foi i uta i le USP i Alafua la. Ia na vaaia la au, ae te ua mai le talo i le taimi lena le, Ua ou aoga i ina i New England, sa sue lou maso. Ia ona fai mai lea ia te au, e manaia au tilotilo ou te alu e suesue ia le talaaga atoa lava o le talo foi lea Samoa ma le mea ua oo ai ma le faamai. Ia, i le taimi la lena na fai na ou na fai ai lau thesis lea, e le iloa po o ai ua ua tau tuuai solo. Tau tuuai solo aua e i ai foi isi e i ai isi tuuaiga na i ai fai mai it's e faa-Peretania e tau o le industrial espionage. Ia, fa te pei o mea foi e tagata foi e le sipai, espionage foi. Fai mai la o le masalosaloga na i ai, e, o se mea faapena na aumai e ni tagata foi lea, ona o le taimi lena, o matuai o le numera tasi talo a Samoa i tupe maua. Taimi lena, e matuai tele o le tupe na oo i luga i le 50 miliona. Ioe, ou te manatua le taimi lena i le 90, faasolo i le taimi le maualuga le e feoai le aufaifaatoaga i taavale lelei. Tasi lava le oo mai a le lega ae matua, ia matua la e leai ma se pei lava o le faamai foi lea na aafia ia tatou lea na 1918, le faamai oti faapena uma. Manatua foi e le o resist, e le o mafai e le tino o le talo lea i ai aua foi e le i mai. Ae sau loa ma le faamai, o le masalosaloga la lena na ou faitau i isi faapea na aumai e i ai le tagata na aumaia ia le na aumaia ia le faamai. Ia matua la la e leaga o la e i ai isi atunuu o la e i ai le faamai. Na ala ai ona oo mai. Ia, e a ou toe tomanatu i le taimi lena, o le tele o nai faifaatoaga latou foi sa i ai, se pei ua oti le atalii matua se i vane lava lau. Ua matuai ese lava le mea na oo i ai lau faifaatoaga. Ua le fai ua le iloa, a le iloa pe faapefea ona fai le mea. A ua na ou vaai foi au i ai, ae ou te le i alu e fai lau aoga. Matua na tasi lava le talo e pisia, matua e oo atu i le isi lua aso ua matua le mavae uma le. Se pei o pei se mala foi lele, ae mafaufau foi lele i le taimi foi lele i mala foi se 10 a e mala na o le lea na avatu i ai ia Aikupito. Ua ou mafaufau faapena i le mea na tupu. E le se mea faigofie le mea. Ia, ae ou te faafetai au ia ia pei o le mea na na e le i maua la, e le o i ai foi lava ni, aua e pei na i ai isi tautinoga na na i ai fai mai o Tutuila sa maua ai le, sa i ai le lega. Ia, ae e le faamaonia na tala. O masalosaloga lava e. E le i oo atu lou faamatalaga tele i le talo ae manaia le latou o fesili ia e tuli atu lava fesili a tatou vasega. Mai loa lea i le isi fesili lea fai mai, o le a la se galuega a le Matagaluega sa fai e togafitia ai le lega? Lelei, o le mea e tele ia o auala na fai. E i ai le, aua e i ai le isi, e i ai isi auala foi lea sa fai, sa faatonu foi lea ona o mea na taumafai le aufaifaatoaga e fai. Ua, ua, ua toto mo mea o pate foi. Manatua la ua mai taumafai foi lea i vavae, ia manatua la o pate. E ala ona toto pate, e i ai le manu na e tau o le afiti, mea e tau o le aphid. E tele foi lava la ina mai ai ia le talo tele, na ala ai ona faaaoga, ae pei ua faaaoga la le tele o isi laau nei. Ina ia taumafai ae e le mafai ona fai se fuafua, e le mafai ona e taofia faapena le lega leaga matua o le, it's a fungus, aua mo le, e, a oo la i le taimi e matua ai, ua e vave ia o le ola a le fungus lea. Ia, ona fa, ona lelea loa lea o le spore, aua e matua la e i ai le fua lena, e feaveai la le matagi. Ia, e le mafai ona e, po o fea ia, ai seiloga e se pa e kau i le lagi, e taofi ai foi le auga, ia, aua na ona lelea lava ia alu atu i lea, po o fea lea laufanua sosoo mai, lea na oo ai i Savaii, e le mafai ona, o le mea taua, ioe, e le faigofie le mea na oo i ai na vaai foi i le atunuu. Ae ou te faafetai au ia, ona e, ua taua le fesili, ona e tupu le mea na, o la e, na ou sauni i lau alu e fai lau aoga, ae o le taimi ia na uma ai le isi au lau diploma i le Iunivesite a le Pasefika. Ia fua. Sa e toalua la maua ma le isi foi a, you know, Samoa o maua nai ou uso. E, na ma faigaluega la, tusa sa tusi ma thesis i mea leia. Ae le i tupu le mai, e le i tupu le lega. Ia, o au la na tuu e, na fai mai la lou supervisor aua o le Peretania, na manao la e ou te faia le talo. Ae te i ua ou le faia le talo, ia a ou faia loa le ou galue i le mo mea ia o le a foi sweet potato, Lea foi e le ipo mea potatas foi lea o le umala. Umala. O le umala la sa fai ai la lau au suesuega i le uma lava i. A o le isi la, a le isi na matou lua i le ma tausaga, sa faaaoga la, sa fai e ia la le talo. Ia ua uma la le fomai o le alii o le foi tamalii la sa i Queensland, pe uma lau faigaluega i le Iunivesite o Queensland, lau faiaoga i ina. Ia le tamaitai, ia le alii lea o Palupe lona faaiuga. Ia, a o tonu la, e ala ona talanoa atu, ona o totonu o le lab lea, lea ma te faigaluega ai. E fai ai la le tissue culture lea, tusa o lea e tipitipi ai la vaega ia o le talo ma le umala, ma isi laau. Ia ona toto loa lea i totonu i ina ia aua lava ne i i ai se faamai. A uma loa le ia le taimi tapulaa foi lea e tuu mai loa i aso e ola uma ai loa. Ia faatoa mafai loa lea ia ona avatu aua e faasolosolo foi ave i le isi spot. E oo loa i le malolosi, ia ona faatoa ave loa lea i toto, la ua fai mai fafo mo mea o mo beds ma mea faapena, ina ia amata ona taumafai ina ia maua ia ni laau la ia e tetee atu i faamai nei. E pe o le mea lena lea ou te talanoa atu ona o le tele o mea nei sa ou i ai tonu ae le i ae mai loa ma le talo. Ia ua le gata o le tele le faaletonu, ae aemaise lava la le talo lenei o le talo Niue. E oo mai lava nei e le o toe maua le taste o le talo Niue. E i ai le talo lea lea e tau feoloolo, le talo lea e tau o le talo numera e 2 la e ua avatu masalo na tou te tausami ai foi i ina. E tau ma le talo fusi, pei o talo na lea e tau, ia a o le talo numera 2 na e mumu, e mumu lava lona, aua o le talo Niue e le mumu lona, e tau mea mata foi lele le tiapula o le talo Niue. Ia ae i ai la o le talo fusi la na e pei tau mea mata ae manaia foi ia o lona ano, ae le o maua lava la le talo Niue. Maua le talo Niue. E le o maua. Mea na la e te vaai i le talo lea e avatu i Fiti. E po o le a le taugata, e o lava tatou tagata faatau lava foi la e o le talo. Ona e tau la e Fiti o le talo Samoa. A o le latou, aua foi la e iloa, aua la e na fai mai ai le isi vaega po o nisi o Fiti na aumaia le faamai nei. I le taimi lena na fai lau suesuega. Ia ua foi ua alu solo masalosaloga o tagata i le ita ua le iloa po o ai la feitai i ai. O lea ua tau ua sue se isi foi lea e fia pue mai foi lele se. O le a lea Professor manu e le i uma lau saunoaga i le talo, a sau loa ma nisi fesili lea a le tatou lava vasega. Ia o fesili ia o fesili a le tatou vasega, ia le tatou mafutaga. Pe mata la i ai se auala e ono mafai ona toe maua ai lenei mataeai e taua o Samoa o lana talo. Ia, a foi o lea ua lelei talo, a, lea ua tele ia talo ia i ai, aua e i ai isi talo na i ai o le polovoli, a, lea na, aua e tele ia o talo na maua mai, manatua sa fai uma lava le trial lea, a, na uma loa ona fai uma le, ia faatoto uma i totonu o labs ma mea uma, ua aveese uma le tele o faamai, a, ae toe faafeusuai loa lea i totonu o le lab ina ia maua mai lava talo ia, aemaise talo ia e lelei aemaise i le ai, a, aua o isi talo e, o isi talo e ola matua e le pe, e le ila i le lega, a, ae, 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 a faaaoga foi lea, e le gata e fai o le malo, a, a o le taste ma mea uma lava, a. O le mea la lena lea sa taumafai i totonu, ina ia aumai le, there's a gene, e i ai le gene e resist, a, e mafai ona tetee atu i le lega, e aveese mai la i le tiapula lena, ae aumai loa lea i totonu e fa, i isi tiapula lea, i isi talo la la e lelei ia lona, ia lona, lona, le texture, a, e lelei lona, le ano i le ai, a. Ona maua ai loa lea o le talo lelei lea ua i nei, lea e tusa o le talo taulatalata le talo, i le talo Niue, o le talo lea numera 2 ma le talo fusi. A o lo o galulue lava aua o lea aua o lea ia tatou le Iunivesite ia i Afua le ia le lab ia ma o la i Fiti ia i le SPC. O te fa e umi e maua pe silia ma le 20 tausaga o taumafai le Malo. Ia le tatou talo. Ia ou te faafetai au i le Atua ia ona o le poto foi ma le ma le atamai foi lea ua mai. A o le o le isi mea e faamanatu atu, o tatou tama fanau lava sa ta, o latou ia sa taulamua i le a. Ona ou te alu au ia e sue lou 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 fomai. Aua o mea ia na tuu e fai ai lou master ma lou PhD o mea nei o le tissue culture. I mea nei e tau o le aemaise lava le vaega lea lea e galue i totonu o labs foi ia, e le faigofie mea nei. Ae te i ua i ai le fesuiaiga lea na ou alu ai loa fai le economics. A o le o le University o Kuiniselani na tuu na aumai le avanoa ou te alu atu e fai la lou master i mea ia e tau o le agronomy ma le tissue culture ia ma faasolo atu ai. Ia, Ia, ae o le tulaga lena, a o lou ua lelei. Ia, o lea ua faalogologo atu le matou vasega, finale le i lau saunoaga Professor, o la e ua uma ona tapena uma le tele o mea na. O le isi la fesili i lau Afioga Professor, o la e fai mai ia latou po o tusitusi lelei la nei faamaumauga i totonu o le Ofisa o Faatoaga e molimau ai le augatupulaga i lea taimi ma lea taimi pe a aumai, po o le mea na uma atu lava na taimi le iloa atu lava na information. Leai, o mea ua foi o la e i ai le faamaumau uma, o la e i ai uma tusitusiga. O mea nei, aemaise o uta i le Iunivesite a le Pasefika lea i Alafua, aua o i ina lea e i ai, e tele lava o mea la e faamaumau, la foi e fai suesuega a tama ma teine aoga i mea uma nei. A o tua ai o le Ofisa Faatoaga, e i ai lava latou ia research i o i Nuu. Ia, lea la ua faaopoopo mai lea ua i ai ma le ma le Matagaluega foi lea, totino foi lea o suesuega ia Samoa e tau o le SROS. O i ina la lea ua tele ina faaalu uma i ai le tele o suesuega a le atunuu la, i le tele o mea e fai, aemaise lava mea nei o laau ma o le gata o mea ola o manu ma mea uma lava. Ia la la ua mautu lava le tele o tapenaga, a o la e i ai. Aua e i ai le library a le Ofisa Faatoaga, e i ai uma nei mea. E le tatau ona faatamala ia le Matagaluega i le teu mauluina o le tele o mea nei, ona o le lumanai nei o Samoa. Aua e pei lava ona ou fai atu, 20 ma tupu tausaga o taumafai. Ia, a o le tele o taimi nei e galulue i totonu o le lab e culture, e faa-Peretania e culture, o la e tau sue foi lele ma aveese mai ia genes ia ina ia maua le gene e le e resist ma le gene e maua ai le lelei le talo. Ia, faafetai lava Professor. Mea sili lea o lea, ia, tatou o lo o malupuipuia pea information ia tatou te fesiliga. O le isi la fesili lau Afioga Professor, lea faatoa ma nei lava na e taua e tau e Fiti le talo o le talo Samoa, ae tau e tatou o le talo Fiti. Lea e fai mai le tatou vasega, o talo ia sa faatau mai e Fiti i tatou tiapula i aso a ia, a, i aso a ia, na, na, na faatau mai e Fiti ia tiapula sa, sa faatau mai. La ua ola le talo i Fiti, a, ma lelei ai le talo Samoa lea. O le fesili la Professor, a, e a, e le mafai ona toe apalai tatou e toe lau mai le talo Fiti toe taumafai e toe toto i, a, po o le mea ua le ola lava le lega. E mafai, ona o lea e le i alu ese lava, o lea lava e i ai lava ia, manatua foi o le, o le, o le fungus, a, e, e, o le spore, a, o le spore mo le fatu foi lea, lea, lea ona fua ona lelea laia ona ola. E umi lava la se taimi o, e le i, e le i, e le i, e le i, e le i fofoa foi lea, a. E mafai lava la ona ola le spore i totonu o le palapala, a. O le, ona, ona uma loa lea, ae e oo loa i le taimi ua, ua lelei ai le tau mea uma, ia ona, ona toe totogo foi lea. Ia, o talo lava la ia lea ua aveese ia, ia vaega ia e mafai ona pisia, la e la e mafai ona ola, aua e tali atu lava i ai e le, e le ila ai, a. A o talo ia, a te pei o le talo Niue, a, e le mafai, o lona uiga na toe, e toe pisia foi lava. Ia, e lelei la pe a pisia, aua o talo lea e i ai, a, le talo mumu ma le talo, talo fusi ma isi talo lea e i ai, e na ona pisia lava foi, e te vaai na e togitogi lava, ae e le ila ai le talo. E le pei o le, o le talo Niue la e matuai mafatia, o Fiti la, matuai, e matua sa taputapu na, na felauai le tele o mea nei ona ua matua, matuai faa, faatoaga le Fiti ona, ona puipui le talo lea a tatou. Aua e faitau miliona ma miliona le tupe a Fiti la e maua ai. I le, i le, i le talo lea mai fafo. Talo Samoa lea a tatou. I, ia, manaia la, lea la la faauma atu nai fesili ia, aua lea ua, e vave lava matou fesili, Professor. Ae o le tele ia o nei fesili, a, ia e le uma ona lau atu nei aso, o lea ou te alofa foi i lau Afioga. O le isi la fesili, o lea e talitonu isi faapea o mo mea o ua poison le a foi lea e aumai ia komeni a le tatou vasega, ua poison le eleele finale i mo mea o fagavao, a, mo mea o fagavao ma mea na, ua pepe ai la agufe. O le fesili la fina ua pepe ai agufe, o gufe la ia sa lelei ai le eleele, lea sa ola lelei ai le tatou talo, lea e aumai i luga o le tatou tusitusiga. A o le fesili la Afioga Professor, e le mafai ona ona oka atu ni taga agufe i nei atunuu nei lea e faatau i le pani store i matou nei, e te alu e i taga la e i ai uma lava mea o, a, ofa atu mea o taga la e i ai ma agufe ia, avatu toe faasalalau le agufe i luga o le eleele o tatou pe le e le fesoasoani e toe manuia ai le tatou talo. Le, e mafai. Ae manatua foi e puipui Samoa i lalo i mo mea o mea tau quarantine, a. E le mafai ona tatou aumaia le tele o manu na, aemaise lava manu meaola, a. E tatau lava ona mautinoa e le aumai ae omai, aua lea na aumai ina ia fai e i ai le vaifofo mo isi faafitauli, ae aumaiina o le faafitauli. I le tulaga la i mea tau o le phytosanitary, ina ia mautinoa lelei ua e le ono aafia ai ia tatou. Tai pei o le manatua foi e i le manu lea nei lea ua fai ma matuai faafitauli lea tau o le mynah bird. Masalo a faafofoga lea e tele na pisa lava i tai taulaga. O lea ua na fai ai lava le Tulafono, o lea ua taumafai e tineia foi lele le manu ua na aumai le manu. Le mea lea ua e saunoa i ai Toleafoa, mo le it's a biological control, na aumai ina ia fesoasoani, aemaise la mo mea o utu, se vaeane lau faafofoga, o utu o povi, manupapalagi. Ia ma isi, na aumai la e faaaoga foi lea o latou e latou te vaailia utu ia. Ia ma faaaoga. Ia, a o le mea la ua tupu ua aumai nei, ua uma nei la ia utu o povi. Ia, a ua liliu mai loa, ioe, e oo lava i manu a ia totino a o mea ola Samoa tai pei o le iao, o le tiotala, e ese le maau lelei o nei manu, ua seasea e toe vaai ai. Sea, o le, o le, o le, a o le manu foi lea, so le, leaga le manu so le e aggressive, e matua, e oo i fale ua, e oo solo i tugu ma moe solo. Faapena uma lava la le mea lea popole i mea ia, ina ne i te i foi ua aumai. Ae o le moni lava ia, e leai o le talo lava ia, e le, o le faigata ona o le tulaga na i le a foi le, i le tilotilo i ai pe a faapea o le spore. A o le fesili lava na sau, pe ina ne i te i ua pepe ai ia nai mea ola ia i le vailaau, ia anufe. E sao lelei lava, o lea ua tele ina toe faamanatu ia le tele o mea nei, ona e manatua foi e sola e alu i lalo le anufe ia aua ne i, ae leaga o le vailaau lea e alu i lalo. E i ai vailaau o lea e faasa, o vailaau lea e tele ina faatau nei, lea ua fai le Tulafono. E le mafai ona avatua sau vailaau pe a le faia lou laisene. Aemaise la le vailaau lea e tasi le aso ma le 7 aso. Na i o le paraquat ma isi vailaau lea le o le, a o isi vailaau leaga lava lea e tau o le DDT. Ia o vailaau la na lea ua matuai faasa i nei ma le tele o atunuu o le lalolagi. Tele o Australia, masalo foi na faasa i Australia. Ona e le gata la ina pepe ai ia tele o le vao ma mea uma lava na i ai, ae maua ai ma le cancer ia tatou. Ia, o le tulaga atu na i ai. Faafetai lava Professor mo le taliga mai la o le fesili lea. A toe lua lava fesili e totoe Professor. O le isi fesili muamua atu lea le matou fesili mulimuli o le matou vasega. O le la e le talo lea ou te faalogo atu i le fa aso tau o le talo vave. Ia a o lea matou te faalogo atu na o le aveese lava o le isi V ae toe le la o le talo vale. O le a lena talo? O se talo number 1, 2, 3 faatulagaga lea e te saunoa i le talo mumu, talo se Ou te le o iloa la i ai, aua e pei lava ona ou fai atu, aua au e fai lau, e fai lau maumaga tele lava, ia e tele ina totoma mai ia te au ia nai faifaatoaga foi i tiapula, ia e tele lava la ina ou avea i ai le talo fusi ma le talo mumu ma ou tau ai, o talo ia lea e ave i fafo. A o la foi la e toto ia te au, aua e i ai foi le talo, le talo apu, mea tau o le talo apu. Talo, ia o talo ia, na ou maua mai o i Salailua i Simanuu ma, ma si ou tuafafine o. O ia, o, ia, ou te le iloaina, a ua ou te i ua fai mai le isi vaega na e tau mai se o la e maua i Salai ia, ia le talo apo. Fai atu, aisea, aua manatua foi le io e lapotopoto. Ae, ae na ou fai atu lea, ia, a omai la o atu ma, na, 100 tiapula na aumai ai. Ua maua mai mea na ua e ai uu ai e tagata e aveese le talo. Ia na la na aumai au tiapula, ia na fai o le manaia o le talo. Ae ae tau talo nga, talo apu. Talo, talo apu. E lapotopoto foi lele lona io. Oi, sorry. Ua sili atu la le talo vale le faalogo atu ai. A o le talo la lena, ou te le o iloa, ou te le o maua se faamatalaga, aua a faapea o le talo vave, lona uiga e i ai lou talitonuga, aua e i ai le talo lea e tau o le talo fa masina. E i ai le talo fa masina, o le talo foi la lena la e tele ia te au na aumai ona o le o le lelei o lona io, o le o le lelei o le taumafa, aemaise lava le aumatutua, e oo foi i lona manogi. O le isi lena talo e manaia e tai pei o le talo Niue. Ae na, na fai le faataitaiga a Aliki, aua e tele na o atu ia Aliki ia mai tai 50 ia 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 pusi talo i te au. Na matou talanoa ai la ma nai tama ou fai atu, o le a le tonu o le talo lea fa masina? Tou te le ave i fafo. Fai mai la, la e ave le latou sample. O le mea na tupu, na avatu, ai na ave i Niu Sila. Ae e, e le mafai e le talo lea fa masina e le umi lona ola foi lea, ia, e le umi o lelei, e le pei o le talo lea, le talo lea, lea numera 2, ma le talo fusi, ma, e le pei o talo na e umi lava foi lele le shelf life, E oo atu i o, ma manatua e 2 vaiaso, ua vaiaso ma tu, e oo atu la e le umi a ua, ua le lelei, ua leaga le talo, a o le lelei o le talo. Na la lea la ua, ou te le o iloa la po o le talo lena. Ia, lona uiga la o le talo lena Professor e tatau ona faauma o le talo oti. A ou te le o iloa la se oki. Faafetai, faafetai lava lau Afioga Professor. O le matou fesili mulimuli, o le matou fesili mulimuli. O lea e te taua e tele o taimi ia ua faafeusuai ia talo, faafeusuai mea ia a. Ia, a o lea e matou te talitonu le matou vasega lea i luga i le taimi nei. O logo fiafia le Atua i le faafeusuai fua o talo, tuu lava le talo na aumai e le Atua i le lalolagi. Afai o le talo lea na aumai e le Atua ua lafalafa talo Samoa, onosai se i pe le faamai. Ua tatau ona o le tou vasega e gagau le vao lea fai mai Laauli. E figa le leaga i olua ma Futialo. Tuu pea lou vasega, ou te le manao e figa le e tuu i lalo lou vasega, o lea e tele komeni tetele ia mai. Ia. Leai, e manaia ia o le fesili, a. Ae manatua foi o na aumai e le Atua ia i le tagata ola le, ia le meaalofa lea ia te oe o le sailiili, o le poto. A. E le, aua e tatala e le Atua lona manumalo, aua o mea uma nei, o mea uma nei o le foafoaga. A. Moi lelei. Ae le mafai ona afio mai le Alii faapea atu ia oe, vaai, a, o le hybrid lea ma mea uma nei, e leai, a, o la ua ia te oe le mafaufau, ia na galulue loa lea i lea ae tatala lemu e le Atua le faitotoa ina ia malamalama ai, a. E la i ai uma le tele o mea nei. O le tulaga na i ai i le talo na ma le tele o mea na ma feusuaiga nei. Ia, manatua foi e oo ai mea ola, a, e oo ai mea ola. E i ai mea tau o le artificial insemination, a, masalo foi po o faafogafoga mai. E le tau, e le tau faaaogaina ia ni pulu vaeane lava lau faafofogaaga Samoa. E le tau faaaogaina ni pulu foi ia e faafeusuai ma po fafine, a, ma ni palagi fine. Ae e oo la i le taimi aua e tusi atoa le chart foi lele o le pregnancy cycle o le a le povi, a, whamau. E latalata loa i le taimi lea ua on heat ai, a, bo, i le cycle. Ia ona e tele lava la e na aumai ia ia mo mea o mo sperms, a, e tele na aumai ia se ia pe faa-Samoa foi o suaola, a. E aumai suaola o, po, o pulu, a, po o fea la i ai le pulu, a fea le faatoaga la i ai. E te le tau alu la e aumai le pulu la e faafeusuai ai, a. Ae o fomai manu, e o fomai manu i o e aumai ia suaola na, na aumai loa lea aua e tuu ai i totonu o teu lelei i mo mea o aisa foi ia aua ne. Ia na aumai loa lea o la le taimi la feusuai ia na inseminate ai i totonu o le povi fafine lea. Ia ona to loa lea i se vaeane lau faafofoga. Mea uma la nei, it's all part o le, na foi e tele na faaaoga i Niu Sila ma Ausetalia ma tele o atunuu. Ona o lau fesili mai nei po ua toasa le alii i le tatou i le aiā fua ia pe faaaoga ia le gata. Tusa o lea ua tatou aiaina mea o le foafoaga. Ia, na tonu lava. Ona o le, ioe, ona o le tulaga e sao lelei lava, o le tele o mea nei, e i ai lava le leo o le Ekalesia, leaga o mea nei e lavea i lalo mo mea tau ethical issues. O mea nei e i lalo mo mea tau faa-Samoa, o aga tausi, o aga tausili. Ia le faa-Samoa na ia o mo mea o ethical issues, mo aga tausili. Ia mautinoa lelei, ia aua ne i aafia ia nisi po o ai lava i le poto fou lea la faaaoga, aemaise technology fou. Lea la na i ai, ua manatua foi le mamoe foi lele lea sa, lea na le uluai breed muamua lava na i lea taua Dolly, masalo te silafia i Peretania, ona na ese, na ese genes, tusa na kolosi mai, na aumai genes mai isi, mai isi meaola. Aumai tuu i ai, ona sa taumafai foi lele ina ia maua se mamoe e malosi atu, e mafai ona tali atu lona tino i ai i tulaga na. Lea la e vevesi ai oo mai i le taimi lea, ua seasea ou toe vaai i le debate, ae o le mea tau o le GMO, o le genetically modified organism, a o le mea na, o le, ona la ua, na foi, o Niu Sila ia la e fai se oo ai ia i Australia ma le tele o atunuu, e oo ai i Amerika, a. E fai uma la i totonu o le lab lea ou te talanoa atu ai, a. E suesue uma aua foi o le tele o computers ma mea uma la e sue lava la le computer le gene, mea tau le defective gene o le o le lea laau po le po o le manu foi. Ona aveese laia, ae mafai ona sui atu i ai le gene o le isi o le isi meaola po o le laau foi. Ua ma ua ma o le issue la la lena it's an ethical issue leaga lea ua tatou talanoa manaia le sili a. Aua lea ou te sau lea ua tatou aia i mea o le foafoaga. Lea ua tatou aia a. O lea ua tatou ua tatou mai lava tatou ia ona o le poto ua ua aumai e le Alii, tatou aveesea le le gene lea lea e mafua ai ona mai ma ae mafai ona sui atu le gene o le isi o le isi ituaiga a. Ia po o le laau foi, a, ua e mafai, e mafai ona fai. Ia na, na ola mai loa lea i lea, o le gene la lena e le mai ai le laau. Ia i le tulaga lena, o la la i ai, there are ethical issues o la e tilotilo. Ia ma le faaaogaina la o, o mo mea ia o, mea ia o surrogate mothers, a. Masalo outou, a, i le tele o tinā foi ia lea e uma ona, a, e, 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 e mo mea o test tube babies foi, a. Mo, mo, mo pepe foi ia lea e faaaoga ai ia, ia ona faafeosoai lea i totonu o le, o le, o le tube, ona faatoa aumai loa lea, sue lea o le tinā. Lea tele na saini ai le tele o tinā foi ia e fai le feagaiga. Ia e 9 masina e te tauavea ai le, ae le, ae, ia, ae le se, so, o ia, you just be, na, it's just a vessel, la. Na o le, na o le agent foi lea ina ia ola ai le culture ai le, and le tele o le debate, le issue foi lea le i ai le, aemaise la mea nei o le ethical debate, o le talitonuga la la i ai, a faapea o se auala lea e mafai ona fesoasoani ai, ina ia aemaise lava mo ulugalii ia po o le tele foi faamai ia, ina ia laveai ai ia i latou, ia e leai se mea o i ai faaaoga lelei. Malie lava. Aua o lea la ua faaaoga ai mo mea o le tele lava la ua aumai i lalo o mea o lining o cells foi lea ua aumai. Aua o le mea lea sa tupu, o la e fai e le tele o isi atunuu, e pei la o Saina. E tele na aumai ia mo mea o embryos foi lea o pepe. Manatua foi le faaau tagata o le pepe. E la e o ina e tele na ola foi lea. Ia e tele lava na aumai e toe fai ni toe culture, a o le mea la la ua talitonu ai le toatele, faaaoga ia le e tatau ona there is a therapy technique e faaaoga ae aua ne i ne i ne i aumai ua sui atoa aua you can create a monster out of it. I le mea ae so e tatou te faaeteete lava la ua vaai le saosao o le poto la ua i ai lea ua mafai ona tatou faia ia le masini e faia galuega le robot. O le o le lea ua tatou i le vaitau lenei o le mea tau o le artificial intelligence po o le AI. I le alu tele o tatou lea la a le toe faigaluega aemaise lava la tele o galuega e fai, tele atu la ua tu mai ai le ia le robot foi lea la ua fai. Malo la. So, Malo ia, a o le tulaga nei, ae talitonu ailoga e fai, ae masalo ailoga e faanoanoa le Atua, ae tatau ona silafia ai. La avatu pea le isi siusiu o le fesili, a, ona o lea e matau i le matavasega, Anu? Ua fa min, ua toe 11 minute ona ona toe 19 minute ona ta lea o le itula e 11. Talitonu foi ia o lea ua faauma mai lava e le telefoni a le tatou polofesa lona taimi ua ova foi le tele o fesili. Ia, toe tasi lava le, o le siusiu la lea o latou professor. Ia, lea la ua tali mai ailoga o faanoanoa le Atua. Ae silasila professor i le masina lea ua vai nai vaiaso tea atu, na matua lauga mai lava le Minisita o le tou Malo o Samoa e whina le o le Minisita o Faatoaga, matua lauga mai ia o le a aumai ia mo mea o povi, ia aemaise foi mo mea o moa, ia o latou vaai i le tele o fuamoa ma falemoa, ia ma moa o le a faapena ona matua mamafa i le atunuu, o le a tele faamanuiaga, e tasi le moa ae fia fuamoa e maua mai ai. Ioe, o le ala tonu lava lena lea e mafua ai ona avatu le matou vasega i le taimi lenei. E le o mea ea na o lea e tutupu ai tele o finale o toatele o tatou i mamai i o i Samoa ona o mea nei la la oo atu nei. O fea ni moa e tasi le moa e fia ni fuamoa. A uma loa ona faaaoga fuamoa o si moa, ave loa si moa na ave e finale e faauma lona soifua mo le isi foi level. A. Ia, lea la na fesili atu ai, o fuafuaga a le Atua, ese le manuia o Samoa i latou taumafa na, a. Le a le mea la toe avatu ai nei, nei mea faatopetope ma nei vailaau tafana ai moa, aua o nei, e tui le vailaau i totonu o le moa, vaai atu fefeke le moa, te i ua lapoa le moa. O le moa e tatau ona faaaoga pe a fia masina e tatau ona ola ai. O o la faalogo atu e le umi lava ona ola le moa ae toe faaaoga. O faapea, oi sole, ua abuse ia meaola na aumai e le Atua. E i ai la le talitonuga Professor a matou nei, e masani lava ona ou faalogo ai o talanoa ai le tupulaga laiti. Fai mai, a e tago e titina le moa, tulou a, tulou a le fono, e titina le moa, ke vaai atu i le stress o le moa la e fia ola, a, a la e titina, titina, titina pe loa le moa. Fai mai, a e tago la e taumafa le moa na, e te ola mai foi oe e te stress, a. Aisea? O la e, o la e pe le malie le moa, o la e pe le malie. E faapena foi le talitonuga. Lea la na avatu ai le matou fesili mulimuli lena Professor. Ia, pule oe po o le a sou fautuaga atu i le Minisita lea, a, vaai po o lelei na moa e avatu i le tatou atunuu ma na povi. Le, faafetai, o le manaia o le fesili, o le tulaga na i ai i le moa, a, aemaise lava le fuamoa. Ia, o le fuamoa sa i ai, sa aumai uma i fafo le fuamoa e moni lava e i ai ia nai falemoa na i ai nei, ae laitiiti lava le pasene e mafai ona latou. O le taimi la lea na matou i ai i totonu, lea sa taumafai ai lai lea e le, e le Ofisa Faatoaga la i lalo la o, o nai isi foi tamalii sa i ai. Ia, ua mafai ai, o le taimi muamua nei ua mafai e Samoa ona faafailelea ia ma faafofoa fuamoa e oo i le 70 i le 80% o le fuamoa, a, ua le o toe aumai ai fafo. A, lea lava ua mafai ai nei i lalo la, aemaise lava falemoa tetele lea ia le au Aliki, a, ia Charlie, ia toatele foi le la foi ua fai e, la ua fai le falemoa tele foi ia fuamoa o Frankie. A, na matou talanoa la ma le tamalii foi la e vaaia uma ia mea tuaalo ma lafumoa la a Aliki. Ia, o la e faamoemoe la mo le poultry, mea lea le, a, le mo aano, moa foi e. Ae o le masalo ai ua faagasolo ona o la e na ou vaai o la ua amata le polokalame a le isi i o i Tanumalala. A, lea la la fai ai le poultry lea a Frankie. Ona o le taimi nei e 40 container foi lea moa e aumai fafo i le masina. 40, ia o le matuai tele lava o le moa lea e aumai. Ia o la la e taumafai ina ia tau faamama, ae mafai lava ona fai i inei, aua e pau lava lona tulaga i ai, ona e taugata ia o le, aemaise o le faafaileleina ma meaai. Ae a faapea e oo i le tulaga lena e tatau ona i ai, ia e uma ifo ua tau taugofie ai la le tele o le moa. Ae talosia ina ia tulai mai ma tali mai i le manaoga lea e i ai mo le taimi nei. A o le fuamoa ia, lea ua 70 i le 80% ua mafai ona faafofoa lava i inei tatou. Ae o pe uma o Niu Sila ma Ausetalia ea le aumai ai ia tamai moa mea tau one day old, day old chicks. E aumai lava la i vaalele ona aumai loa lea i uta i le fale lea a Aliki la i ai na faafailele loa ia ona faatau loa lea latou e avatu i tua i isi falemoa ia moa tau tuufua. Ou te masalo foi o le faapena le tapenaga o moa ia lea e foi e mo le taumafa, le fofoga taumafa, a, le poultry, a. Ia pei o lau fesoasoani atu na ia i le, a o le fuafuaga ua leva ona faataoto mai, a, le tau ona faamalamalama. O fuafuaga ia na faataoto mai i lalo o le HRPP, a. Ia i le, ae ona o le taimi lava ia ua talafeagai lea ua tulai mai foi ia le FAST ia, lea ua faaauau, a o mea nei ua sa faasolosolo mai tua ona o le faamoemoe ina ia taumafai lava ia self sufficient, a, ia lava tapena tatou a tulai mai ni tai pei o le faamai ma isi mea nei. A o lea e mafai lava e tatou, pau lava lona faafitauli, ona e toe foi lava la i tua i le breeding, a. Ia manatua la e le mafai ona fai, e le faia i inei le breeding, a, e fai i Niu Sila po o Australia. Ia na faatoa faatau mai loa lea o moa laiti nei, faatoa mai loa lea i inei i le faafailele i inei, a. Aua a alu alu nei le tele o mea nei ae tupu ni faafitauli, ia lona uiga e uma loa lava ia moa ia na tuufua ma moa foi nei lea la mo le fofoga taumafa. Ia e le mafai ona toe aumai nisi moa pe a ona lea na mafai ona fai le breeding i inei. Pau lava lena o le faafitauli. Ae 40 container moa mo le fofoga taumafa, o le matuai tele lava, e faitau miliona miliona. A mafai la e le polokalame lea, lea la i inei aua o Aliki ma foi ma Frankie lea ua muamua i ai ma nisi. A faapea e mafai ona latou sapalaia le atunuu pe 40 pe 20 ni container pe 30 i le masina, ia ou te masalo tele faamama-avega. Ia ma le tau la o mea o mea o mea o mea ia e fafaga i meaai, aua manatua foi o le tele o meaai nei lea e fai mai i mo mea o corn meal, a, tele o meaai foi o le saga ma o le maize ma le tele o isi mea na, o le sorghum, a, e le maua ia tatou, e le o totoa e tatou. Aua e tatau ona tilotilo loa la i ai i le lumanai, ae fai ni faatoaga to ese ni fanua tetele e toto ai la le tele o laau nei le maua ai ma fai ai na fai meaai nei e le gata o moa tau tuufua, a o moa mo le fofoga taumafa, lelei lelei and the poultry. Malo. I pei o le a o le fuafuaga ua leva ona faataoto mai. Faafetai lava. I vaitoa i le HRPP. Faafetai lava, ou te iloa lea ua manino le tali o le fesili. Ia ona o e lelei lava le logologo pea ma sefau i fesoiaiga ia ua avatu e le tatou polokalame, tali foi lau Afioga aua e i ai lava le upu fuinale, e lelei lava le taulogologo atu. Ia lea ua sau le Koviti, o le faamai o tagata, sau le lega, o le faamai o talo, ia te i lava ua oso mai se faamai o moa, a? Ia lea sa oso muamua foi le faamai lea i le itu lea i Asia ma matua iloga ma matua fulu uma moa i lena itulagi, a? Ia, lea la ou te vaai atu i moa ia nei, ia, sole, e matua masalomia lava le moa e le leva le leva avatu fofoa. Tusa e le i oo i le taimi e finagalo ai le Atua e fofoa le moa, ia ua faaaoga le poto o le tagata. A, manaia lava le fofo o le moa ia ona ia ae alu atu le tagata toe fofo le moa. Ia, pe... Ia manatua foi, e manaia lau saunoaga Toleafoa. Manatua foi o meaai lea e ala ai ona tau tuufua le moa. Ia, ia le moa, aemaise lava la le moa tuufua. E faapena foi la i moa ia mo fofoga taumafa aua foi e fafaga i meaai. Meaai la na i ai, na i ai i totonu ia, ia le malosiaga, mo mea hormones ma mea nei ina ia, ina ia mafai ai e nai mea ola nei, e moa, ona tali atu i mea nei, ia aua o le moa lava ia. Ia, ia, ia vane a, a faapea e te tau tuufua i aso uma aua o le galuega lava lena lea o le a fai lea na ala na, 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 na fau, na fau mea nei, o, aemaise o nai moa nei tau tuufua. Na o le pau lava lena o lau galuega o le taeao ma le po, e alu faasolo atoa aua foi o meaai ia e fafaga. O le system foi la, a e fua la i ai ua manatua a tau tuufua le moa, ia e pei lava o le, o la ua, tai pei foi lava o le, o tinā ma tamaitai ma mea ola foi ia, lea la, la, lea la, la oo la, vae, la tuueseese le, ia, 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 le isi tagata po o le mea ola mai le isi, e matua stress lava. Ioe. A afai la lea la ua, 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 ua tatou, la ua i ai le auala lea na o le fafaga na va, ia lona uiga ua masani ai lava la nai moa aua e uma loa, e i ai lava le taimi e uma loa va. Ia na, o le mea la aua e masani ona faatau ai matou moa foi ia mai isi foi lava falemoa, moa foi ia ua e tau ua reject, ua matutua. Ua uma lona, ua le mafai e lona system ona toe, ia, o le matua umi lava o tausa, e se i vane foi o la e tau faavela se i. Manatua e le fealuai, e leai se galuega. Ae na o le pau lava lea na o le tuu o le fua, tuu o le fua, tuu o le fua. Ae a oo loa i le taimi e te faaaogaina ai le aano o le moa lea, o le matuai feu lava. Ioe. O le tali la o le stress. Lea la e fai atu le Professor, na o lea ua uma le tatou polokalame, faafetai lava. O le mea lea e tau faasoasoa atu ai foi lea le mafaufau, a ou alu atu nei i Samoa, mea ia ou te malaga atu ai i Samoa, ou alu atu foi lea i o ou matamata i o i le foi lea muamoa i le mea lea e i ai Ainuu ma lona maota, ou te vaai atu i le aulelei o moa a Samoa foi lea e feoai mai fafo. A e vaai i moa ia e fai ai nei ia mea lea e talanoa mai ai mo moa vave mea na, o le auleaga o moa, o le auleaga. E tasi lava lou vaai atu e tele, e e matua le fia ai lava i se moa pe a vaai i moa ia le le fai ai mea lea tatou te talanoa ai. Ae vaai nei i le moa Samoa, ta te fia ai fua le moa i le vaai atu i le manaia mai o le moa ma le a. A o moa ia lea i totonu lea lea e fai ai poloketi ia lea lea a avatu i Samoa, a e vaai i ai o le matua auleaga lava auleaga. Ioe. Ia, faafetai lava i lau Afioga Afualo. E ese le manaia o le faalogologo atu foi i au saunoaga i le i tulaga ia i le faafofoaina o le moa ma ma tupu ma maua ai fuamoa e tele tulaga faapena. A o lau faalogologo i saunoaga a le Minisita o Faatoaga, e pei se mea e matuai faigofie lava. A o lea ua ou faalogologo atu nei i lau saunoaga, oka, o le matua tele lava o galuega e fai, faatoa fanau mai ai loa lea o se mea lelei. Ia, lona uiga, a leai lava la ni meaai e faga ai moa, e fiu e faatali ifo. O i la ou te faamoi ai foi lau saunoaga lea na fai i le isi aso, o le isi tagata, e vave lava lana tautala, ae mulimuli atu lona mafaufau. E oo atu la le mafaufau Ua uma uma tala na ave, ae tala sese uma. Ae ou te talitonu lau Afioga i le Polofesa. Anu faamolemole lava se avatu se tasi lava le mea lea. Lau Afioga i le Professor, finale o le mea lea ou te tau tulituli atu lava manua lava le i luga o finale o mea ia o moa a. O le a le mea lea ou te ta te mafaufau ai lava ita ia, ia e o lea ua i ai ia faatoaga a moa finale a tupu ma tamalii o le atunuu, lea foi ua e saunoa mai ua matua tele pasene ua faasafua i le atunuu. O le a le mea o le a toe aumai ai fua ia moa a la ua i ai ia faatoaga moa a tupu ma ee pei lea ou te faalogo ia o i finale i fea foi i Taugamalala lea e fai ai foi le a foi le le isi faatoaga finale pei o Frankie ea lena e saunoa ai. O le a la le mea o le a toe avatu ai nei moa i le Ofisa o Faatoaga ae le opogi loa nai kamupani tetele ia la ua i ai mo le tatou moa lea ua soo foi Samoa i le fuamoa? Ia, o le taimi nei ia ua na fai le Tulafono ina ia tau taofiofi le ia le ia fuamoa ia na aumai, a. Lea la ua tele ia supply ia o fuamoa lea ua maua i nei, a. A o moa ia lea o le a fai, manatua foi e 40+ container, a. Lea e aumai, lea e oka mai fafo. Le o le fofoga taumafa lea e aumai pusamoa, a, o le matuai tele lava, a. Pei o le fuafuaga la lena, pei lava ona ou fai atu, ua leva ona faataoto mai le polokalame lea, a. Ina ia mautinoa lelei ua fesoasoani foi lea e tau faaitiitia, aemaise lava la le faaaogaina o le foreign exchange, a. E pei o le mea lena la e tele lona sao foi lea ina ia laitiiti le tupe a tatou e alu e faatau ai ia le tele o oloa ia, aua e le faapea la e aumai lava ia oloa mai fafo, e aumai lava ia moa, a ia oo i se tulaga foi lea a faapea e mafai e falemoa nei ma nisi falemoa ona latou faaeleele ai ia moa nei mo le fofoga taumafa pe tusa lona tele ma se 30 container. Ia, ona tele lea o le fesoasoani mo le, e le gata la o le tupe lea lea e faaaoga e fesuiaiga, le foreign exchange, a o le a maua ai foi galuega. O le a maua galuega a le toatele foi, pei o le tulaga lena e i ai. Ae le mafai, ou te talitonu e le mafai e tatou ona e alu pau lava le ia lau fautuaga i ai ina ia mautinoa lava ua e tatau lava ona aua ne i tuulafoai e le Malo ia atinae tetele nei. Sao lelei. Ina ia alu pea ma ona e laitiiti tatou, a ia i ai se fesoasoani foi lea aua e alu alu lava e i ai lava le taimi e faaletonu ai. A o la la e i ai le lima o le Malo i tua e fesoasoani ina ia mautinoa ua faaauau pea aua o le tele o le aufaigaluega e toatele lava latou lea e faigaluega i i pe a oo nei ina taufai faaalu. Masalo a fuafua i ai pe maua ai se isi 1000+ le aufaigaluega mai le tele o falemoa nei. A o le upu moni lava ia, se e sili lava le moa Samoa. Ioe, E le tutusa ma lona manogi ma mea uma lava, fai o le aulelei o le moa, Ioe. I mea uma lava. Ia, a o moa ia, ia ona o galuega ia la e taumafai ina ia vave maua se fofoga taumafa mo toatele o le atunuu. O lea e tupu le atunuu, lea ua maua ua 200, a. Ia pei o le tausaga fou ma isi, le isi 5 tausaga lea ua faasolosolo atu ai i luga. Ia, e talosia ia, aua o le Koviti lea po o le a le faagasologa o le Koviti ma le faamoemoe foi lea. Ia pei o le fesoasoani atu lena. Lea la tuu atu le avanoa mo le, ia o le fai mai maa o moa na mo steroid mea na professor. Ia o mea ai na e tele ai valaau. Ia pei o mea na ta te popole ai. Ia ae lafo atu ia i le pito taumatau au, ia, aua foi se faataumamavae aua foi le mamalu o le atunuu. Afioga i le Alosina. Lau Afioga i le Professor. Masalo o lea ua malama i ulugalu ia le faasoa a le Afioga i le alii Professor. Amata mai lava foi le pili lea tau faaofi nei o aua foi le faatalanoaina o mea nei o faavasegaina o tagata ma mea nei o faaipoipoga tutusa, ia o lea foi ua malamalama lelei le saunoaga ma le faasoa a lau Afioga i le alii Polofesa, e matua teena e lau Afioga lea mea. Ia masalo foi e faapena foi le Maota o Viiga, e matua tu vaelua lava le Maota o Viiga e tetee ia Tulafono pe a faapea o lea e tau faaofi mai. Ia o le lagona ia afai o lea e faafofoga mai foi le tatou Malo o lo o faatautaia foi le sa o le atunuu, Ia, o ia lava mea i le talitonuga le Maota o Viiga, ia e masalo e tatau lava ona gata i ina i le fono a le Kapeneta. Ia afai lava e silasila atu le Kapeneta o mea faapea e le tusa ma faatuatuaga kerisiano a tatou, ia e le tatau ona aumaia fua e faatalanoa maimoa ai le taimi i totonu o le Maota Fono e felafolafoai ai. Ia ae tuu atu lava foi i le tofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia faapea foi lana Kapeneta ma le Faigamalo o lo o i ai nei, ia faapea foi le Itu Agai pe a faapea e oo atu i luma o le Maota Fono, ia e fai ai se tonu. A lea ua faafofoga Samoa i le saunoaga a lau Afioga i le Polofesa, ia mo matou lagona vaivai. Ia lea foi ua tatou oo mai foi i lea vaega o le tamaoaiga i tau faavasegaina foi o le fofoga taumafa o le tatou atunuu i nei mea o lafumoa ma tulaga faapena, ia lea foi ua malamalama le faamamaga a lau Afioga. Ia ou te masalo o lea ua taotoga ma taotoga foi i lago lelei ia fuafuaga uma. Ia ua fesoasoani foi i finagalo ma le tofa liliu a le au faafofoga a le atunuu ia ia vaega uma. Ia ae i le taimi nei e momoli atu lava le agaga faafetai tele i lau Afioga i le alii Polofesa e fai au ma fofoga taumomoli o le Maota o Viiga i Susuga i le Aianuu nei, ia faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Faafetai tele lava. Talitonu lava e tele ou tiute ma ou faiva e feagai ai, e le gata i le Ekalesia o le aiga, ia faapea foi ia tu i au galuega o lo o faatino, ia aemaise foi faamaopoopoina o le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia a o lea lava e taumafai e suesue lava sina masele e mafai ai ona tatou feiloai faapenei i Aso Toonai taitasi. Ia alofagia e le Atua tiute ma faiva o feagai ai, ia i ai pea le agaga o le Alii, ia foai le malosi i le tino ma le mafaufau, aua le aoaoina o alo ma tama fanau a Samoa e pei ona e galue ai i le tatou Iunivesite i Papaigalagala. Ia o ou tiute foi faaleagaga, ia faapena ona fesoasoani le Atua, maua sou finagalo aua le faamatieina o le galuega a le Alii ia tupu ma ola i totonu o si o tatou atunuu i lena foi ituvai o le galuega. Ia, e le gata i lea, ia, a o le tatou Vaega Faaupufai, ia aua foi le faavaivai lau Afioga i le Alii Taitai. Ia, o le a foi pe leai lava ni sui e maua, ia ae i ai lava le taimi o le Alii. Tatou tatalo i faiga palota laiti o lo o i ai nei, atonu e maua mai ai se sui o le tatou Vaega Faaupufai, ia ona sologa lelei lava lea o le galuega. Ia, a o lenei taimi, ia e alofagia e le Atua toe taimi ma tiute ma faamoemoega o lenei aso, ia faatautai e le Atua mea uma. E momoli atu lou soifua mo le aso a taeao, ia tatou ulufale i malumalu o le Alii, tatou outou faafofoga ma tatou faalogologo i ana Afioga Soifua e taitaiina ai lo tatou ola faaleagaga. Ia, o le tala lena mo lenei taimi, ae momoli atu alofaaga tele lava o le Afioga i le Tapaau Faasisina faapea le Susuga ia Aialuu ma lou tagata, e faapea le Susuga ia Michael i lau Afioga, ia le faletua ma le aigaalii, ia e faapea foi le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia ae e tuuina atu lenei avanoa e te faatofa faasoifua mai ai, ia ona faaiu ai lea o le tatou polokalame. Ia, faafetai Futialo. Ia, se foi vaene tafatafa o le alosina, ia aemaise foi ia le susuga ia le Afioga ia Toleafoa, Tapaau Faasisina, le Susuga ia Ainuu, ia aemaise foi le Susuga ia Mai. Ia, ua avea lava outou e fai ma molimau ma ave feau foi o le agaga o le Atua e mafuta ai ma faasoa. A uma ni faasoa tatou te talanoa ai, ia, e pei lava o le mau tauave a le Maota o Viiga, ia maua lava ia maua se viiga o le Atua, ia aua ne i faia mo tatou. Malie. Ia aua lava ne i faia mo tatou, a ia toe foi lava le viiga i le Atua e ou le malosi uma lava. Ia pei o le agaga lena, ia ae faafetai tele lava i le polokalame mo le avanoa. Ia e faafetai faapitoa foi mo le faafofogaaga Samoa, aemaise lava ia o latou foi o paaga tumau a le tatou Maota o Viiga. Faamalo lava le tauatai, faamalo foi le faasoa faatamalii. Ia e faaali lava manatu ae tatau lava ona tatou aoao i tatou manatu e faasoa. Malie. Ia, e le gata i lea o le faafofogaaga atoa a le atunuu. Ia, e faamanuia atu foi i le faigamalo o i ai, aemaise o Tuilaepa ma lana faigamalo. Ia, aemaise o le HRPP, ia ma faapena foi le tautua mai i ma sauni atu mo le faiga palota. Ia, faapea foi le aufaigaluega paia a le Atua, po o fea lava o napi o ai ia ma tala faauto ai ona o le molimauina lava o lona finagalo. Ia, tau ia ina ia taulu taulu ai ia maua se agaga mo le Malo o le Atua e le o la e faavavau. Malie lava. Ia, o lau toe soso atu lea, faamanuia tele le Atua i le Maota o Viiga ma Samoa i lau faafofoga, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia, soifua. Soifua ia, Soifua ia, Afualo. Afualo. Ia, ou te manatu o le faaiuga foi. Ia, lelei, saunoa. Ia, a le i faaiua ia tatou mulimuli lau Afioga i le Alosina Fatialo, ia e momoli atu foi le faafetai foi i le tatou au tusitusi. Manaia fesili ua mai e pei le fesili ai foi i le tatou polokalame, ia, ia fai le amiotonu po o le tula falealii foi lea o le tatou polokalame, ia manuia lava le weekend, ia faapena foi Aso Vale Falavaau, ia Maa, ia malo lava Maa, faafetai foi mo fesili. Ia faapea foi ia SI, ia Tofa Savelio, malo le eva, ia le manaia tele le mafutaga a tatou i luga, ia Juliana Tuvaifale, malo le faasoa, malo foi le alolofa i le matou fast, ia faafetai, aua te popole, lea lava e tatou te o lava tatou talatalanoa, pei ona fai atu, tatou lava mafaufauga, ae maua pea e tatou le fiafia tatou te mafuta, faafetai foi. Ia pea foi ia Laila Safata, ia manuia lava le weekend, faapena foi faamanuia mai ia i tatou mo le tatou weekend. Ia o le tatou au Savelio, Savelio, faafetai Savelio, ae latalata mai Savelio, manaomia lava oe i luga i le tatou panel. Ia Miti Edwards, ia faafetai lava, ia faapena foi ona tatou toe feiloai foi pe a maua le avanoa i le aso a taeao. Ia, afina le Ia o le tatou au tusitusi lena pei lena lea ou te vaai atu i ai. Ia o lo o faapena ona fiafia latou e aumai a latou tatala mai latou tofa, ia e faapena ona fesoasoani ai foi tatou i le faatalatalanoaga ma le afioga ia Professor. I nisi o latou e le manao e faalauiloa ia latou suafa e manaia foi o latou lagona ma latou faasoa ua aumai i luga o le tatou polokalame. O le taua upu lasi ma auala, faafetai tele lava, faafetai lava le lagolago i le afioga i le Professor. Ia faapea foi ia nisi o tatou tatou te le o vaai atu lava ia Faletoi Faletoi, ia sa masani foi ona tusitusi mai Faletoi Faletoi. Na o ia o le pau lena o finale o lau tusitusi ia o le tele o nei finauga e fai i luga. Matuai vevela lava le finauga lea o le tatou au tusitusi. A o le mea manaia ai, e uma loa valu faatofa le isi le isi, e momoli foi faamanuiaga o le weekend i le isi le isi. Ia o le agaga tonu lava lena o le tatou polokalame Futialo. Faafetai tele lava. Ia faapea foi ia Manusina, Manusina Birds, Finn Joseph, ia faafetai lava. Ia masalo po ua alu ia Joseph i faigaluega. Ia a o le tatou au tusitusi lena mo lenei aso, faafetai lava Futialo. Ia, e le faaluaina le tanoa faalele i le afioga i le Alii Pule o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua i le afioga ia Toleafoa le Tapaau Faasisina, a lea faavailolo lava ia le susuga i le alo o le Malietoa ia Aionuu. Ia ae le toe faaluaina la le saunoaga lea ma le faamanuiaga. Ia ae pau lava lea o le mea e avatu vaimalu i puega paia o le atunuu o lo o faafofoga mai i so o se tafa o le lalolagi i ona tulaga faalupe ia Samoa e faapea foi le aufaigaluega a le Atua i la outou tapuaiga. Afai ua i ai se lafoga foi po o se tala ua tau le tusa ma lo outou finagalo, ia ia malu ave i puega. Ia ae manatu e matua atu lava ia te outou i ina, ia ae momoli atu alofaaga foi pei o e saunoa le afioga i le Tapaau Faasisina i lenei aso. Ia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le taimi masani lava o le tatou polokalama. Ia a o le taimi nei, ia e matou te faatofa faasoifua atu, a o le pese lenei e momoli atu ai alofaaga i le alii Polofesa, ia faapea le tatou vaega uma lava o lo o mafuta mai i lenei aso, ia ae faatofa faasoifua ia. Te Faamalie.